that DFM had, from kickoff coming into split one? Was there a change of atmosphere? Did you guys have better sleep schedules? Were, the outlook of the players looking a bit better coming into stage one? 네, 그럼 아까 이제 스테이지 1의 준비를 하시면서 좀 더 자신감을 많이 얻었다고 하셨는데 뭐 그게 좀 어떤 준비가 제일 효과적이었다고 생각하시나요? 뭐 이게 뭐 일상의 일정이라든지 아니면 뭐 개인 컨디션 조절 또는 전략적인 준비 어느 부분이 제일 좋은 영향이었을까요? 우선 뭐 전부 다 그렇긴 한데 네, 전략적인 준비도 네, 코치진들이 저 말고도 좀 또 다른 코치들이 있긴 하거든요. 그 코치들이 저보다도 더 열심히 해줘가지고 네. 이렇게 준비를 잘했다고 생각하고 저희가 그 게임적인 부분만이 아니라 좀 일상생활적인 부분 그 컨디션 관리를 되게 열심히 하고 있거든요. 그래서 저희 좀 트레이닝 해주는 코치도 있고 그 운동이라든지 그리고 식단 같은 것도 좀 되게 건강 네, 좋은 식단 먹어가면서까지 네, 열심히 다 준비하고 있기 때문에 네, 컨디션이 중요하다고 생각해서 그런 부분도 네, 열심히 하고 있습니다. So obviously everything right, all around. But if I were to give big credit, the first would be the rest of the coaching staff. Astel actually thinks the rest of the coaching staff put in even more work than he did to really come up with the strat books to really build them up to a better future here as that DFM style. And then also you mentioned kind of your own like physical condition and your training. Things like that. They actually have, a trainer as well for their fitness. They've got someone really planning out their meal plans and everything. And they as a team have really believed that your physical condition, right, your physical state is so important to how you're playing on stage. And that's something that they're really focusing on right now. Well, we just talked about kind of the condition of the players. I just wanted to ask, we've heard the players talk about having a fight before the T1 match. I want to know kind of what went down there. 저희가 그럼 지금 뭐 컨디션 얘기를 하셨는데 사실 지난주 경기 전에 선수들 사이에서 약간의 분열이 있었다고 들었었거든요. 뭐 인터뷰나 개인 방송에서 좀 그 상황은 어땠는지 그리고 그 이후로 훨씬 단단해지는 그 방법은 무엇이었는지 궁금합니다. 네, 그냥 좀 선수들 간의 그 게임적인 충돌이 있기는 했어가지고 그걸 좀 오랫동안 얘기하긴 했는데 그 부분이 좀 잘 해소가 돼가지고 네, 그 뒤로 오히려 네, 더 단단해지고 서로의 믿음 그리고 좀 서로가 원래 말을 못했던 부분까지 잘 말하고 서로 더 이해를 할 수 있는 관계가 된 것 같아서 그래서 더 네, 좀 끈끈해진 것 같아요. So it was actually a lot about some in-game stuff that we just didn't have agreements across the players, and it ended up taking so long that we had to just discuss it all day. But afterwards, we actually came to a lot of agreements, and it actually gave us time to air out some of the other dirty laundry. And I think that helped build a lot more trust within the players, and now we're feeling a lot closer as a team, as a unit. Oh, that's great. They've just let it all out and bonded over it, which is great. I do want to ask them about their confidence against Gen G today and their thoughts on DFM's overall performance. And are they going to be making it to Shanghai? 네, 그러면 이제 오늘 경기에 대해서 여쭤보고 싶습니다. 오늘 젠지 상대로는 좀 자신감이 현재 팀이 얼만큼 올라와 있는지도 궁금하고요. 또 좀 어떤 준비가 필요했었는지 그리고 이제 마지막으로는 상하이까지도 갈 수 있다는 자신감이 있으신지 궁금합니다. 네, 젠지가 워낙 이번에 좀 좋은 성적을 냈던 팀이다 보니까 네, 경계되는 부분도 있긴 한데 그만큼 젠지가 또 경기를 많이 치렀잖아요. 근데 저희가 진짜 저 말고도 또 다른 코치 스태프들이 좀 상대 팀에 대한 분석을 되게 잘한다고 생각하거든요. 그래서 분석적인 부분에선 저희가 훨씬 더 유리하다고 생각하고 상대가 맵을 많이 보여준 만큼 그리고 저희 팀이 요즘 네, 자신감이 오르고 폼도 오른 만큼 오늘은 네, 이길 수 있고 상하이까지도 갈 수 있다고 생각합니다. Oh, so they're very confident in today's match and also going all the way to Shanghai. But a big part of that is Gen G. Sure, they're great, but that means they played so many more maps. And he believes he has one of the best coaching staffs to break down VODs and get prepared for the Antis. Wow. Well, all the best, coach, and I hope we get to see your second team photo on stage. 네, 그러면 오늘 이제 경기를 준비하시면서 ที่มีนาฬิกา 저희도 เอ 같이 เลี่ยนไหม 응원하고 또 คาร์ล 오늘 ลิสเบคอน 팀 หรอ 전체가 แปลกๆ 다시 ไม่ 한번 ใช่ 두 ไทย 번째 ประเดี๋ยวผม 사진을 นี่ 찍을 เป็น 수 있도록 has 저희도 opportunity to 기원하겠습니다. do funniest thing 감사합니다. ever actually เหรอ Thank Alright, you. thank รายการไหนที่ฝั่งอเมริกาจะ Pacific ก่อนอ๋อมาสเตอร์ครับ Man, confidence all the way to Yeah. Shanghai. Right, Like he just it said was it. He was fine, like, though. yeah, I saw this question coming and
Yeah, we have some of the best coaching staff. Like they just break down. มีดูดิครับผม Genji's shown a lot. Yeah, they're pretty good, but that means we can just prepare a lot more against the squad. That's crazy confidence. But I love it. That's what นี่หรอ you need. Genji Yes. had that same confidence going Yes. into kickoff, going into What the Madrid, fuck? and look how far it brought them. ดูอะไรอยู่อ่ะ Oh, sorry. I What was the just gonna add. You know fuck what? Everything is kind of falling into place. They've had their fight. They kind of broke. What They is kind this? of molded over it, which is nice. And then everything is just following after Listen, that. we all know that Sentinels only won that grand finals at Masters Madrid because they had a fight in the player waiting room. Okay, Dude, that's check what clearly he the has. secret to winning an international trophy. Yeah, I don't know about fights and all that, but it's definitely good vibes. Whatever it is, you need to have the good vibes afterwards. Yes, You need yeah. that bonding. You need some heart-to-heart bro talk, because I think that is one thing that also follow through after every single fight. With that, we are ดูไงวะ finally going วาโล to นี้ welcome the players onto stage. We're going to see Hey bro, my Genji game has a versus problem ว่ะ graphic driver DFM. crash ลองไปอุ๊ยเฮียเนี่ยลองอัปเดตการ์ดจอดูครับ ง่ายสุดทำไมเขาเกลียดเยกันเขาไม่เกลียดเยกันแค่เยไม่เหมือนเดิมมาคนแรกก็คนแรกตามนั้นไหนสกินใหม่อ่ะใครมีลิงก์มะ DFM 21 Hell no bro ไม่ได้ DFM ห้าม21ไปข้ามตัวแล้วจัดเชียร์ DFM หน่อยนี่จ้างไม่ได้ Detonation focus means ไม่ได้ถ้า DFM ชนะคือชิบหาย Yeah we need DFM to lose ครับมัวสับติเพมเอมรูทีนหรือทวิตแอสแปสรู้สึกอยากให้ DFM ชนะ And we are welcoming our two teams now. We have our kickoff มันไม่ดีอะดิ Genji พี่ฟูสำหรับ DFM 12 เดือนครับ thank you นะ last week against T1 and looking hotter than ever. I'm just. ทางด้วยพี่ชายทางนะผมเพราะอะไรอยากให้ DFM แพ้ This is เดี๋ยว the ให้ดู time for them to prove themselves once more. They got the first series, step in the right direction, นี่ but you still have to. ถ้า DFM ชนะคือเราต้องหวังพึ่งที่ 3 ไปตอนนี้ Is one of, if not the strongest Dude. team. Oh, Lakia's telling to sit down already. Munch เฮ้ย เพื่อนตกกันแล้ว Because Lakia used to play in Challenger Japan. Let's just remember this, right? Right. He used to go up against these guys. It's not anything personal. นี่มันอยู่กลุ่มเดียวกันใช่ไหม Or is it Will? I mean, Willคือ is all about love and peace Yeah, here. we don't know all the details, but ยิ่ง obviously มีที he's ม got แพ้ในกลุ่ม quite a เรายิ่ง backstory ทำให้ with โอ some กา of ส these เราคืน guys เลย on to the different เข้าใจปะ teams back in คือไอ้ที่นี้มันอยู่คนละ Challenger กลุ่มไง Japan. I mean, they saw what happened to T1. อยู่คนละกลุ่มอะให้มันชนะไปอะดี แต่ถ้ามันอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ย DRX 30 RQ 20 Pepperlink 20 แล้วที่เหลือมัน1-1 ไอ้ที่เนี้ย And again, this is so much. ไม่ได้ มันต้องมีคนแบบสูสีกับเราก่อน 1-1 เราค่อยไปวัดเอาที่ 3 ซึ่งที่ 3 ที่เราจะวัดด้วยคงเป็น RQ ไม่ใช่ Pepperlink Genji will just have to check the aggression that comes out because of the assistance that Seth brings into that table. So there's so many things again that DFM can really bring out in this first map. เราถึงจะมีโอกาสเข้า It play really off wasn't that long ago where Genji was the underdog ก็เลย of Korean Pacific เชียร์ Valorant. จิน But จีว่ะสัตว์ today, is this going to be DFM rising to the top in the very similar fashion? We're going to go to our casters, Achilles, เปิดแล้ว for the first match. นี่พี่ชายโซคุงดิครับไม่ไปเล่นน้ำหรอไม่ไปครับผม Hello and welcome to the caster desk. Thank you so much มา for breaking อันนี้ all of that ของวัน down นี้ in นะ that wonderful pre-show. I am Valdez. With me today is Achilles. How are you doing today? I'm Achilles. เซิร์ฟอินเกม I'm good. เลเน I'm doing LOL well. โมเมนต์ I'm ไอ้เหี้ยมัน well จะมี fed. ป่าวะ I just had a cheesesteak Me and too. some gummies, and I'm ready to cast มัน some จะมี Valor. ป่าวะเลเนโลโมเมนต์ We ไอ้ are สัตว์ here to เอ้ย cast อย่า some เลย Valor. And this is going to be a lot of fun. You and I haven't cast for quite a while. I think it has been Not since last year. about a year. Yeah. Been a hot minute, but you're fresh off the LCK final. Now ไอ้ตู้ตรงกลาง shipping เอา back ออก over ไปดิ here into the น่ารักขนาดนี้ DCC. บอกตู้ตรงก And ลาง hopefully we have as big of a banger as you guys had for that final. Because now we've got Gen ใส่หูฟังแล้วร้อน ไม่หูมีตัวแนะนำไหมแนะนำ DFM, กี่เกียร์เลยครับ challengers, and right now
อินเอียร์ดีสุด I think that this is still fairly Gen G side. อันนี้เหรอ They've shown a bit ถนน more. We need to see a lot เชี่ยสกิน more คูลเลยเนี่ย for them to really start คุณเอ rising ก็ to ดิ the ครับ top. But I think everybody out The there that's fuck? watching wants to What is see this the quality, DFM wah? win. There's a multitude of reasons for that. Not only have they finally gotten their first victory here in BCT against T1 just มี last จัดมี week. แฟนทอมมีออเปอเรเตอ There's ร์ also เช a ริฟ couple แล้ว bets ก็ that are on มี the line. People pay attention to Plaid Chat. Skill They're up. gonna know what I'm talking about. So let's see if we can get one step Damn, that was closer quality, to bro. having those things occur. We'll take a look at the agent แบบ selection. ได้ And ส it's ปีด going ว่ะ to be a อิน first อิน look เอียร์ก็คือเอียร์บัต for เสื้อ detonation. นั่นแหละ As ดี it's สุด going to be nothing ถ้าร้อน overall too แต่มี shocking. แนะนำไหม Anthem on the sky. It's going to be maximum comfort. Is going to be ยังไม่มีเลยว่ะ solo duelist versus the double duelist setup that Gen G have been running. Yeah, They gonna be really pretty would interesting have- to see if Detonation Focus Me can really come out here strong in the first map to show that they can actually contend with Gen G. I think that certainly not just in the predictions, as you mentioned, there are a lot of bets on the line and stuff like that, but the predictions do show that Gen G coming into this one are the favorites, even though they are coming off that loss. It was against Paper Rex. Detonation Focus Me coming off a win, but it was their first match against T1, and we are going to have to wait and see just how strong they are. I think this is really the first วันดอร์ลิเวอร์ as กับ Gen G งอ are ค kind ง of คน that เซนได้ดี next ส่วนตัว level พี่จัดชอบลิ in เวอร์มากก terms ว่า of ว่ะ team strength. So very curious to see if they're Liver going to be able to show it มันนิ่งว่ะ right from the get-go here. Yeah, I mean, despite expectations for T1 coming into stage 1, there has been a bit of a tier break. 5-2 Let's go DFM ใครเชียร์ DFM วันนี้เชียร์ได้นะต้องกูขอโทษว่ะวันนี้กูเชียร์เจนจีว่ะ We'll see. Though how Detonation does fare. I mean, one of the things that the desk was talking about during this map select was there was a decent amount of tape from Gen G on Split, played a lot over in Madrid. To many people's surprise, mine included, they were able to just utterly dominate on that map overall. และแม่กูเป็นมึงใช้ลิเวอร์มานานแล้วกูใช้พรามพรามไม่ผมดีสุด So they do have a lot พราม that โดนหนึ่ง bro they can have studied. The question is, are they going to be able to deal with the aggression that can come out from this double duelist setup here from Gen G? เหี้ยเมื่อวานตบไป2-0ในสัตว์แบบแรกเท่าไหร่วะ Neth is somebody that we do want to see step up a 13-2 little bit more compared to what we were seeing from him in that first series. มีใครได้ดูบ้างเมื่อเช้า Did have some really nice moments, but overall looking for a little bit more consistency from him. But otherwise, I mean, Viper or Medusa on the Viper as well as May, absolutely incredible performances from them. So we'll see if that's going to carry through. Yeah, well, guys, looks like we are just about ready to hop into our Feels first map better here his of house Gen if G DFM up wins against against Detonation T1. What the Focus Me. fuck? We are heading on to Split. ไอ้ที่มันเดอร์ดีไหมส่วนตัวพี่จัดชอบแต่หลายคนไม่ชอบ And yeah, this is going to be a fun one. I think that Demon Gen One G ยังลั่นอยู่ไหม looking to เอามันก็ดูดิ really 21 come in here 6ไอ้ and say 21 that we 16 are the best team. 17 We are going 7มึง to ว่าไง beat อะ you guys. And with that double duelist here on Split, can they get it going? มิงโกมีอะไรบ้างวันนี้เนี่ยครับ Of course, they are going to be starting here on นิวมิงโกวันนี้ defense, whereas DFM going on. เซิร์ฟลงเกมเลนเน่งงโมเมน This ต์ is where there's, I think, a lot more pressure on Neth. Just generally when you're going to Run play and a gun. simple on this map, which is fairly common, it's going to be the Cypher. Cover going เอามาดูวันนี้จะมีอะไร really good lurks on. That พี่ is จัส your ครับผม job. ซื้อ So โซ we'll see เว what เรีย Neth น is บุน able เด to ลมา achieve. For ดี now, ไหม it's just ครั going บ to be sad back. อันใหม่เหรอครับไอเดีย Him. โซบิเลียมันดอนใหม่เหรอ Heavy presence though for Gen G. ขนมหวานสวัสดี Expecting ครับ some pressure ขอบคุณสำหรับ25 บาทนะครับไอเดีย wrong about it. So far, อันใหม่เหรอ nothing coming through. Karen, โคโซโล่ของเจนจีใช่คนเดียวกับที่เคยอยู่นิวเทิร์นสมัยที่ไม่รู้เหมือนกันว่ะ moment, so does have that paranoid จำไม่ได้ poise. ว่ะ Anthem in the meantime. Wanting to มา scout มา things มา out. เกมแรกเกมนี้เกมวอร์มเกมต่อไปของจริง The dog, of course. โอเคป่ะแชท As I always do call it, we do have a fight here in mid. DFM is Actually, Anthem and Detonation Medusa Gaming gonna get ไม่ใช่เหรอ them started pretty It's well. the same one, A look. couple of pickoffs there in No? mid. And now can just kind of reset and maybe look to go for a push it's elsewhere not. because now But there's a taking downสังกัดเดียว couple กันเนอะ members, they will struggle a bit. Is here. it? Is it? Texture No? trying to push out กูไม่รู้เหมือนกันว่ะ into the garage. ช่างแม่ง Gonna pick up the กูรู้ว่าอันเดียวกัน As DFM just ดูว่า slow จัด now. ไม่มาคิดว่าไม่พลาดแน่นอน Safe enough to go ahead and grab that orb. Something that we're seeing a lot. ก็ต้องใหม่ดิอันเก่าซื้อได้ที่ไหนก็เพื่อซื้อแบบมันเข้าสตอไงเป็นแวนดอล As you possibly can, but looks like DFM not backing away. Protection. Did he not notice the swing? Yeah, Certainly knows about it now, but paranoid. เพื่อ DFM มันชนะเหรอ Not noticed. ถ้าได้ก็อย่าเลย โอ้โห really crisp with that one. Just a couple of shots. Takes แข่งทุกวันนะแข่งไม่หมดแรงเหรอวะมันไม่ได้พูดแบบไม่ใช่ตัวเดิมไงหมายถึงว่า คนเดิมไม่ได้แข่งไงงงไหม It's not going to be easy for the guys of Gen G to actually break into here. เขาเป็นทีมอื่นเรื่อย Here is going to be looking through this one. We'll see. Buy if the they actually Pacific do decide bundle to go for Talon the push, bundle as let's we go do bro have 10 out of 10 May just waiting, watching Heaven.
Waiting to see. Lakia will push through here. They do have the smoke down. Meteor not even going to be able to get the pick off down. And actually, he's going to go up the rope and take กูเล่น it ไว down. เปอร์สกอร์ 0-13 ไอ้ยี่นี่มีเจสซี่วอชเป็นไอดอลปะเนี่ย They are. There's the push out of the smoke. May with Flawless a 3K pistol here, round. the pistol round, and a Flawless flawless one pistol at that round from DFM. by What DFM. a roaring start here for this squad. Yeah, this is exactly what I wanted to see. Can they come out strong? Of course, it is the Nah pistol round, way. but a very clean and flawless pistol round. It was actually Genji pushing out of that smoke there in mid, taking the fight, and DFM just shut them down. เดิมคู่ไหนคู่นี้เจนจีคน On 2-0 that ครับ mid challenge, thinking that okay, แชทปิด Paranoia แทง went แล้วนะ across, we likely have ปิด connected แทง on แล้วนะ everybody, but there's still plenty of players peeking out from Ramen. We're not blinded up, so early kill found Anthem. I mean, somebody who very typically when he's playing this guy is just going to be full investing into his utility, not buying any armor, not buying any kind of pistols. Occasionally we'll see sheriffs from him, but for the most part, is going to be having that heal. So all of that early damage that was pushed out onto Medusa, completely nullified as the heals come across. Now going into the anti-eco here for Gen ปิดแทงแล้วได้ยังแทงตูดจัดได้ไหม Fairly standard แป buy. ลก There's the Marshal here in hand. Texture with a sheriff, just going to be ๆเฮีย DFM มันอันตรายเหรอเอาดีไม่ได้นะเว้ย Again, a big ชิบ group หาย up นะ here towards B. Push up into garage. ฉันรู้ไหมว่าเธอรู้ไหมว่าแอดปาร์อยู่เดี๋ยวทีมเซนทั้งทีมไม่เขาเรียกว่าอ่อนให้ Really making noise here from DFM. Orb still sat there. And they could try to grab that. From halfway, that showstopper. เล่นกูหมดอ่ะ Down, and actually, they're just going to back away from this one for now, as we do have a couple of guys over here, maybe looking to push onto A. As here is the Trailblazer. Maybe you're going to take that one down for now, and Texture already taking a bunch of damage here. Just trying to poke out. But look at the read from Gen G at the moment. They don't see much other than the Trailblazer, and they make the call that this is likely going to be a hit onto the B side. Instead, it's DFM completely rotating all the way back around, and they're just going to have free A access. They will be, walking their way into this one, but with ช่วงนี้ดูเมอะไรไม่ได้ดูเลยไอ้เหี้ยกูจะดูMy Hero ซีซั่นใหม่ My Hero ซีซั่นใหม่เสือกเป็นรีแคป พ่อมึง This is not going to be easy for them. ไอ้เหี้ยดูไป2 ตอนรีแคป2 ตอน ทำไมไซส์เอโลจังมันเป็นราว2ไงราวแรกแพ้ใช่ปะล่ะราว2ก็เลยไม่มีตังค์ซื้อก็เลยต้องเสี่ยงสแต็กไซส์หนึ่งมันก็เสี่ยงสแต็กไซส์ B อ่ะสแต็กเอาแล้วถ้ามันเข้ามามีโอกาสชนะเยอะกว่าตัวเดียวผมถ้าเรา2-0ไหม2-0ดีวะ Only will be put down. So first death there, but Meteor can't find the follow-up shot. Neth will be able to find. No joke, DFM has no chance. Hope so, dude. Nothing really lost as Medusa didn't have. Mr. Bubbly, what the foreman? Amungus. To a very solid 2-0 start. Yeah, feeling pretty good about the way they have handled this so far. Nice peek out of Ramen in round 1, and now here on this one, just ไอ้เหี้ยหยาดนะเว้ยเหี้ยอะไรก็เลย DFM อยากชนะเลยเว้ยกูขอจริงๆเลย and then it was pretty much easy cleanup with the gun advantage. Feeling pretty good about their start here. นำ 2-0 ไอ้เหี้ยเห็นอยู่ 13-2 คะแนนบ้าบอกว่าสปิดอะ was incorrect to begin with, but not leaving one player. Meteor there. ไม่น่าเจอเลยเหรอโอ้โห Oh my god. มันยังได้ทิกเจอร์เหรอวะ Very aggressive, and the rest of the team is following up. จีมีตัวไหนลั่นควายไหมโทวี่ไอตัวดูลิทมันอะเกิดจะไม่มาสลับพลาดได้ยังไงไม่พลาดเว้ย Lakia, who does have to back away. It's really low. Nets still trying to control ramp. He's able to find one. Looks for a little bit more. Munchkin will be able to take him out. Medusa in the meantime here on site finds Munchkin, maintaining a man advantage here for DFM. Oh my god แบมมันดีครับ here for them. It's already looking really strong. I mean, with the plant down, they've got a great setup already. เหลือ2 ตัวลั่น is coming in from the side of Gen G, but it's only the 2 of the Meteor. ไม่ต้องดูคู่นี้ด้วยเพราะว่าสวย Get a couple of headshots already, but Anthem หายแล้วมันมีแฟลช the back of elbow. He's able to get one more kill with the ball. Get another one. There's just not really any time. He has to stick onto this one. There's a push up. There's the kill, and the bonus converted. A clutch here from Anthem. Go down to the spike. Doesn't matter. They have cash for days. I mean, DFM have come out swinging, and it is a little bit close there at the end of round 3, but still a very nice bonus round conversion, and it all started off with May getting น้ำตัวบ้านเลยน้องชายไอเดียแปลก catching them completely off guard, finding that opening kill. Taking on Texture, it is quickly traded, but it was additional damage done to Lakia, which meant that they just go ahead and reinforce that ramp position. They're able to
very easily deal with the enemy แล้ว side. ได้คืนยังไงวะ Call out โดนแฮก down อะ here for the side of Gen G. Solo trusting in the team to be able to course correct here, it would seem. โซเวเลีย2.0นะแฟนทอมยิงดีนะ Where เลย things could get dire. Gen G, though, a squad very much known for their thrifty wins. จะหามากจะชิบหายมากถ้าดีเฟมชนะเนี่ย Trailblazer will be able to spot two. Showstoppers in. May โอ้โห point blank. ยิง Yep, มาฆ่าตัว Eagle ตาย himself down. Still finds เอ value. อ Fantastic headshot. Yeah, that's going to be perfect for him. Actually getting some value here on the thrifty so far. Bit of a pickup on the stinger for Munchkin. We'll see if they can hold on to this one. That's one more. Munchkin. How do they do this? As they take them all down, and that is the thrifty that you called. อย่างนี้ดิวะ Spoken into existence, perhaps. ขอบคิวดิครับ blessing there, a curse for DFM, but for some reason, this team, when they are looking down and defeated, ตรงนี้เว้ย moments like that managed to make them rally back. I mean, hell, even in the last series, you think back to Lotus, Texture coming up with that incredible ace is what really got them back to the driver's seat to be able to close out the map. It all started with, May, unfortunately, taking himself down, just ends up landing right at Karon's feet with that showstopper. Nice. No way to get away from it. Knows กดตัวเดียว that ผ if ม he tries to create some additional distance, he's just probably going to end up getting taken down before the rocket can even come through. The rest of the team unable to follow up off the back of that one. So another incredible ผม thrifty แจ้ from งไล Gen น์ออดไป G. แล้วครับแล้วได้กลับมา Spare นะ some อ่า blushes from the ก็ previous ดี three แล้ว rounds. ที่รอดมาได้ Can they now win a rifle round? ก็ is the ตอนนี้ question. อย่าลืมไปเปิดไอ้ทูแฟกด้วยนะ Haven't been able to do that yet. We จะได้ไม่ haven't โดน seen อีก too many, obviously. Still early on in this first เปิด map. ทูแฟกไว้ครับ But hoping to see เจนจีชนะเฮ้ยเดี๋ยวพีเอ็มกูเสียหาย DFM have เดี๋ยว come ทารอน out, ชิบหายถ้า perhaps a แพ้ bit เนี่ย stronger than they were expecting. And now just poking a เชียร์ prod เจ in น your จี round ตั้งนาน to สุด bring ทารอนไปแพ้เอง attention. อันนั้นก็ทำอะไรไม่ได้หรอแต่เฮียไม่น่าแพ้ global มั้ง Just global มันลั่นอยู่ตัวเดียวดิ there are going to be multiple players lurking around that position, but again, it's going to be a swing, and it's another great call for DFM. โอ้โหสแต็ก B4 ต่อมาเดิน A 5 ตัว Lakia here พ่อมึง try to get some semblance of control. Swing on the corner. Only เฮ้ย spots เว้ย one. รีบกลับ Even มา that เร็ว stats, I mean, we've been expecting this Cypher to be lurking, but now it does seem that they're not going to fall for the trap. Not going to เบี้ย get ดี the ครับ Gen G quick to สวัส rotate ดีครับผ everybody ม around, just เซ make เด it นีก็ดีครับ He's going to get in. สวย First, สวย on the backside of this one, able to take down two, and Lakia is going to clean up May, and that is going to take all the wind out of the sails of this push. As Texture just really fantastic on the timing to take this one out. Yeah, and I mean, cash just so low, no time remaining here, so everybody just going to have to back away. พี่เชียร์ Musa and เจน Nets จี will be able to พี่ hold เชีย on ร์ to เจ their นจี weapons, เพื่อให้ but the ทารอน rest ได้ of ไป the team ต่อเว้ย going to be in a bit of a dire situation for the buy, but Gen G แอปบาวทรัคเกอร์ใน LS โดนแฮกรหัสนี้จริงไหมครับไม่รู้เหมือนกันครับไม่เคยใช้เลยว่ะ 50% win rate in that regard. If DFM pulls a Zeta run we are fucked As looks like they want to hunt down, try to find a little bit GG more. ร้อย swing ป่ะ on the วันนี้ corner, ต้องเอา Texture GG will ร้อยป่ะ fall. Yeah. He does เดี๋ยว have พี่ a lot เขา of วิ่ง money. ออกในชิบหายนะ Kind of ลักเกต้องเอาให้อ่ะ unfortunately that การรอนเนี่ยการรอนกูตื่นก่อนเลย down there. Dying to Nets Bulldog. But Genji, a couple of rounds in a row. ไปสยามเอาไปเล่นน้ำ Getting เหรอ some เฟิร์ส momentum after that thrifty and reading ทารอน the ได้ play ไป very ต่อ well คือไงครับคือถ้า to เจน shut จี down ช the นะ push before it even really โอ does กาส so. ที่ทารอนจะได้ไปต่อคือเยอะขึ้น Really แต่ถ้า solid เจน call. จีแพ้ It was really looking like they were ทารอน going ยาก to เลยครับ end up just not reinforcing that spot. Lakia, you know, โอ้แดงไป maybe 100 that ห one 1,000 on ซิ the ลิ entry กูเริ่ม slowed มั่ว it up แล้ว with the Seekers แป that he ล even ก had online, which he now does ๆน้อง have. ชาย But instead, กูไปเล่นน้ำมาเล่นน้ำที่ไหนมา ใครล้วงกูล้วงกลับจริง โอเค Meteor enjoy ครับ opting for the outlaw here in this round. Surprised to not see him go for the เวลา outlaw. ทารอนขมูใช้ภาษาอะไรกันอังกฤษครับผม Meteor himself did as well. Yeah, he was trying to. เชียร์ Oh, เจนจี God, สุดท้าย that ทารอน was แพ้นี่หมานะ Little ไม่ bit of a แพ้ fadeaway on ต้อง that เชื่อ one. มันดิ May วะ kind of just diving in front. Gets himself lined จำขนาด up นี้ on that jiggle. จำขนาดนี้นะเลยดีกว่า คุณซีนสวัสดีครับสบายดีไหมไม่ได้คุยกันเลย That's all your entry power. You're ไม่ running ไปเล่น solo น้ำเบิร์ดไม่ duelist. เล่นจุดไม่มีคนออกไปเล่นด้วย The raise. แล้วจัดล้วงไหม Try to get เขา yourself ล้วง on the ไม่ site. ล้วงไม่รู้แต่กูล้วงก่อนเลย It looks like Net's going to continue to try to just keep ผู้ชาย attention อะ on this โดน side กู of หม the ด map while everybody else gets into position to potentially strike over towards B, but calls being made. Texture now rotating through that defender spawn. Seeker's going to be sent just to really figure things out. สาวคนนั้นสาวคนไหนจ๊ะ I like this investment Wait, here from fuck back. Lakia, just not wanting any ไม่ได้ออกจากบ้าน ambiguity จิต as ติกว่า now ปาร์ตี้ Karon, ครับ yeah, คุณ spotting multiple players. ปาไปทารอนแข่งเลยไง 100% that this one is coming in. Karan trying to back off of this one, but Meteor goes for the swing. Is going to be taken out quickly. Gives a chance here. แล้วคุณซีน่ะไม่เล่นหรอ This one interesting as Lakia has to hold it down. He gets the one. He's going to back off for now and wait for his teammates as we have the สวย showstopper Texture. มันต้อง Able ยิง to ที่หั take ว out Cess, and that is going to make quick work of this push. Medusa here on 1 health.
with an outlaw. 1 HP with just เฮ้ the ย recovered ทำ outlaw. ดี He's able to finish ๆตัว off เดียวเอง Lock. เว้ย There's a little bit of damage here, but this isn't necessarily something he wants to carry over into the next round. So just see เล่น if ส he can ยาม get a วันแรก little เดิน bit ไป more. สีลมต่อ Texture will ตาย say ตาย no. ตาย 3K for him, 3 rounds now. แฮปปี้สวัสดีครั For บ Gen G. And I think this is where it's going to become a bit of a chess battle to see which รวมไปเจอไข่กำเลย of these two squads is going to pull the trigger on a timeout first. Because ถ้าเราจะเล่นให้สุด after ตึงลงแข่งครับ after ต้องรอดู the ครับ 3-0 start from DFM, I thought maybe we'd see it from Solo. ก็คือกู He ไป doesn't เข้า go สาร for มา it. ไปร้านเหล้ามา Now the เว้ย onus is on กูเมา DFM มา to see ก if กู they ให้ want เพื่อน to ขับ try ร to ถ pump กู the กลับ brakes. But มาให้ for กูนอน now, ข้าง we ข้าง will หลัง just keep on moving พอ forward. ถึงกูตื่นมากูงงว่ามีผู้หญิงติดมาด้วยตอนนี้เขานอนอยู่ทำไงพวกเขาก็ไม่ตื่นไปส่งหรือรอเขาตื่นอันนี้เขาสาระมึงก็ต้องรอเขาตื่นก่อนตอนเนี้ย And it should feel pretty good. I thinkทำ with เหี้ the ย last ได้ 3 rounds, this is going to be a buy round now for the side of เจอริส DFM. กินไหนเบสเหรอสำหรับจัส I ซิง think กูแล maybe ลิ it's ตี้ครับ interesting and pull สกิน some back from Meteor โอ้ getting ย aggressive. Medusa just ทำดี waiting for it. And now Locky, will he เฮ้ expect the ย second one? Yes, he will. Medusa, couple of ทำ headshots in ดี a ๆ row. Going to get them ahead in this 7th round. Absolutely gorgeous there from Medusa. They're able to drift back over here into the vent before that smoke could dissipate. They're gonna win against every team at Gen G, Another one here. against Trying to RQ, make this against position DFM, unassailable, everything. but widely Gen G To just make it making the easy call with to Talon. completely abandon that A site, and that's exactly where the Some spike is somebody starting to have- get ushered over towards. Texture looking maybe for a bit of a challenge here as Neth looking to occupy the same exact position, checks the cam. Doesn't see any forward lurkers there. เสื้อที่มึง That's ใส่ gonna be นี่ nailed เหมือน up เสื้อ now. บอลเลย That's เสื้อ the เที่ยว Texture knowing that he's there, wants to try to flush him out. โอ้โห Only gets ร a อด couple มาได้ tags, มึง that's about it. Yeah, maybe get some information that this is วันนี้มาชัวร์ handed over to A. You see the rotation. ผมโดนล้วงเงิน20 บาท But, ต้องเอาเรื่องไหมครับ the value he ต้ was อง20 looking บาทก็มี for ค่า is นะเว้ย Caron is trying to get in here. เราก็ by ล้วงเขากลับแล้วกลับ100ดิ himself, but now he's got some backup. Will they push through the smoke? ผมไปเล่นน้ำมาโดนล้วงหาผมล้วงคืนมันแจ้งตำรวจอะโคตรไม่แฟ And ร์ they could make the call and a save. They do have plenty of cash and the รอบ crucial ชิง ultimates for เดือน DFM. หน้า One of ครับ them is ประ already มาณ online. วัน The ที่ other's 12 very far away ใช่ with ป่าว Bay วะ and ประ Anthem. มาณ 12 So it looks like they are going to poke and prod forward, see if they can find anything here. But I mean, flash into Munchkin's face, smoke set up on screens. Makes this pretty much unassailable, especially given the time remaining. Maybe trying to get the pick off, but May, yeah, he is going to be taken down. Munchkin trying to make things interesting, but Sass going to get that exit kill. Texture looking for one himself is going to see the foot of Sass. That is just about all เสียงแป้งเหรอ he's going to be able to เอา get. เสียง So แป้งเหรอ DFM back on the board. Well, nicely done. Didn't Oh, take don't that he, don't he. timeout. So really course correct. Excellently done here from the DFM side. Themselves back into the driver's seat a bit, but still neck and neck here. Gen G now. Looks like Texture's going to be going for the operator. Meteor is going to be sticking with a Vandal. It's still going to be a while before DFM กู can แบ็ค break ทีมแล้ว down กู this ไม่ได้เล่น match, เลย but เหี้ย stringing together as many But rounds as no, they possibly but can it's on the not attacker game, side. but yeah, That's they- widely what they're concerned with. People, if they're saving guns for Gen G, they don't really care DFM as long as they're just getting the round wins. Let's see about this. They have a pretty big stack moving into Garage. May, as always, trying to lead the charge. Already. And a little jiggle, and Texture is not going to take that shot. Does eat a bit of damage, and now they're on the side. let Texture him- going to line this close one up. He said the paint แต่เรา shells, พลาดฟังหน่อยเหรอ still just พลาดมั่วทรงเลย but ดิ jumping in, kind of disrespecting back sight. Very puzzling there to see from May. Maybe just didn't quite see that ขอกินข้าวแป๊บไหมครับ operator กู at เพิ่ the ง back ตื่น of เลย the เว้ย site when he did that jiggle peek. กูตื่นก่อนแข่งประมาณ Fired the 15 gun, นา so ทีอะ didn't have any kind มึง of ว่าไงวะ audio notice of it. กูขึ้นส seemingly ตรีม just ทันก็เท่แล้ว missing a key piece of information. พวก So โจ just รมัน jumping คือ forward อะไร on กันวะ the สง block กราร here, does เป็น get มร punched ดกโลก forward. เนี่ยโจร Texture now shifting ปักกี่กระ around. เป๋า The Texture is going to line up another one. Medusa ไปกินข้าวอะไรพี่กินข้าวต้ม There. into จำไม่จำเกมแล้วจำอะไร That is only 3 guys on the ตัก side ตะ of เกียงนอนไอ้เหี้ยวันๆกูนอนอย่างเดียวเลย And they're just kind of moving out. Still a bit of time to see maybe if they want to group up and look towards B. ใช่ใครไปเที่ยวใครไปไหนก็ระวังตัวคนด้วยนะ To Rams could consider A. ระวังกันไว้ Now just waiting on it. Yeah, it's just ถ้า gonna เรา be ต้อง the ช same นะอีก ball here. 3 ทีมครับ 30 seconds remaining. Just Then Neth we wants can to call get out himself how- out of a dangerous position. Not going to be concerned about trying to hunt for kills and get that next neural online. Just needs to back away as the other two players are just going to be sat there หน้า in เล็กเกอร์ mid-vent, วันวีไฟเป็นประเด็นลงตาได้มาได้ wanting to lose out on these weapons because the cash, while theyวันนี้ should เรา be จะเห็ able น to อีกไหม get at least a half armor buy in the next round, it's still a little bit wonky. So we'll just make the decision to go ahead, sit back, and hold on to these weapons. That's going to allow for Gen G to tie things up once more at 4-4. Yeah. Wire cleared, but no one nearby. So yeah, kills aren't going to be found. Yeah, not this time.
Neth was able to get a kill a couple of rounds ago in a very ผม similar ว่า spot over there. นักแข่งไม่เท่าไหร่หรอกครับงั้นเลย ผมเล่นแรงไม่มีใครสู้ผมได้ผมคมมากผมอยู่ Kind of แรง a โก kind of ครั a บ quiet เชี่ย round, Texture just a คิดเหมือน couple กูเลยเว้ย of operator บอล kills ซี่ and then just kind ไอ้บอล of ลี่ took the wind out of their sails and คิดเหมือนกัน DFM ครับ just คิดเหมือนกัน decided to back away. ผมอยู่ไอรอนครับ Oh, well. อาจารย์ให้ DFM มีโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ For the side of DFM, ให้ศูนย์ได้ไหม an เนี่ยให้ operator มันชนะวะ having to be a major concern. จะไม่ได้เล่นสงกรารหรอไม่ได้เล่นครับ Into this one ขี้ quickly เกียจออก clear out on that camera. That's able to spot two, I believe, but tries to push forward. And Texture just gets in front of the wall, is able to take it down. Yeah, he Excellent went very movement there. aggressive, and now they're trying to push on Oh, in, but but excellent blind comes out from the side of Karan, gonna give them some time, but now making their way onto the B site. Anthem leading the charge, and that's gonna be a quick cleanup from Munchkin, who is currently just waiting for the rest of the push to come through, waiting in the smoke as well. Bye! Bit, Editor! not clean on that one, and now DFM are on the site. They pick up 3 kills. They give themselves a chance in this one. Texture, the both of them in heaven, moving quickly, but May gonna pick up a third. Okay. As fast onto the site, here is Texture, with that shorty gonna move in. โอ้ยโดนแล้ว Spike has been planted. โดนเล่นเชิงแล้ว Spike has not been โดนเล่น planted. เชิงแล้ว Could just back away, but there's โดน a เล่น hit เชิง from แล้ว Medusa. Oh, it's so genius. He knows that he's in. He knows that he's decayed, and he gets the read that he's gonna try to escape rather than hunt. bro he's a fucking ผู้ชัง bro Towards Alley, fucking waiting to hear the DFM spike plan. slim bro that guy Medusa does not give him No the opportunity. way. What a great readjustment here from May. His attention pulled over towards the stairs. Bro, what's but Japanese immediately fan, bro? drops down, backs away from that fight, and He did immediately that wins since out last another game, one. It was fuck so yeah. gorgeously done by May, and Medusa makes the call to just go ahead, drops the pit, and he catches him with his pants down. Easy kill coming through, and DFM back in the lead. ผมควรซื้อ operator เลยหรือซื้อสกินชนิด Absolutely นี้ครับ playing this one เรา very เล่นปืนไหน close. มากกว่าก็เสียนะครับน้องชาย Even feels perhaps a bit better Nice. for DFM. They're gonna force Texture to DFM revive dive an on me, yeah. operator, and now they're gonna come in here once again pretty fast. Trailblazer leading the way alongside of May. ตั้งแต่กันมันดีกว่าเว้ยแล้วเกิด In the เหี้ย back โอ้ there, he is ย gonna เย็ด get แม่ that tree kill, and now the showstopper is gonna be shut down. A Texture. big shutdown from the side of Bye! Texture. On the back of the site, Meteor not able to get it done, and DFM will get this. หน้า bro Meteor just doing a circus act, just throwing knives at him, landing on the board behind him, not getting the connection he ใช่ was ครับพี่ looking ก่อนโซ for. ดำครับพี่ก่อนหรือ2 ปีก่อนมันจำ For ไม่ได้ a follow-up career after esports, I suppose, but not what you want to be seeing here. It was a nice shutdown on the พี่ได้ไป showstopper เล่นน้ำที่ไหน protection, ไหม but ไม่ได้ไปเลยเว้ย nobody in position Got to it by deal with night, the rest of DFM as they just flooded in onto the site. Now, Texture, who still holds on to an operator and Charon, the only players Save left. it, like Ultimately, here. the call is likely going to have to be that แล้ว they เขาปรับ back แปลง away อุ้ย and save these weapons. I mean, ป่าไหนอะ cash aside, they could go ahead, they can afford another op if they try to play in for this, but the odds are just so heavily โคโร stacked นามิ against รี them. เวิร์ส They ที่ have เรา no แปลง idea เป็นดอลอะไรดี what สุ the ดเหรอ defensive setup positions Tao here nghĩ from hay DFM, Kulo Nam so cái that này. is going to be them now getting up to 6 rounds on the half. ปะหน้าลงคอ Absolutely แค่นั้นหรอ fantastic round from DFM once again. And their attacker side has been pretty impressive so คาร์ลอนเพิ่งกลับ far. มาโรงเรียนเหรอครับ To มองไม่มาเลย 4 here in this เย็ด first แม่ map เอา of ดี split. And slowly but surely they're chipping away at what Genji had. And now ไม่มีปรับ that แปลของ timeout เก is มตา going แท to นนะปรับ come. ไว้ You're เธอก็ wondering about the timing of the first timeout, and finally Genji pulled the trigger on this one. Not a bad idea, I think, especially because it does feel like อันนี้เล่นเจอทุกที DFM ม are เปล่า kind of running away มัน with เป็น their เล่นเจอ attacker side, and Genji are going to have to refocus here. ทุกทีมของอีกกรุ๊ปหนึ่งมาเล่นเป็น2กรุ๊ปไงกรุ๊ปโอเมก้า Time อั to ล go ฟา ahead and call this one โอเมก้า Genji. เจออัลฟาแบบว่าเจอกันหมด Two อะ played out in this half. They want to try to make this a 6-6. Give themselves as much of an advantage as they get ready to go onto that attacker side. I mean, this map has been a little bit strange at times where, we started off with original split so heavily. Defenders favored. These days, a lot of times we do see the attacking side coming out on รูป top. โป่งใน YouTube จุดเป็นอะไรนะครับแบงค์เลยครับแบงค์ไม่อาบน้ำหรือเปล่า Have themselves poised for a very strong opener here. กรุ๊ปหนึ่งเอา3ทีม Run back these final 2 rounds. That Get themselvesเอาหน่อย in ให้ that กูเอา fourth ไง score อะ line. They're going to be sitting pretty if they can get เจอ that กัน done. ได้ที่สยามเหรอ This is a pretty critical round. Getting 8 rounds on the attacker side would be huge, especially with the double duelist setup from the side of Genji moving on to attackers. Might be able to string a bunch of rounds together, so พี่ว่ามีซีโร่แฟนสวยไหมสวย ถ้าไม่มีซีโร่ฮันเตอร์ and Genji do ใคร not ไม่มีซีโร่ want ฮัน to เตอร์ก็ allow ซื้อ them ซีโร่แฟ to น do that. แต่ถ้า So มีแล้วก็ call ไม่ the ซื้อ timeouts and พูดอารอนไปแล้วครับ see พูดต่อไป if ครับ they can พูดต่อไป make a splash here and try to tie things up. I don't recall the exact Oh, statistics, hold but on. the desk was covering it, the win rate after timeout, and I feel like Gen G was pretty low in those metrics.
We'll see if Solo can try to up the win percentage here. Though I think it'd also be worth noting how many of those rounds were, going into an eco attempt and then a buy. การที่แบบเย้ายวนเนี่ยแปลกๆทำไมไม่มีคันทีมไทยเป็นแปซิฟิกเลยครับคาร์ลอนเนี่ยครับผม Oftentimes. คาร์ลอนเจอ global ครับ Texture pushing out here. He's going to line it up excellently onto Nath. Catches the lurking Cypher, as he has oftentimes been in that เดี๋ยว spot. น้องชายเดี๋ยวพี่ชาย He hears these cyber cages มั getting นนับ chucked บว out ก there. ร He วมหมด knows วัน that ที่ Nath is not in 29 a ครับ forward position to really get the วันที่ไหน punish, ได้ so ไป he just ต่อที่ไหน continues ไม่ to ได้ไปต่อ swing, วันที่ suspecting that he's 29 finally going to be able to get an angle. And he is rewarded for his patience as well as his aggression. So solid pick off there at the start. Cypher now taken down. Showstopper online for Texture. For now, it's just Anthem here in Garage by himself. Does have that spike in hand. Things opened up a bit. Around the corner is Munchkin there on rafters. Waiting for his time to go for a swing. It's being watched. Assess at the moment. Waiting for it, and there you go. Shots firing out. ได้อยู่ Finally, ได้ but อยู่ the headshot assess will also fall. Yeah, Medusa and Anthem, though, they are going to make their way in onto the site. Anthem picks up a second, and they give themselves a chance here to get this plant down on the B site. Was a good start for the side of Genji. A couple pickoffs in heaven, but not anymore, as now the showstopper coming on in. Texture trying to clear on the site, but there's just no hope for Anthem. And they know there. where Medusa is. They heard him running out in towards Mail, and the spike right now not in a great position for Medusa to try to get covering fire on that one to try to take him เปิด off. ครับโอเคได้ครับ Conceded, didn't have any snake bites either. Will look for the kill in the end, but Lakia just continues to swing out, challenges, and manages to get the victory. Genji, timeout, leads to a win. That percentage going up, but can they get the last round of the half? It's looking pretty likely. Having some ults available. อันนี้คู่แรก Actually, คู่ต่อไป as we are going to see the replay TALON here ครับ started off with Texture getting that really nice pick, and then DFM respond with a fast push onto B site, which Yo, eventually gets Mario picked up mostly Sabo. by Texture. I'm curious if it was a conscious call to just send Texture down to the site to hunt for Anthem rather than, get the showstopper across onto Medusa. ข้าวต้มอร่อยไหมไม่ถึงข้าวต้มโรงพยาบาลนะเตรียมตัวนะจะเอากูลงก็มา Very nicely for Genji. ยี่เป็นที่หัวตารางหรือไม่ครับกลางตารางเฮ้ยใจเย็นพอแล้วโอ้ยผมโอเคเก่งมาก First เอาเลย shot, that opener from May, it just goes right over his shoulder, and Texture, he does not whiff those. He's just been so clean. I mean, he just consistently is getting pick Dude, off get ready after to do pick this off hot dog, early man. on in these rounds, getting those first kills. And now Munchkin trying to push ปลา out บางแสนออกค่ารถ into มา mid. There เดี๋ยว is จะ a ไป lot เล of ย presence here from the side of DFM, and now Meteor's got Surprise! an operator as well. It's a double up setup. ระหว่างกูรถน้ำมีก็สีโลแฟงเอาเป็นที่เห็นซื้อ Was ดีครับ definitely not expecting that one, I guess. Pushes ข into โมยแม่ครับเคยเล่นวาโลไหมครับ The drift ไม่ across เค from ยเลยครับ Munchkin ผม gets himself over in towards Back. Mail, right as the poison orb drops. So just zero information about this Viper's positioning. Seekers do get cleared. ไม่แต่มันเล่นดับเบิลดูลิสมีสิทธิ์บุกได้แน่ Just widely confirming that they're going to be in this mid to B อ้าวคน side of มัน the ลุมดัน map. ให้ไปกินข้าว They're ต้ม going to be spotted. Swing it, Lakia trying to see if he can get a Come on, catch, but Anthem is watching for it. Very nice punish to try to get in this round, but Medusa now gone. Says trying to move on in through the pit. สวย That's not gonna work. เหี้ย Immediately gets รถ shot เจ็บ down ห้าเลย by เหรอ Texture. เจ็บห้าทางเกิด That เหรอ shot finally, Texture, he is capable of missing. As I have finally found out, Anthem here 1v3. สวยครับ Respawn's gonna quick one, and Genji are able to tie things up here. แวนโดว์ซีโร่แฟงดีไหมดี A ครับ very ผม solid ไม่แบด recovery from Genji, but 6-6 also not bad for DFM. It was a very hot start for him. Unfortunately, weren't able to really continue that ต้องนี้ดิ momentum วะ once it had kind of been taken away from them very สัก slightly. วูคอง Genji กับ with แวน that โดว์ไอออน run back. วูคองดีกว่าครับผม Looking very solid, but also not a poor position to be in. DFM, they were able to win that สู้ไว้ opening เต็ม pistol. แปลก And if they can go onto the defender side, pick that up as well once again, and they could Alright, just let's be able go. to run away with this. ๆเอาหน่อย So Absolutely. I think that DFM have already proven that they can. ปิดเส้น kinda ยิง roll กับเปิด with เส้นยิงกันหน่อยดีกว่า เปิดเส้นยิง It ดีกว่า has been a close map so far, so I'm excited to see how. เราจะได้รู้ว่า this กระ is สุน going เราไป to ไหน go. แล้วกระสุนเขามาจากไหนกินอะไรครับจับ fans abound Give me here a little in the thumb. audience. Cheer on both of the teams, mind you, because we Is that saw. a flare? Yes, it is. We did see, in their victory, the DFM fans, the faithful, finally being rewarded. To quote a certain esports call out. Well, certainly have representation out there in the audience here today. Finally, probably feeling like they have something to really cheer for. A solid start. See if that carries over here into the second half. As May ฟอร์ลิดปิดต่อลาว Okay, พอผมเปิดมา go back and forth. We'll see what he lands on here. We still have 27 seconds for him to make up his mind as to whether it's going to be a ghost or a sheriff.
โอเค For now. อย่ามีตัวลงให้ทารอนครับโอ๊ยไม่ไหวครับพี่กระโปงเกินน้องชายเป็นจะเป็นเหมือนสตรีมมันไม่ได้ตอนกูกินหรอเอาดี What Genji can get going on the attacker side with the double duelist, how effective this is going to be. มั่วละ As it does look like we have Neth setting up จะ himself. กินอะไรจะกินข้าวต้มครับ And the rest of the team just hanging around mid จัดว่า and ไง A. So let's see where Genji want to attack first. It does look like a little bit of pressure here into Garage. Maybe trying to isolate and take out มันต้อง Neth 1-1 มันต้อง early on. 1-1ทำไมไม่กินโซจูกูเพิ่งตื่นมึงกล่าวกูตายนะไอคิวแล้วจะอยากเป็นบ้าข้าวต้มอ่ะ On the creep up. มันเขามาชี้เลยวะ It looks okay. Okay, Texture does manage to identify it. คือจะเป็นสตรีมเมอร์ทารอนค Enough รับ to get the spot. Clears that out in the meantime. Karan does get spotted by that Trailblazer all the way out in towards A main. วันนี้หวีจะเป็นไอเทียลไหมอ่ะเอาดี Doesn't tell them necessarily เฮียหมีงง much. ไอเฮียหมีจะพูดอะไรคนอื่นเนี่ยงงหมดอ่ะ Actually not running a sentinel. Somebody ไม่ยิ่ง is gonna ง be งๆอยู่ตอน playing พูดอะไร that เฮียเนี่ย work. Somebody's gonna be anchoring that A lobby position. May poking his head out there in mid. วันนี้มีกดแรงไหมดูก่อนว่าจบยังไงวันนี้ Trying to get whatever information they They're can. wild. There's a blind coming out from Anthem, so โซวิทารอน at least somebody is over here. The Trailblazer coming out from Lakia. But because Lakia is now in this position, they say, okay, the Oh, opener was here. Nowไม่ this เห็น guy's นะไม่ in. เห็น The นะ rest of the team is likely going to be coming through off the back of this Trailblazer. So they start 30 rotating, seconds left. คืออะไรอ่ะ but with no push coming in, Yeah. they span back 20 วิ out. สุดท้ายมึงทำอะไรกันอ่ะ Not too bad for DFM. เฮ้ย The site is มัน gonna วิ่ง be บีกันหมด opened เลย up as- okay, now What? they're gonna start มันทำได้ไงวะ swings through Ramen though here. Medusa should be able to tell them everything they need to know. And there you go. Swings the corner, doesn't see a damn thing. Now everybody's starting to set their sights back over here onto the A. That's the they plan. fake the fake bro It's going to be up to DFM to try to retake this one. Plant Oh, and the a good setup 5v5 already though for the side of Gen G. And Texter just waiting here at the front. It does look like most of DFM is going to try to move in ว่าโดนนั่นเนี่ย through this A main area. Paint Chill still available for May. See where that one ends up going. Can help open things up on this push here for the rest of his team. Now it looks like he's just going to try to challenge you in towards screens. But how we're able to find Anthem as he's สวย back here on towards Why? Texas, swings the corner. Oh, It's- flawless. It's just an explosion of death and ต้อง a งี้ดิ flawless วะ pistol. Yeah, Don't get it, what they all did they- grouped up for 3 people of Gen G that were looking Yeah. right down that hallway. So not able to get any entry kills was DFM. It's another flawless here already on this map, this time for Gen ไป G. ต่อไปต่อ And I mean, they were just so ready for this one. What a replay. ผม Now, this is where the kills come in. Flawless. ในเจอมา I ตื่น would แล้ว have ไง liked to have seen, maybe May approach out from heaven. He was in that position. Try to get that nade bank so that his team doesn't have to clear that left corner when they're trying to push into the site from A เรือปู main. ทารอนแข่งครับคู่ต่อไปครับ There's also a million other places you have to Who's clear. up by that? Go backside, back screen. ทำไมเชียร์จินจี Minor ถ้าจินจีชนะโอกาสที่ทารอนจะได้เข้าเพลย์ออฟเยอะขึ้น spam coming through. Actually just wanting that orb as decent damage in response. Seth's going to be taken down to 65 HP. Now, it's going to hurt, but ทำไมนี้ผมอยู่ได้หนึ่งแต่กดเจอแอปตลอดเลยบางครั้งก็ไหวบ้างบางครั้งไม่ไหวบ้าง moving กดไป in เรื่อยๆครับ towards เอาให้ชินไหม mid. But as we did see มันไม่มีทาง right นะครับ from the get-go, ถ้า right กด from เจ the อ first round, they are definitely a team that's not scared to go for late rotations ถ้า RI and คือช try นะ to ที่ mess วันนะ with ชิบ the หาย defenders' minds, which certainly worked there on the first round. So let's see where they actually do commit to before คือตอนเนี้ยต้องหวังสักทีม just ห to นึ่งอะ make sure because they can be May pretty tricky Pepperlick. with their rotations. ก็ RQ แพ้สักรอบหนึ่งก่อน ให้มันดู Push สู up สี here ก่อน towards Mail. Anthem, I think that might have been accidental. And now as he swings back, Ooh. yeah, it was a fat finger. แต่ for ถามว่า sure. เป็นไปเล็กมีสิทธิ์แพ้ไหมน้อย Let him know RQ exactly มี where สิท his ธิ์แพ้เยอะกว่า position was. Sessa will swing out here in 30 garage, seconds left. intercepting Lockheed. ก็เลย Spike over. He's in หวั the งที่ side. RQ อะ Are able to go ahead and deal with that ยังไม่ร้อยแต่เกือบร้อยแล้ว stab from the Omen. Weapon going to be scooped up. And realistically here for DFM, the call might just be to try to die to Spike. Looks like May with this approach though might play to try to see if he can take any weapons out of their hands, but with just a classic, it's going to prove to be a bit difficult. Yeah, not too expected here. And Genji have a very nice setup here on the B site. 4v3 with the gun advantage. Just waiting on this one, a little bit of spam. Karan still waiting for this one. Let's see if May has any luck here
when they do exit. นี่เป็นมันชนะใครมานะ She is waiting for it and immediately gets taken down. As very well right there by Karan. One enemy An excellent read. Texture able to find one. Medusa will strike him down, but that was just a ghost in ให้ดี hand. วันมา So we'll just. เทคเจอร์ได้พูดอะไรถึงน้องจริงนะครับพูดว่าน้องจริงอาจจะเป็นเลนที่เก่งที่สุดแต่ผมจะเป็นตัวเลนที่เก่งที่สุดครับผม Stretching a lead for themselves for, I believe, the first time. ตามนั้น Yeah, it's 4 rounds in a row. Towards the side of Gen.G, 2 at the end of the half, and then 2 at the beginning here. Starts off with a shot from Meteor, and then Karan ทำไมพูดไทยชัดมากครับเป็น Google Translate ครับ and getting a couple of good reads himself in that round. And now this is going to be the first opportunity for DFM to really make it. น้องจริงตอบกลับว่าอะไรน้องจริงตอบว่าอะไรวะก็เอาใครอยากจะมองถึงยังไงก็ตามนั้นสุดท้ายมันก็ในเกมทุกอย่างจำไม่ได้หรอ มันพูดในช่องไทยอยู่อะ Texture is putting up the big numbers. Everyone else just kind of มาสัมภาษณ์ในช่องไทยอยู่พูดอยู่ตอนนั้นลืมไปแล้ว I mean, when you got texture, you don't have to do too much. It's not fair, is it? I mean, for crying out loud, Flipshider just went 0 kills yesterday in a victory on Icebox versus Bleed, so. มีซีโนฮันเตอร์ลดที่ 8% คนซื้อไหมคนซื้อครับผมตอบกลับได้2-1 and make good calls. So Gen.G, they get a very clean ผมดี entry ครับ here ซีโน่ on the site. They don't take any damage at all. And DFM are just going to be looking for the retake. We do have already Texture just hanging on to the showstopper, buying some extra time. I mean, it's such a tempo ult use here. Expecting that they're going to try to just get a flood retake going, and that just completely slows them up. Showstopper is out of the way, but ลืมไปแล้วตอบเลยไปตอนนี้ลืมไปแล้ว limited util to try to utilize to get themselves back in a position. Munchkin playing around with สวยดิสวยดิ the wall. They're not going to swing in towards him, but in the meantime, Meteor able to find. สวยดิไปดิไปเร็ว They do see the push coming in, and Munchkin still here on this angle. Hey, Not you're even done like landed. this, Anthem is man. able to Ow! get out of the entry comes in. DFM very clean on this retake, and they will be able to pick up this round. Yeah, and actually, this goes so much better for DFM than I could have anticipated. A couple whiffs there, realistically, from the side of Gen.G, as well as just good shots from DFM. โอเค Go ahead and flush them out. They lose 2 players, but in the bonus, it's not going to be the worst โอ้ thing in the โห world. โดนตัวฟรี Usually, โด it's น like, ตัว okay, ฟรี 2 weapons lost. เย็ดแม่มันขึ้นมารอเคสเนี่ย 3 weapons lost. รอเคส That's when we're getting ถ้า into ทะลุไปก็ไม่เสียง catastrophic เลย territory. So overall, not too bad here for วันนี้พี่จ๋า DFM. เดซินี่วันนี้หาพี่เชียร์ทีมไหนครับพี่เชียร์ See เจนจี Medusa ครับผม is going to be picking up a judge, looking for some actually ratty plays around mid, or maybe even just outside of garage. ซีโน่ลดเหลือ 2,500 ซื้อครับ Yeah, it looks like he's going to take a forward position, perhaps. ถ้าตลาดเมื่อผมเกลือครับ ไม่เกลือเนี่ย Texture does go Tapi in, pokokti. just trying to pick up this ถ้าเกลือ orb. คือปกติครับ Do they think about this? They've been very good on their reads and their expectations for DFM so มาตั้งแค far. มป์มาสนุกไหม They get any inkling that there could be a judge here. If DFM makes it to champ I'll buy the bundle The economy damn where it's at, they absolutely could, but either way, it looks สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับสติ๊กดอลเลอร์เปลี่ยนชื่อมาเหรอเนี่ย They just go ahead and back away for now. Yeah, probably pretty lucky for Gen.G that they don't push Bang into that one. As certainly Okay. that could have got a lot of damage down. Pretty unexpected from the side of Medusa, and still just waiting over there. It does look like Gen.G are considering going back in through the garage, and DFM still very much split up at this point. Looks like Locky wants to get a bit of พี่ไม่แข่งกับ information พี่ on เซต what อุ he ตส่าห์ can ชวน see with the ที่เป็นสตรีมเมอร์ Trailblazer. ทันเรายังไง And for now, เขาเลือกเรามาก่อน Medusa พี่ก็จะ rather ไม่ไป is still waiting here. ชื่อนี้มานานแล้ว And เอา Gen.G ดี are going to respect all of that smoke and just say, no, we're not going to push that. 3-2 เดือน A lot of time bought. Another smoke coming out here from Sessa. Does not have that online. Still has a paranoia for a retake, but it's going to be the full 5-man เอาดี a lobby จิ้ม approach หายละ here อ๋อ from นี่กินซับ Gen.G. มาปะหรือว่าไงวะหรือว่าไอ้เหี้ยไม่ And Neth. The one ไม่แพ้ครับ waiting here to try to intercept that smoke coming down onto heaven, though, should tell DFM everything they need to know, especially given that there's just no time คนเราไม่ยังเจ้าหรอไม่ใช่แล้วทั้งนั้นน่ะกูไม่เคยพูดเลยชื่อนี้ Spike can now be planted. อันนี้หลอกกูแหละ Just overwhelming them, looking straight into ซื้อคอมร้านไหนดีครับ I have ครับผม and the two of them just got absolutely cleared out. ไอ้เหี้ยหลอกกูแหละหลอกกูแหละ Now DFM 3v5. They are going to actually look for a peek here. And ไว้หลอกสาบาน he's ครับ going ผ to ม be taken เอา out ดี by Meteor, and now น่อ absolutely just going to look to save Nah. this one. Gen.G. Yes, the one round did go the way of DFM, but still feels like they're very much in control at the moment. Yep, right back into it. And just given the position of these deaths, there's no way for Medusa to swap out the judge to get himself a rifle. At least have that as a bit of a consolation, a bit of a silver lining.
just can't get in a position to recover any of เฮ้ย those กูเป็นคน weapons. จำชื่อแม่นเหรอ So เว้ย overall, we'll still be carrying that one forward. And granted, as a Viper, เบิร์นหาเรา not next gonna one bro mind it what's up too much. ไกล The judge does คอมพิว lend กี่บาท itself อะคอม to พิว a ว่า Viper แป play ด style. แปด It's ได้ not เหรอ the worst case scenario, but being able to at least have that rifle and pass it ใช่ร้านคอมที่อร่อยข้าวสารแรงๆมาใช่ครับผม by a judge. That ว้าว would be กายว่าแต่บิชเหรอ a lot better of a situation. เฮ้ย here ดิ for ครับ DFM. You see เล่น the สงกราร clock มีถาม stops. เอา Something tells แปล me ก the DFM likely calling a timeout. ๆมีคาทอสเขาเข้ายืมตังค์หน่อยพี่ พี่คิดคุณสิบ Pretty likely, as you're going to take a look at the replay here. คนอื่นสาดน้ำผมสาดหมัด Comes in, Meteor goes over the top, and they just had no chance. I mean, it was just such a clean entry. 80เล่นลื่นจัง80 บาทโอ้ยอย่าเพิ่งตายคุณนายสวัสดีครับ Oh my god, Hey, we just Umbu. did him so dirty with that. 8 ล้านเลยเหรอเป็นล้านเลยเหรอพี่ Oh my. Dude, อย่า Meteor's ฉีด comp is น้ำ so ใส่หน้า good. เถอะเอ้ยน้ำอะไร เติมเงินรอซีโน่นะเข้าในมาร์เก็ตไม่มาเสียดายไม่ให้พี่เปิดให้ครับ รอบหน้าครับน้องชายกดติดตามไอจีไว้นะ We've had. เพื่อไม่พลาดกิจกรรมอื่น Wonderful. Well, this timeout going to be pretty. โอ้ยหงอกคงเกลือไหมครับ ไม่เกลือเลยครับ มาเชลต้นไม้โอนิกาเดียนตัวหงอกคง เมล่าเดี๋ยวผม เล่นสงกรารทุกปีโดนลุนทุกปีไปเล่นที่ไหนอะไรเงี้ยถ้ากูไม่เคยโดนเลยวะไปสยามแล้วดูแลตัวเองด้วยนะเฟิร์ส Enjoy. Last 6 rounds that did go the way of Gen G, so I think just trying to get some momentum back could be very beneficial here Oh, for the side of DFM. Yeah, I think this is a solid timing. You don't want Gen G to get themselves up to double digits here. Trying to lessen that gap. ใครเจอได้นะสเก็ป See what the setup's going to be. เดี๋ยวเขาใส่ทัดเดมเฟิร์ส Out. แดมบอ Gen G very rapidly looking to take some space, but Medusa finally able to put that judge to use. Finds one, but is quickly traded out. เอาเลยดิเฮ้ย Yeah, at least he does get that one, and กิน now โรตี Sens ติด can be very อันนี้ important บุลลี่ here ละ on the เข้าข่าย side. บุลลี่ Double ละ lead comes out from the side of Gen G. กูจะหมิ่นประมาทมึง Onto the B side, they clear out พี่จ๋าอยากโดนล้วงไหมครับไม่เอาครับ through heaven, so อย่าเลยดีกว่า it's going to be pretty clean to get on in here. 3v4 for the side of DFM, so it looks like they will try to retake พี่ this แม่ง one. หล่อจัดโอ้ยน้องชายก็หล่อเหมือนกันนะดิ Have to. คนหล่อมาเลยรวมตัวอยู่ด้วยกัน He's going to be in a poor spot no matter what. Saving certainly again. I think you gotta wait for the sub to end first ครับ then prime sub activate I think so นะ You have to make the call to just save. We'll back away, but they have to be wary about Texture potentially pushing out of alley, so this is still going to take them a little พี่หันหลังมาหน่อย cautious. น้องชายจะทำ Ultimately, เลย they พี่ will be able to drift away. ขึ้น10แล้วสัตว์ไปดิ In that position, then it's just the go button. You know, press here for DFM, all in on the retake attempt, but them just not ready for him to be in that spot. ชิโนแฟงเข้า Pretty rough. Gen G สอง came วัน out ติด so แล้ว quickly คน here ซื้อไม่ after ชิโน the แฟงดีนะถ้ามัน timeout, มี and ชิโนฮันเตอร์กับ have to imagine that VCT DFM, they had a strategy, they had something in mind, but now it just kind of gets blown up in your face very quickly. รู้หัวใจคืออะไรอะของกดได้ป่ะอย่าไปกดเลย The spike. ปล่อยมันไป Yeah, Gen G now double digits, 10-7, feeling pretty หน้า strong. เป็นตาเหมือนคนติดหำเลย At this moment in time, they have. ถ้าทำมันมีแต่คนติดยากูเป็นคนติดหำขอบคุณนะ Not sure what they're gonna do. So far, their defensive side is not แปลก looking ใหม่ดี clean compared to the attack, at least. เขาเป็นได้กี่บาทประมาณ It's not 80,000 been great. I mean, Locky just guesstimating that position. ตามมาเรื่อยๆ And นะ the judge going forward, being able to get just that one trade out, I think is completely okay. Medusa maybe not anticipating that there was going to be so many other people flooding up in towards mid. But Sessa just, you know, way too wide angle challenging into garage, gets double แต่ swung อันนี้คือแบบ on. คอม4 ปีอะ Unfortunately for Like, DFM, up มา they're เรื่อย running ๆ out of time, and their crucial ultimates that they really would love to have are ตอนแรก not จะซื้อ available. มา That pit just about 30,000 4 more charges แล้วก็ still อั to พ go. แล้วก็อัพ Neth, แล้วก็อัพ two off ขาย on ของ here. เก่า อัพ Theft, อัพขายของเก่า อัพเข้ามาขายของ also เก่า อัพ only halfway there. Nothing with the Seekers would be a nice one to have, but แล้วก็ it's not the ones that are going to give them the most control. You'd love to ใช่ have that hit, so you don't ก็ have อัพ to worry about ก็แบบว่า the ซื้อ position ทีละ as นิด much as เพิ่ม Gen G putting a lot แล้วก็ of ขายการ์ดจอเก่าซื้อการ์ดจอใหม่ And pretty rough for them. แล้วก็ขายคอมเซ็ตเก่า ซื้อคอมมันใหม่ กูขายแล้วยันเก่าอ่ะแซ You ม have the Trailblazer taken CPU down. บอร์ด Bit of information that they're กูขาย trying ไป to pressure through the แต่ไอ้พี่ garage. ใช้เว็บแคมเก่า In fact, ตี there is โอ้ยอย่าเลยไอ้เหี้ย Stripe Beacon here coming on in pretty quickly. Has the backup of his team, a bunch of blinds ใช่ ซื้อคอม8 บาท in onto the site. เท่ปะ Snake bite up top as well to clear it out as in the back. ก็ Alex จริง Anthem able to trade one out. He does throw out the Seekers, but ส immediately วย those are อีก cleaned ตัว up นึง now. A third member from the side of DFM trying to push out of there. Maybe unexpected, but Gen G at least able to get onto the site so far.
ไปสีลมซอย11มาเขาถามรู้จักจ้าไหมผมตอบรู้จะลุมโซมผมเลยจะเขาลุมโซมผมเลยจะรับผิดชอบด้วยโดนไปดิไปซื้อที่ไหนเราได้มาครับคอมพี่แช่โคได้ไหมแช่ได้เว้ยโอ้โหเกือบได้สักสวยวาโลงบน้อยสุดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เท่าไหร่อ่ะ20,000ก็เล่นได้แล้วบ้างวาโลอ่ะเดี๋ยวนี้อยากหล่อเท่แบบน้องจัดผมเลยลองไว้นวดกับไว้ผมตามสรุปโดนตำรวจรวบเอ้าเฮ้ยฝากด้วยนะพี่ชายเขาจะพยายามตามจับผมมานานละผมคนดูใหม่กดซับให้2 ทีกดซับ3 ทีไปใครมาใหม่ YouTube ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะกดไลค์กดซับด้วย100 ไลค์ป่ะเรามี500 คน100 ไลค์ป่ะคนละไม้คนละมือฮัลโหลสตรีมเมอร์ฮัลโหลครับเบบีถึงมาแล้วLet's finish setting up my new computer. Nice to Immortal time. Viper's pit should he decide to invest it here. They know they're up against a weaker buy. เฮ้ยว้าวยูแฮปปี้ขอบคุณซับเรียนหนึ่งครับติ๊กตุ๊นะตัวกำเนิดโรตีแกงครับผม แล้วทำไมจับมึงกันอย่างนี้มึงยังไม่พิมพ์เลยหรือเปล่ามันก็พยายามอ่านอยู่มันก็2 แชทนะกูก็พยายามอ่านทุกแชทนะมึงจะไม่เจอหรอกคนที่อ่านกันทุกแชทอะกูก็พยายามอยู่แล้วเขามากลับสรุปกับโป่งกูว่างกันนะเอาจริงกูก็ว่างกันA really solid game plan. They're hitting all their shots in the attack. They can just be absolutely unstoppable, especially when you're running this double duelist setup. It's all-out aggression here against DFM. พี่อายุเท่าไหร่21ครับน้องชายผม25,000ฟิล์มเฟรมเรทวิ่ง260 ถึง 240แต่ปรับต่ำสุดนะโอเคแล้วก็เล่นได้แล้วคนไลน์ไปแล้ว100 ทีน่ารักเกินตอนจัดอ่านแชทเหมือนเยกลับมายิงอ่ะโอ้โหเวอร์ไปเฮ้ยทำดีๆลากเกม1-3ป่ะขอป่าไปทีป่าตรงไหนน้องชายกดซับให้แล้วครับ2 ที 3 ทีป่ะซื้อคอมมาเล่นมาริโอดีป่ะครับดีครับแต่คอมก็มันแสนนะเล่นมาริโออ่ะdoes take him out, and overall, a much better round here for the side of DFM. May sat back, anticipating that aggression here into B, gets the punish, has the showstopper on the back end of this one, and it's just able to finally take note. It seemed like Karon was going to be able to have that second elimination. Seems like he wasn't reacting fast. I'll be better than you. I'll stomp you. Okay, I'll be waiting. Carry me. Maybe realizing that he hadn't been finding too many kills in these past couple rounds. Now gets himself up to 15. สเปคไหนเล่น Y8 Picks up the operator, you know, backs against the wall here. They don't have a chance. โฟกิวเดี๋ยวจะทำชันเลนอะไรไม่ได้ทำชันเลนอะไรเลยกูแค่เจ็บคอกูก็เลยกินมะนาวใช่จะกระสุน Trailblazer, you should have noted that Neth was there in the pit, so that is going to be double stacked. So that's decent information here for the side of Gen G. They turn their sights over onto B once again. เฮ้ยไม่ใช่เล่นเหี้ย Gets scouted out. Deja vu, perhaps. เอาแม่งดีสวย This one out. They will take out May on the back of the site, and now the Seekers coming out as well. Gen G looking to try to end this one here and now. We'll see if they can do that. They got the pit down. Meteor now trying to swing out the right side. He's not going to hit that shot. Neth as well, making it interesting. A 1v1, but it is going to be Locky to take it down. And Gen G. Oh my God, bro, what are you doing, man? เกือบแล้วซ่า 2-0 ป่ะ Well, the previous round very much going their way. It looked like maybe Pei was going to be able to get it done once again. That backside position, but full. Fujian is wrong, but I told you, bro. That bitch, that guy, he won that Japanese evil fan, bro. Yesterday I got guy ที่มาอีกแล้ว Girl Spec ไง We're hoping for. Now they have Lotus on the horizon. Gen G's Fall in love with girl. Before we get into that, I'll pass it back over to the analyst to break down the action from Split. Set up her around this. Yes. She's 30 like JJ that girl continue same day. to win in VCT Pacific. พี่จัดเชียร์ทีมไหนแชมเปี้ยนครับคารอนครับผมน้องชาย DFM's map pick. That said,
ทีมลูกพี่โดนตบ 2-0 เลยจบ เฮ้ย We แป did ลก end the half at 6-6 before it continued on, and that's where DFM started to struggle a bit more. And it looks like while DFM had a lot of learnings on Genji also did their DFM กลาง Yeah, เลย I เหรอ mean, I think what we saw in that first half on the attacking, especially when DFM was able มี to เอท hold the ยังทำศพ initiative ยัง as ไม่ the มี attackers. You saw what we saw against T1 as well, where they had a good breakdown of Genji's overall tendencies. โอเคได้อยู่ And this is something that Talon targeted a little bit when they played Genji as well, where Genji will kind of run the timer down in their heads, and after a certain mark on the clock, when they get that next contact, okay, this is when we rotate, so you're trying to shake them up. So they're able to get 6 on that half, but Genji answered right back in the second half. Yeah, the big problem I think เลยทารอนวิน was ลูส just วิน how win and win only bro DFM was on how much map control they had. You saw how หน้าพี่เหมือนคนไทยเลยครับ things at the start of the game. ขอบคุณนะน้องชายบางคนบอกว่าเหมือน Started to alien fail, who was losing his ขอบคุณ light นะ texture, who always had the operator. It felt like DFM was on a timer that Neth dies, we have to push somewhere, try to press in an advantage, but they could not get that advantage. I love that you brought that เจ็บคอ up too, because the operator was ในวันเราเดินรอดีกว่าแชท kryptonite, and ที this มค่ะ was อุ๊ย true against ไม่ได้ T1 as ครับ well, right? When they went onto that Lotus, it ขอ was โทษ the นะครับ operator น่าจะ that ยาก really แล้วคราว shut นี้ things down. So while you might know about map movement and macro, if เป็นเพื่อนกันนะครับ ตอนนี้จังหวะนี้นะ นอกจากว่าถ้ามีห่ำอันนี้น่าจะได้อยู่ เฮ้ย แปลกๆ เปิดประวัติหา Google ให้หน่อยครับ ไม่คือทำไม จักจะดูอะไรประเด็นตอนนี้มีจริงมีสิทธิ์ลุ้นไหมมีโอ้เป็นประเด็นยังไงก็ท็อป3ชัวร์เว้ยได้ไปมาสเตอร์อยู่แหละมาแชทวาลูเดนขอชื่อเอเจนต์ตัวหนึ่งแต่ถ้าชนะแต้มมันคูณ2แล้วแต้มมันจะมาจากอีกฝั่งคนที่แทงอีกฝั่งงงปะคือมันขึ้นอยู่ว่าถ้าอีกฝั่งมันแทงเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับฝั่งขนาดนั้น damn sky โอเค bro ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงโคลไม่ได้เจ็ดไม่ได้เลน่าไม่ได้อีกตัวโอเมนโอเคมิสซิตโอเมนClove is not binary actually though but it's a male so male เป็น controller เป็นผู้ชายที่เป็น controller บิมไม่เป็น controller นี่เห็นปะมันอันนี้คือคำใบ้เว้ยมันถ้าขึ้นสีเขียวคือถูกเป็นผู้ชายเป็นสโมกแต่เป็นหน้าบิมเปล่าวะบิม2020ปะไม่ใช่ปีมัน2020มันไม่ได้ Harbor JJaz Harbor nice one chat อันนี้ตัวอะไรChamber Sky Chamber Damn โอเมนผู้ชายเหรอโอเมนเคยเป็นผู้ชายซับโบรhow you doing man โหมดต่อไปสกินที่อะไรอ่ะเครื่องบินไอ้ซัมมี่สกินชื่ออะไรวะ altitude ป่ะ altitude yeah altitude wonder เฮลิคอปเตอร์ใช่มันจะบอกแล้วมันก็เป็นคำใบ้ไปเรื่อยๆครับชิบหายอ่ะใครก็ได้ช่วยกูคิดดิมอสพิทเหรอใช่ป่ะของเกโคป่ะแอตตาเหรอ Chamber Trip probably actually Gecko 100%Gecko กูว่า Gecko I think it's Mosh Chamber bro it's Chamber มันคือ Chamber Damn เชื่อคุณนึกว่า Mosh Pit ไอ้สัตว์ไหนใครบอก Gecko 100% ว่าไอ้ trolling กาเกโค100 What about Talon Genji bro Damn that's gonna be hard game bro Talon vs GE Talon win bro no cap
เชี่ยอะไรเนี่ยเกโคอีกแล้วเหรอโยโร Oh man let's try Yoru first it's not Yoru เกโคอีกแล้วอ่ะใช่ไหม I think it's the same bro เกโค200%มันไม่ได้เปลี่ยนอันนี้วะมันอันเดิมอะไรตัวเนี้ยอันนี้ตรงไหนวะโลตัสปะสมัยเหรอโลตัสดิสปลิตโลตัสแวร์ออนสปลิตน่าข้างหลังนะข้างไม่ใช่แบบนี้นะข้างหลังรูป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 ข้างหลังให้ดูรูปข้างหลังไม่ได้ดูแบบนะเว้ยรูปข้างหลังรูปข้างหลังมันคืออะไรพี่มันคือแบบไอ้วอร์เดลอะแต่เป็น Valorant Fracture น่าเบรอ Lotus Amen เบรอสวัสดีครับพี่แพทสบายดีไหมตรงนี้ Lotus Amen Big C สปิดวันละสปิดวันละ100%ใช่ให้ดูกระเบื้องให้ดูด้านหลังให้ดูรูปด้านหลัง Pearl น่า bro โป้สงกรานต์เล่นน้ำไหนจำไม่ได้ออกจากบ้านเลยพี่วันปาร์ตี้รัวๆเลยทุกวันเลยพี่ไปเล่นน้ำไหนแมคโครเซเว่นอีกทีแต่ละตัวนะทั้ง YouTube ทั้ง Twitch เลี้ยนชิบหายอยู่บ้านนอนเหมือนจันเลยแต่เมื่อกี้ใครมีอันหนึ่งว่าวาโลแรนโตอ่ะ guess the player เอาเอวอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ type of player name okay let's try cruise มันต้องอยู่ในลีกไม่ได้เป็นคนไทยไม่ได้อยู่ทารอนโอเคจิงเล่นเลสใช่ป่ะไม่เล่นเลสน้อยหรอเลสน้อยไซย่าแต่ไม่ถูกป่ะPlacer and guest player late texture ตอนแรกกูก็คิดว่า texture ไม่อันนี้ของ Pacific โซนบ้านเรานะโซนบ้านเราไม่ดิไม่ได้ทารอนปะไม่ใช่Governorไม่ใช่เกาหลี texture ไม่ได้ JJaz ซิกเกอร์ไม่ได้อยู่ในลีกแล้วอะต้องอยู่ในลีกมันเย็ด something ถ้า something ก็ไม่ได้อยู่เปเปอร์เล็กเจเรมี่เหรอเจมคินเจสซี่วอชใครอีกได้วะ no but cannot be something bro it's not Paper X see Paper X cannot เจเรมี่เหรอมันไม่เจเรมี่ดิมีเจอร์มี่ลองเคซี่ทุกคนที่รู้จักnot secret กูให้อินเดียเลยสัตว์ lightning fast เอาไปไม่ใช่อินเดียอีกเรียเลยประเทศคุยเลยเนี่ยไม่ให้ global bleed ดูสิใครเย่เหรอ yeah probably น่าไม่อ่ะ
โอ้ my god นี่มันเยี่ยมเคนเพราะมันเป็นคนรัสเซียสัตว์RQ เฮ้ยเท่สนุกInfinite Play คือไงอะเฮ้ยเราไปเลือกโซนอื่นไม่ได้เหรอโซนอื่นอะเอาอเมริกาเฮ้ยเริ่มแล้วแชทไอ้เหี้ยเล่นต่อคืออะไรแชทเคยเล่น Wordle ป่ะ Wordle อะ At the end of the day, you can be known for being strong on a map. แล้วดูก่อน It just doesn't go your way on ผม that เขียน day, ชื่อจัด or, ไปครับแข่งที่ these are all ทุกคนต้องรู้จัก teams, นะ they're แข่ง all ทุก good คนต้อง at รู้จัก different maps and stuff, and they might just have a good day on a map that maybe you wouldn't expect it. เดี๋ยวมาเล่น So the way it goes sometimes is เล่นเพลินเลยสนุกแล้วเมื่อกี้ some action, but big rotation coming out from the side of DFM, already back towards the C site. มึงพิมพ์เทมหลังจบเราแบบกูคาใจหาได้ but not quite here on to C. Maybe them lurking their way back over หา across จริง towards ไอ้เหี้ย B. Now, พี่พูดภาษาไทย we'll ชัด know ไหมครับ exactly ไม่ชัด where ครับ the น้อง spike is going to end up. Iran going to be a little bit further behind to join in. แชทพิซซ่าลาวจบปิดแทงนะเคลียร์ริมโพนะ Here for เป็นเล็ก DFM. น่าจะวัน Into วันไหนวะ decent little defensive setup now. วันจันทร์ไอ้วันอังคาร for another pistol พรุ่ง round. นี้เหรอ Just gonna back off ต้องดูตารางอ่ะจำไม่ได้วะ and try to line this one up when Genji do make their way onto the site, as all 5 of them have I mean, yeah, so full far. 5-man into Mount here. Wait. Spam coming across. Wait. He's holding this one, and he's going to get Wait. through. They need to get him off this one right now, but they're not going to be able to do so. This is that fight. Not in position to take him down. ดูมันดีเฮีย May 1-0 the final kill. He'll find it. But that is still Gen G getting away with highway robbery. Yeah, and they did it pretty quickly. 2-0 I think he just got on in there, started to hold it. นี่แย่ขนาดนั้นต้องให้ DFM, จิงกี they ชนะ felt เธ like อ they set up to deny it, but turns out they absolutely did not. They're just chilling on top of ส the วย wall. Yeah, same ตามจ fight บแล้ว as กดเทน Andy ไหน here. อ่ะกูกดเทนให้ Meteor's face the whole time, very calm. Doesn't say anything. He's like, yep. Then immediately starts calling. same region but not this team Thankfully, we cut that one out this time. But yeah, Genji kind of getting away with ก็ it ถ้าเรามีโอกาส in เยอะ that ขึ้น first one. DFM going to be kicking themselves for not being able to มัน stop คนละ that กรุ๊ปไง with the ต้อง setup. ให้ DFM แพ้เพราะอยู่กรุ๊ปเดียวกันมันจะได้ลงไปข้างล่าง Orb take there from May. Plus the 2 kills found in the pistol. It's just about นี่จูด halfway. กลางสวัสดีครับ Tap on the door. Munchkin. Oh, he is in such a forward โอ้ position. โหคม He is rewarded for it. May on those jiggle peaks, not able to spot him out until it was far too late. Follow-up shot on the Medusa as well to knock him down at 52 HP. ให้เชียร์ใครคู่นี้ เจจุเชียร์จินจี From Munchkin there. คารอนจะได้ไป play off Him to be that far forward. Now Meteor trying to push through. Didn't see him. He was spotted. Let's take a มีโอกาสมากขึ้น little bit มีโอกาสมากขึ้นถ้าจินจีชนะ Overall, fairly ส negligible. วย And Munchkin just basically sprang across, finally เอาอีก finished ทะลุ the ส job โมอง there ให้หมด on เลย Medusa. สัตว์ The 2 kills เวฟเด้ง found. 3-4-3-2 Spike planted. Not like you เจ can น just จี dive ห้ามแพ้ that ไง one. ไม่งั้นทารอนเสียเปรียบใช่ เจนจีห้ามแพ้เหลืออะไรวะ IQ ป่ะ There we go. It's going to be the call here onto A, where Charon's still jiggle peeking around, and he spots absolutely everybody. Yeah, that's มีคอนดิชันอื่นยังมีคอนดิชันเยอะ แต่คือต้องเริ่มจากเจนจีชนะก่อน It's through the doors. Guard is just going to be able to make quick work of them with the Bulldog. เพื่อให้ทุกอย่างมันลงล็อกต้องเริ่มจากเจนจีชนะก่อนเว้ยและทารอนก็ต้องชนะ3เกม And they will ก็คือ take a global 2-0 lead here. DFM RQ now เอ้ย will finally global have a chance to get T1 แล้วก็ make this interesting. อะไรวะ TS เหรอ Even on the attack, we see this every now and เอ then. อ global T1 TS Picking up the Odins, what we saw there before we go into the replay is, yeah, I mean, any connection there was going to just go ahead and finish the job on the Medusa. ตอนนี้ T1 มีโอกาสไหมไม่น่ามีเลยครับยากมากเลย T1 อ่ะ Charon able to just go ahead and hold the door. ใช่เขานับเก็บแต้มครับใช่ครับ Up 2-0 now. ตารางแข่งดูในไหนดูใน VLR.gg ครับผม Odin looking for ผมมาทันไหม anything ทัน to ครับ peek out, ควีส but ทารอนคู่ต่อไปนะ for the moment, he's playing quite far back. Just Let's try to Atlas? Okay, check bro. off that turret, and has the nanoswarms ready to go. Let's see if they actually commit through this one. May was certainly considering throwing in some paint. ตอนนี้เชียร์เจนจีก่อนเอาหน่อย Gonna go for it just ยิ่ง yet. ตบ They ยับ set ยิ่ง up ดีเลยไอ้เหี้ย so far from the side of Meteor, who has วิคิพีเดีย VLR GG ไปด้วยเหรอ
Liquidpedia better but VLR ดูง่ายกว่าในความคิดจัด One guy, Medusa, hanging out there with the Odin, just waiting, looking through the doors. This is going to be a return on over. I wanna try. Okay, one sec นะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ rotating over towards the A site, which is where this push actually will come through. Okay, they're suspecting the presence here on Rubble, so Paranoia does find some value. พี่ซิงเกิลไหมไม่ซิงเกิลครับน้องชาย Rubble trying to see what he can get. He actually manages to get texture. Caron now in a really rough position, has to just rotate out, puts himself behind the wall, TP's across into the site itself. Has taken quite a bit of damage, so 51 there on the Omen. ยังไม่เข้าใจ Spotting multiple making their way over towards the การ door. เข้ารอบเลยเขานับกันไงเดี๋ยวเปิดให้ดู Dealt with. Yeah, it's a nice slow push through from the side of DFM. They already got the one pick. They're clearing out through the baby door, maybe trying to go in onto the B site, but not committing to that just yet. Season Bite thrown down to really slow things up. Punching it again, so snappy with these Guardian shots. Finds him. Time dwindling, 10 seconds remaining. อุ้ยมีเดียวยังได้เหรอวะ Made down, but they will be able to get this plant through with just a couple seconds to spare. 2v3, Meteor and Karen both. ทารอนมินจานี่ไปถึงระดับโลกเลยไหมจริง The timing of this one ถ้ารอนกับทีม global ครับ not going to be spotted. Neth is looking in this direction. Trying to catch him off guard, not quite able to do so. So a little bit of damage. I like the attempt from Caron, just try to get in, not give any notice, try to find that pick. Oh, nice try, before the bro. Nano can get popped, but nice try coming through. all Neth good will man find 3, as DFM will go ahead and stop them from converting the bonus. พี่ยิ้มหน่อย Themselves a single round win so far. Able to keep 3 of them alive as well, so feeling pretty good for the side of DFM. Really like how they handled this one. Why no go สงกรานต์ party with your GF ล่ะ I know ล่ะ but work แต่ come first โบ I thought he swung the other side of Rubble, caught texture on the exit. No cap. Blind spray, but you know, a decent idea of where they were going to be positioned, trying to retreat away from that forward spot. Good punish to be found, and does help lead to the round victory here for DFM. Well, what about you Bank Now full by almost. ถ้าเราใช้ทีมไทยไหมครับถ้าเราทีมไทยครับ Bombers here. We're gonna come first man Quick into the mount area for this side, and now the showstopper May getting in, but he's right on top of. อัดก้อนดิครับเฮ้ยได้ไงวะ Went down. I have no idea exactly what happened there. May pushes forward. He will be able to find Meteor, but yeah, that one's puzzling for sure. Not sure how that happened. We'll have to get a replay of that one, but May is at least able to get them onto the site. They've got some smoke set up, so not going to be too easy for Genji to get in, and it's quick เฮ้ยทำ from ดี May and Anthem to spray them down at ๆทำดี Waterfall. This is going to get supremely difficult now for Genji. A bite to work with here. Paint Shell sent Medusa. Able to get away from that, but May quick to get the punish on the texture. Now it's just Munchkin left standing. And look at the back. bro my whole family left me here bro Okay, well, they all went out and I'm left alone at home bro they planned a trip without me man what the fuck ดีจูนสวัสดีครับคุณสบายดีไหม วันนี้เล่นน้ำหรือเปล่า เซอร์เซียหายไปไหนครับ เซอร์เซียไม่ทำมาโลแล้วครับผม ตอนนี้ ทีมเลวิทานแข่งวันไหนครับ แข่งไปแล้ว2 วันที่แล้วอ่ะ2 วันที่แล้ววันเดียวบลีจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมจัดต้องมีแต่ไม่เลยหลังสเตจวันอะตอนนี้ทำไม่ได้เพราะลีกเริ่มอยู่ต้องลีกจบก่อนเลวิทาน2-0ครับไอ้ที่นี่ก็ขยี้จังนะมานานเนี่ยครับมาชั่วโมงหนึ่งแล้วครับเลียวนาร์โดสับโบเกมแรกใครวินเจนจีครับมีวอลเลนเทียร์ทีวีคนใช้ what no why tossed out here. Not giving that one any verticality means that they get the quick pop. But you can like you know role play as wait what? That would have been a hell of a shot. เนี่ยเป็นไงบ้างพี่ตุ้ยเมื่อวานผมมาแบบเดียวไม่ไหวครับ As he will be surrounded, dealt with, but Karen with a nice headshot does get a kill here. So trade out on the raises. เซอร์เซียไม่ว่ากลับมาไหมครับแต่ก่อนผมชอบมากโหดจัดก็สังกัดมีสิทธิ์กลับมาแต่เพลเยอร์ก็เปลี่ยนเพลเยอร์อยู่ดีครับก็ต้องรอดูเทสเราเด็กมันไม่เคยครับไม่เคย Definitely not going to be an easy retake for the side of Gen G. Medusa holding on to the baby door. Gonna spot that and have some จริงดูทำรอนแทนดีกว่าครับเพลเยอร์เดิม where Karan is. เกมนี้คิดว่าจะอยู่นานอีกไหมวาโลอ่ะหรอนาน Work here on Rubble from Medusa with that Odin in hand. So trying to make their way across. And that's the Nightfall invested now from Anthem. So audioless here.
are the Gen G players still looking for the challenge, and Munchkin going to be good for the first คม one, readjust for the second. เฮ้ยเพื่อนทำดีไอ้นี่ทำเร็วคม Yeah, hold is coming through. Snake bite. I don't think it's going to be deep enough. Not in time. He can't get the connection. Kara just sat there. Eventually will fall, but it's another steal away on a defuse. เส้นยังมีโอกาสเข้ารอบมายังมีเยอะครับผม Not sure how they keep on getting away with that. อันนี้คันเลือกไปเล่นมาสเตอร์ที่จีนนะมาสเตอร์จีน A lot of pressure going into the guys. ถ้าฟรีไฟยังอยู่ในขนาดนี้วาโลแรนต์ก็เท่าเซนโกได้ไม่มันก็ดูเอลดิเอลยังอยู่นานเลยเลอัดมันรู้ว่ามันทำอะไรอยู่อะ Really crisp kills from the side of Munchkin makes things a bit more even for Gen G and allows them to try to hold this one. โอ้โหกระลอนจุกหลบกระสุน It's just a hair off twice now. เวลารับคนเข้า e-sport เข้าทีม e-sport เขาดูยังไงบ้างครับรับไปทำหน้าที่อะไรครับไอเวทได้แป๊บนึงนะ Fusion says the FM2 wants bro is dreaming dude bro is dreaming no cap nobody there. They should suspect that this is fairly committed, especially as May gets the opening kill in the meteor. It's going to make things pretty obvious. Munchkin just waiting in the smoke himself. They're not going to spot him immediately. He picks up two and nearly gets a third. Gets May extremely low, and now Lakia able to come on in. พี่ถอดแว่นได้ไหมกูยังไม่ได้ใส่เลยน้อง Half of his HP, he's down to one. This is such a rough position to be in. ADG แชมเปี้ยนในมาสเตอร์เชียงไฮ้อะ Into B. พี่ลู 2K on กับโคโรนามิผมรู้จะซื้อไหนดีพี่แนะนำหน่อย Now he's back to แวนดอลเหรอ value HP. ถ้าฮาร์แพลนี้ยังมีสิทธิ์ไปในใจเธอไหมครับยังมีสิทธิ์เข้ารอบไหมยังมีไม่มีแล้วครับมีแต่น้อยครับน้อยกว่าเดิมเยอะมาก Let's go bro ผู้ช่างis some pie I think it's the right call from Neth there. Oh, they're about to cry bro. Aim. There's not a better way to put that, unfortunately. I like just. ระหว่างไอรอนออเปอเรเตอร์กับแวนดอลอันไหนกูจะมีตังค์ซื้อวะ ไม่น่ามีว่ะกูก็มีใครยืนอยู่ข้างหลังครับแม่เราหรือเปล่าน้องดูดีๆแต่แค่ลิงก์วาโลแรนต์อ่ะ breaks and start playing, mind games. You can even drift across back over to A if there's enough time for it, but just can't quite line it up. By the way, we had our little mini game on the desk. เฮ้ยยูทูบอีกแค่15คนจะ100 ไลค์แล้วฝากกดไลค์กันหน่อยได้ไหมครับช่วยกดไลค์กดไลค์กันด้วยนะครับมาใหม่ก็อย่าลืมกดซับนะ TALON 2 should be dude got new merch this one bro Still very early on, of course, but you got the hoodie as well but I'm still waiting on that I don't know if that's good though gotta wait and see oh shit the movement bro พี่ขอบตาดำนะครับนอนน้อยครับน้องอย่างนี้แหละ Hey what's up brother what's up Ken how you doing จากคอนเทนต์ครีเอเตอร์สู่ตัวแบบของทีมจะทำแบบซิกเกอร์เลตให้ดูหน่อยเขาเป็นนักแข่งก่อนไอ้สัตว์เป็นนักแข่งแล้วค่อยคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วค่อยนักแข่ง Oh that my name nah bro not this time bro quiet at home hell yeah man it's about to be more quiet in like 4 days There's a lockdown now invested. Paint shells available though for Bay. If he can bank this into the back, he might just be able to take this one down. But it falls short. It doesn't clear the corner. Now he has to try to rush in, and he's actually just going to kill Meteor. ที่ไอ้เหมยมันโหดจังวะ This one should have been in Meteor's hands, but ไอ้เหมยมันโหดเป็นประวัติศาสตร์ whiffs on the shots. May continuing to surge forward now. Bro it's the attacking map bro you guys about to get fucked Animal mode right now, over the top, nearly picks off a third there, ends up getting two more later on anyway. This one was the most critical one with 3 seconds left. Come to Oz! Shit, I wish it could. Down. Meteor. But too much shit happening right now. Too many watch parties then. พี่ครับทำไม something กากกว่าพี่แล้วอะครับเดี๋ยวก็กลับมาเก่งครับเชื่อพี่Oh hell no! Able to find 2 more. Hell no! At this point, hell, maybe May's going to be going for a land kill record that doesn't get cut short though in this round. Is น่านักแข่งมีทุกสกินไหมครับมีทุกสกินแล้วผมพวกเล่นแล้วดิฟกลางอากาศเมาส์มันต้องเซ็นเท่าไหร่กันเนาะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน They're now going to go chasing across the opposite side of the map. ยูทูบกดอะไรที่กดหัวกับหัวไม่ใช่กดที่แบบกดอันนิ้วโป้ง100 ไลค์ไป See if he goes for it again. Texture is going to open this one up. Takes out Sass. He's doubled his kills. Yeah. Kind of winnable. He's feeling pretty good about his 2 so far. Smoke main, kill the side guy. Step up a little bit here.
certainly is ตัวเชียร์ใครเชียร์จินจีคุณเบลเชียร์ใครครับ Lockdown from the attacker side, just trying to secure this one. The defuse is coming in though. Got in ahead of that turret placement. Oh no! I don't. Oh, they're barely gonna take him out. Well, trying to do it once God more. Now fucking damn it, bro. completely screwed. He bought a knife. He bought a knife for ass, bro. He can just go ahead and knife him, but now Anthem will show some mercy, some classes. He just puts him down with a bullet instead. They won't be able to escape, but overall, shouldn't matter too well. Actually, it kind of does. ผมเข้าวาโลไม่ได้พี่เพราะน้องลืมเปิดคอมได้เปล่า Going to be Neth who's coming in with half armor. โอ้โหมันโดน2ตัวเฉยเลยสัตว์ Another fantastic start here from May, able to find those 2 kills. I like the positioning. คุณรู้นะไม่ใช่คีออสหรอจัดส่วนตัวชอบคีออสมากกว่าเวนเดลนะ First kill. This time though, TFM. ปูขอบคุณครับ23 เดือนครับ ติ๊กขึ้นนะ Time remaining. Yeah, the scream. ดีจ้า Scream that. Imagine using the enemy but a buddy bro some people use enemy fucking gun bro and throw it away อะ the fucking classic อะ All right, DFM thinking about C this ส time เปรย์ก่อน around. ต้น Certainly in a pretty good spot in this one, although this is a buy round for the side of Genji. And สวย May falls down. Meteor's able to take him out. May has been really the guy carrying so far for the side of DFM. And so it's going to take a lot of pressure out of this play. Yeah, I mean, the only player getting caught by that nightfall was Munchkin. Meteor. I think he would have been dead had May landed on the wall, but แต่รออีกสักพักแต่ว่าเดี๋ยวสตรีมมันก็กลับ a มา little bit too much fidgets. ร้อยจริงก็แบบ Falls off. เอาสุดกลับมาแบบสุดเหมือน Little เดิมอะ displacement ends up costing him quite dearly. จัดดูบอลไหมครับไม่ได้ดูเลยครับ Tap on the door ดู though. บาส DFM thinking about their options. เป็นไปเล่นมิสิเข้ารอบไหมน่าจะเข้าแล้วนะ I think that's where they're going to head, but Meteor able to peek out and find Sessin just inside of that approach. Reveal comes through. Nanoswarm will buy a little bit of time and space here for DFM. สวยไม่ดีออ All right, Anthem finally getting DFM on the board in this round. Picks up the first kill. Takes out Meteor, the one guy มัน that's ปิดตีได้ไหมปิดไม่ได้ยังคงเป็นยาวอ่อนไหนเยอะอันตีนอะ going to be able to plant this one. They are considering moving over through Waterfall to C. But Munchkin is still แอบ here. ก่อนแอบก่อนเล่นมุมเหลี่ยมเล่นมุมเหลี่ยม Be able to root him out is really the question. แอบไว้แอบไว้แอบไว้ Left as the swing. Seems like Munchkin maybe not even expecting เปิด him สโม there. ทำไมอะ The plant should be held. Plant will come through. Munchkin having to back away as the poison orb gets ready to drop. That's the one who has to try to ส hold วย that line. Finds the first, but เย้ three more players to deal with. What the 5 fuck HP remaining. Bang with the 10 kill sub bro Spot we saw from W. versus Paper Rex, but unfortunately, Thank you, won't be able man. to find the follow-up. Gen G. Yo, number in the chat, bro. For themselves 5 to 4. ใครได้กินซับอย่าลืมขอบคุณด้วยนะ Very close. Yeah, it's quite a close map so far. I think DFM are doing a great job of keeping this one close. It's just this round was pretty unfortunate. You know, Meteor, he's right here. Damn, bro. Get hit by the nightfall. May falls off the wall. That angle was very nice as well from Meteor. Thank you bro Bang He essentially does a lot of the heavy. สงกรานต์พี่ได้เล่นน้ำที่ไหนบ้างมันไม่ได้เล่นแล้วผม Very well in the 3v1. จานเราเปิดเส้นกระสุนยิงแล้วโฟกัสหายเหรอ Well, เฮ้ยแล้วแต่คนว่ะจะชอบเลย Victoria and Asteroid better hope เดียเวมเหมยล่างตลอด ramps things up ไม่ quickly. ของจริงที่เนี่ย Their precious Yeah. ranking. If only they had done it on map 1, where Texture had like 22 kills or something ridiculous like that. But not the case. ทำไมพี่สวยจังครับ More ไอ้น้องไม่ใจ consistent เหรอ one เนี่ย so far tonight. Yeah, Texture's just a พี่ตาไม่คิดว่าเป็นนักแข่งมั้งเหรอครับ โอ้ฝีมือพี่กระผมมากน้องชาย call ends up being. มีแววโดนซื้อตัวแน่เลยไหมอ่ะไม่น่าวะความเป็นญี่ปุ่นอยู่ในใจไม่น่าไปไหนวะ A very large tool to try to open up a site with. มั้งนะ So as well, มันมีทีมญี่ปุ่นทีมอื่นปะวะ Blackdown would have his pit for the defensive setup. เซต้าอู้ Curious ถ้าเป็น to เซ see if ต้า they opt to commit to that, given that 2 of the players, Maybe. Anthem and Neth, both just only have classics. It's not going to be an easy round for DFM by any means. With the economy the way it เจนจีไม่โหดเท่าลีกต้นปีทั้งที่ไลน์อัพเดิมจากอะไรครับ ก็ทีมอื่นพัฒนาเหมือนกันครับผม Slowly towards A. ต้องยอมเหมือนกัน Here is the question. ทีมอื่นมันก็พัฒนา On the jiggle, looking to get some information. เล่นสงกรานต์ He is gonna be taking down May with the headshot real quick. I was gonna say May, he had the quick adjustment out, hearing that first jiggle. Now Showstopper gonna be sent Munchkin in a very poor spot. Showstopper will not take him down. He's able to tuck back far enough to not get caught. สวยลักเกียร์ He will get Neth, but Spike being ส planted วยมัน down. กิน The fight back is coming through from Gen G. ไอ้นี่เล่นดีมากไอ้นี่เล่นโคตร On ดี top of the rope, but they โค are ตร holding ดี on to อะ this one barely. It's Meteor 1v2, very low.
are pretty much everybody who is left alive. Meteor shooting here. Tells them exactly where they were. Previously, the Prowler went in towards stairs, hadn't spotted anybody out, so they still have to be wary about that. But now they know exactly where he is. And May. Well, this guy's insane. Absolutely excel. Yeah, I mean, this guy ผู้ญี่ปุ่นเขาได้อังกฤษป่ะส่วน on fire right now. น้อยอะเห็นจะหลายแบบน้อยคนที่จะเห็นพูดอังกฤษรู้เรื่องอะหรือแบบฟังแบบถนัดเร็วแบบได้เร็วอะ Closest is Munchkin at 10, and everybody else is below double digits. Nobody is really. ไม่มันญี่ปุ่นนี่ 28 more to go. We'll set a new record. พี่ว่าตำแหน่งโดนลิสใครๆก็เล่นได้ไหมครับเพราะมันไม่ต้องคิดอะไรมากค่ายเข้าไปยิงทีมแข่งไม่ครับมัน Things a bit dire though for Gen G. Still no timeout's going to be called though. ตอบไงดีวะ It's going to be a bucky for มันก็ต้องคิดนิดนึงเหมือนกันครับทีมใหม่ and friends Fade, not somebody that Bro's about to be the next ass class bro running with a shotgun. มันต้องคิดเยอะคิดเยอะกว่านั้นอะ Yeah, it has been, it's been very back and forth. I feel like the rounds themselves as well have mostly, at least in the last 4 or 5. แต่คือมันก็ส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนจ่ายของดีเราก็เล่นได้ครับ Did have a couple of saves, but in general has been coming down to a fight. ถ้าเพื่อนจ่ายของเป๊ะงานโดนลิสก็ง่ายเหมือน This กัน time around, DFM moving towards the C site, and there's แบบตันโดนสแกนโดนแฟตโดน set up here for the side of Gen G. As yes, the alarm bot is going to get some information, but we do see that Meteor is sticking on. แล้วคิดถึงพี่ทำไงโชว์ตูดฮะพี่ขยับเป็นนักแข่งมันไม่อยากครับทำไมวิงแมนเรียกว่าอาซีเหรอถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นเปลี่ยนเกมเป็นภาษาญี่ปุ่นมันจะเรียกวิงแมนว่าอาซีครับ Really wishing that they had come towards A. Grabs the orb before the plant comes in. กูเคยไปญี่ปุ่นมาเขาพูดอังกฤษไม่ได้กันเลยแต่ดันพูดไทยได้เอาดี Chances not being taken. DFM won as many advantages as they could possibly get here on this attacker side. ถ้าผมโดนแอดจะผิดไหมถ้า3ตัวก็ไม่น่าผิดพี่เป็นคนอินเดียเกิดที่ไทยครับโคกะ Could be monstrous for them if they find an opener, but never mind. May เย็ด shut down แม่ before the thought can even cross. มันได้ตัวหนึ่งแล้วนะดูทรง He was โอ้ really the โห one guy who would have an opportunity, but it's just แม่งโคตรคมอะ once again picks up แม่ง 2 snappy as sets fuckอะ well. Able to get the one, and May gets 3 on the rounds. DFM with another flawless. Now both teams with 2 flawlesses so far. Bro is snappy bro And that one was even outside of just the 5 versus 0. A very clean and flawless round from the side of DFM. A multitude of ults to try W to hype utilize here. team As we get ready to go into the last round of the half, but yeah, just clean stuff. May just looking absolutely fantastic. เฮีย22-7อะดูเพื่อนมันดิเพื่อนไม่ยิงคุยเลย Not even that. I was gonna say What? and then the next highest player on his team. Yeah. 22-7. May 15 kills in the lead for his squad. As Medusa just dumping everything he's got there. Prowlers the chase, quick clear out there, locked. ทีมแมตช์ฟอร์มที่เหนือตอนนี้ดีไอครับ Just have to backpedal over to the site. Spike for now. พี่เคยเรียนต่างประเทศไหมไม่เคยเลยครับน้องชาย Spawn. DFM เหมยแอนด์เฟรนซ์เฮีย Kind of information they can gain. They've been very fast and very loose. Not just full committing onto a site and being unbudging about it. They have been very open to rotating around depending on what they see or what they don't see. For now, they're not seeing much of anything other than some bullets flying their way from Locky and Tree. ตอนกันนี่ยากนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยแบกอยู่คนเดียวอะ They're not even really going to be able to peek out here, but the Prowler going to get some good การผิดไซส์แตกการผิดไซส์แตกแน่เลยถ้าคนอื่นไม่ยิงอะ in there. They're actually just going อุ้ย outside, but the spray down through the ลัก wall. เดีย Going to pick up one already. ไปดีแท็กปะเนี่ย So much information and already a kill. I was gonna say, I thought he saw just a hair there as that door was rotating around. Will line it up, gets the spray. Neth gonna be taken out. อันนี้ผิดอันนี้ยาวเกินเนาะ Available. Things look overall quite good here for Gen G, but Anthem able to find one. Karen gonna be อันนี้ taken ยาว out. เกินนะสัตว์ฮัลโหล Bring around the Rosie here. Sends it. Is eventually able to find a kill. 2v3 is May สวย tries to get the jump, but Texture swings it from behind. Is able to take him ส down. วยโอเคกันได้6โอเคแล้ว Not happy with the way that things have been going, and it's once again gonna be 6-6 at the half. Yeah, very close. I mean, at the end of Very the day, as cold. you mentioned before, Very DFM cold. probably wanted to get more rounds on the attacker side. ไอ้เหมยกดไป22คนอื่นกดไปถึง10 very close damn bro A relatively close matchup between these two teams at the half, 6-6. Gen G pretty. ถ้าไม่มีไอ้เหมยก็12-0นะจริง Push started off with the lock get kill through the wall, and then
eventually with the เคยครับผม showstopper, everybody just แนะนำอาหารอินเดียก็พวก swarming the site, not allowing DFM to get set ชิคเก้น up. ทิกก้ามาซาล่าอะไรพวก I'm นี้ gonna be curious อ though ร่อย after this อะไรที่เป็น because เนื้อสัตว์ when อ we ร่อยหมด were นะ on split, of course แนะนำ we did see that Gen.G immediately put เล่น on ทายต่อ immense amount ทาย of อเมริกา pressure ต่อไป and only dropped 2 rounds. ขอชื่อคน They were on attackers, so will we see a repeat of that here on Lotus? Wouldn't be too unlikely, I'd say. หนูส่วนอเมริกา based เหร on อ what we've seen so ดิมันวัน Couple จ้องมาดิครับ sides there. For texture out in the audience. One เป็น of อเม them ริกา asking to Ace. ไม่ใช่ NRG ทีมอะไรอีกวะคอนดูตีฟอาซูนะ Welcome. Yeah, Jake Bookman is just like I Stir don't know, fried. คอนดูตีฟ stir-fried spicy pork dish. เฮ้ยใครอยู่คอนดูตีฟบ้างวะ So I ช่วย guess คิดเลยดิ that's- แบงนะ If he does get the win, it's looking pretty likely at the moment. Four Although, guess. Again, this map is Four still very guess. close. damn With the Damn. 6-6 scoreline. โอเคอ๋อเริ่มเกมแล้วโทษที Plenty of work. กำลังขิงอยู่ Can still happen. ไอ้เหี้ยแล้วกูโคตรเก่งไง In Pacific in the past, you know, mostly last year, kickoff started trending more towards พี่จ๋าเข้าทารอนได้ยังไงล่ะครับ เขาทักมาชวนครับ how this map is played out globally, but Hack. we have seen Messenger มา squad be able to put แอด up มาแล้วทักมา very solid defensive performance, and if May is going to keep operating like this, Resonation Focus เหมย solid anchoring from Neth, that might just be all that is ขอ necessary เป็นเมื่อกี้หน่อย to อ่ะมัน build เขาวาง a ไว้ win อยู่ here and extend this all the way over to Breeze. แป๊บนึงเดี๋ยวส่งให้ And especially if pretty much anyone else could begin to, you know, start putting up frags. ซันทอมสเปกตัมยังขายอยู่ไหม มันขายในสตอร์ปะ Formidable น่าขายในราคา to นะ get through. As now this push Should is be. coming on in relatively quickly. นึกว่าเขาทักมาด่า Through แปลก tree. ๆ สวย Texture gonna line up that shot onto Medusa already. As Gen.G slowly push through rubble and in towards the A side. อุ้ย Now สวย another kill's gonna come down here. ทะลุ Meteor สโมก just spraying through that one. ส่งอีเมลมาน่าเชื่อกว่ามันพิจัดก็ใช่ แต่ว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงดี Devastating already here for DFM. เป็นคนที่คือมันอยู่วงการเดียวกันอ่ะ มันก็รู้จักกันเลยว่าคนนี้เป็นใคร คนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ก็พอแอดมาก็รู้แล้วว่าใคร ก็เลยรับแล้วเขาทักมา It's going to be the break here on the Baby Door. Rotate across in towards B. ตอนนี้ปีสี่แล้วครับ Standing here, but here's that paranoia coming through, so know that he has to back away. So can't quite try to hold the angle to get that opening headshot. Now needs to try to reaggress with the sheriff. Yeah, very clean utility there on the entry from the side of Gen.G. Just swarming that angle Skibidi here as toilet. well. Gonna pick up a kill ซ้ำไป here. ซ้ำไปน้องชายซ้ำไปแป๊บนึง Door ตี and นะ does get the one, but still only 2 members left here on the side of DFM. Prowler, not going to be enough. Karen now pushing out, and Munchkin is going to get that last kill onto Bay at the same time. So Gen.G very clean first round here after the half. สกิปปี้เบิร์ด Solid way to kick things off. Gen.G 3-1. in ชอบ pistols สกิปปี้ overall, ทอยเลทไหมครับ ชอบ yes the opening pistol of the series. เดี๋ยวมาจัดไป As texture, I mean, แชท it's- yeah, จัด it's ใช้ just- เซเว่นทีได้จัดอุตส่าห์โหลดมา This จะได้ just ใช้กัน sense and มันเป็น lineups, อีโมดแบบ smart ฮาๆทั้งนั้น crosshair placement. Better TV ด้วยสักอันน่ะ This is where มี somebody would be. This is เปิด about ไว้ where their ใคร head's มี gonna ก็ be ใช้ได้ positioned. If someone peeks theirs, sometimes So eventually the players can just play blindfolded, right? Like once they get good enough, it's like, Yeah. okay, well, we Yeah. just know all the lineups. yeah, we just got to แก bring บับโยรู้ว่าโอ้ย Yeah. เคียมันลงกระสุนได้ไงวะ the drum set. what Maybe they'll just train that way, and then when they get Bro. to the stage, they don't have to wear the blindfold. So it's like, ใช้การ์ดจออะไรครับ They can't see anything. 3060 กิกครับถ้าจำไม่ผิดรีแอคหรือรีแคปถึงไม่ดูสตรีมของภาคไทยครับพี่จัดมันแล้วแต่ความชอบครับ only a tiny bit of damage on จัดแค่รู้สึกว่าภาคอังกฤษสนุกกว่า and a bit of ฝึกภาษาด้วย of course. Has แล้วก็ some spray through, but it is going to be Karan to go down. professional กว่าระดับหนึ่ง Musa does get the one, but that is about it for him. ในบางเรื่อง With a second. เด็กอินเตอร์โมเมนต์ actually dude no cap Good damage there on the stats. Can't quite confirm the kill. Uh-huh. against Meteor. อ๋อฮะ Yeah. it's Joe overs where's เป้า bro อุนชิเป้า Great readjustment. ทารอนคู่ต่อไปครับทารอนคู่ต่อไป The Omen finish off the round in quite clean fashion here. ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะปิโป้ปิโป้ Now ปลี by สอ่ะ two. From a Meteor, Seaside, Marshall in hand. He's had so มันต้อง many activate ด้วยปะแบบว่าบนเครื่องตัวเองอ่ะมันถึงจะใช้ได้ปะ tracing the tracers. This one right here. For the guys, sometimes it just really feels like he sees in slow-mo.
That's another thing you do. You got to speed up the entire game so that. อ๋อจะต้อง activate เท่าที่มีด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ It's the equivalent of using training weights. Yeah, right? I'm exactly. not sure, Take bro. them off. It's like, oh my god, I'm so much more agile. Maybe too much. But now DFM at least able to get some guns here, and let's. ใช่อันไหนที่มันมี activate มั้ง stop the onslaught of Genji from the attacker's side. And this has to be the round. And you suspect, you drop this one, DFM 100% have to call a timeout. But right now, fans, the team, going to be hoping that it doesn't come down to that, and they can just go ahead and. อเมริกายาฮัลโหลแบบนี้ใครเลือกครับแบบนี้เจนจีครับผม A strong anti-bonus. So far, Genji not getting too much. I mean, they have a decent amount of space taken. พี่ครับอย่ามาห้องผมนะครับผมแปลกๆไอ้สัตว์แปลก Could be tapping. It looks like DFM getting a sense that this is going to end up on the opposite side of the map. You see the อ้าวโดนลอกดิ getting ready to come โดน through. ลอกดิแล้วพวกกูตีเอง Now with that haunt sent up over the top, it's not enough. He's too necessarily old, to let bro. them know. He's playing on Kai Star Rail what a It noob could be man a quick crunch here for DFM. Yeah, do have control of the site for now. Damn. Texture looking. เส้นใครทีวันนี้ปะวะ Do have a couple of guys in upper. สวัสดีครับซาวันนี้สวัสดีครับ Do want to retake this one as Genji have a very nice setup for now. โอ้ยไม่โดนนะ It comes through. Medusa swing in the corner, immediately taken out by Munchkin, and now Oh. that's going to be 2 for him on this angle. And May's got three for Munchkin. It's Joe Genji over for rolling DFM out this one motherfuckers pretty much flawlessly. Net the last guy available เฮ้ย as he will pick up one. But doesn't look like ถ้าเราเจอ global e-sport ครับเจอทีม Just to อินเดีย really spit on the chances of the analyst desk, or at least for Victoria and Nasserai to rank up in the minigame. But I mean, this is catastrophic here for DFM. วันนี้คุณเมลเล่นน้ำไหม ทีมเหมยแอนเฟนต้องเอาบ้างแล้วนะอย่าเลยให้มันจบไปจะได้ถึงคู่ทันเราเร็ว And I suspect ไปเลยครับไปเลยครับรีบจบครับรีบจบ And if it doesn't, I certainly will be questioning the lack of it. อเมริกายา likely. ฮัลโหล See that timer moving. Talon win 2-1 lose first map Not a problem. Lines up the second well how about we one. make it 2-0 baby boy Looking at upper, good communication as well. should be Just to easy spot 2-0 them อ่ะ right as they โกโบมัน begin กังจริงเลย and makes โกโบ quick มัน work of กัง that แอส retake. ฟัก It's อะ a ไอ้เหี้ย timeout here called by DFM. กูไม่อยากจะบูลลี่นะแต่มันไม่ไหววะ Really need to get something going here. Yeah, I mean, this isn't an impossible position for the squad, but right now, they're just not reading things as well as we were seeing from them versus T1. Genji mixing things up, very much slowing down the pace at times. เชียร์ทีมเชียร์ทีมประเทศพี่หรือเชียร์ทีมบ้านเกิดทีมบ้านเกิดดีวะ TALON e-sport Aside from that, I mean, it's just been very clean play for the most part here for Genji. บ้านเกิดกูไทยกูเชียร์บ้านเกิดกูดิ Count especially, very much leveling up their performances here on this map. Need to see a bit more of concerted effort here from DFM, try to get themselves back. Genji in. choose Know very well. DFM Start here with this round if they can. ส่งกรารสมัยนี้เป็นล่อนลูกใหญ่มากคือเฮียอะไรวะไอ้เหี้ยมันเป็นเพลงป่ะด้วยวะ เมลอนอะ So they know how to counter it best, right? บ้านเกิดคือ GE I don't think บ้านเกิด Genji กูTALON knows how to กรีดออกมาเป็นTALONแล้วก็นกบินออกมา so consistently, so I don't ตัว think กู that มีนก necessarily เก็บไว้อยู่นะเว้ย Yeah, กูกรีดออกมามีนกบินออกมาจากตัวบ้านเกิดพี่คือเนื้อท้องแม่พี่ไม่ใช่เหรอ on a time machine. You could use it, โรงพยาบาล but you wouldn't necessarily know how it works. Yeah. คู่ต่อไปTALONเจอ GE จะเชียร์ GE หรือ See if they GE can ครับ land some กู big เชียร์ share TALON shots. That's really going to be the one way that they get this one going. Oh, but I mean, the reveal's out, but Anthem already going to be taken down. Solid opening kill there is May. Going to try to find some value. Does have that rifle here for the team, but paint shells just went a little lower, and Karen able to just go ahead and get the wall bang to the box. โอ้ Just kind of caught out there, trying to do what he could, but just isolated by way too much utility. The triple swing comes through. and จัดรอบที่แล้วมาขอให้สอบติดปอนโทรอบนี้ขอแนวทางบอกที่บ้านลาออกหน่อยเรียนไปนานยังอ่ะจะถามได้ไหม In the round. แอดมินTALONเขาฟรีไมค์โหดปะไอ้เหี้ยนิดนึง That will affect their after timeout win percentage, but they had. พี่จ๊าพอรู้ไหมว่าทำไมเป็นประเด็นไม่พูดถึงเป็นใครเท่าไหร่ What are ไม่ you รู้เหมื going อน to กัน do นะ about ครับ that one? Not much. This is really now the round for DFM to try to อีกให้ดูหน่อย because Yeah. เดี๋ยวนกบินออกมาทำไงอ่ะ just lost ใคร this จะเอากลับไป one เก็บวะ and weren't able to thrifty พี่จ๊าอยู่ตำแหน่งอะไรTALONเหรออยู่สตรีมเมอร์ครับ position for May. สตรีมเมอร์กับคอนเทนต์ครีเอเตอร์
JJaz from GE hell no bro That's All right. พี่จักกี่นิ้ว24 นิ้ว reaction จอนะ you could make. เป็นใคร bro that's actually เดี๋ยวกูไม่เข้าใจหน่อยมันน่าจะรักกันดีนะ He's got this Odin set up. So far, กูไม่รู้มันไม่พูดถึงกันเลย waiting to see if he hears anything, but it's just Munchkin playing on that side as well. He started spraying. มันเรียกวิงคือเหรอไม่ได้เรียกว่าอาซีดเหรอ He's looking to Oh, push yeah. here potentially. บางตามั้งไม่รู้เหมือนกันวะชิบหายพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้ววันนั้น Yeah. ต้องไปหาวะ Okay, it gets recalled all the same. Pulled back away. We'll have to จบกับเป็นใครดีนะ being picked up. Or they're going so far away from it that it would deactivate, or they're getting ready to attack that C site. So for now, he does still. ไม่คือแบบเหมือนจบกับพิก้าก็ยังพูดถึงพิก้ากันอยู่แต่ไม่พูดถึงเป็นใครกันเลยTrying to spray at literally everything, but too many. ก็นั่นแหละไออาซีสมันมาจากไอติ๊กต็อกเกอร์นั้นซึ่งมันเอามาจากภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอวะ Only 2 members left now on the side. มันพูดในเกมไหม Genji starting to really run away with this map. These rounds are not. พ่อพี่ชื่อมูฮัมหมัดไม่ใช่น้องชาย After the half, as Genji's เป็นใครแข่งเป็นใครแข่ง global ไง เป็นใครคู่ต่อไปเนี่ยเป็นใครคือใครครับเป็นใครคืออดีตเพลเยอร์ให้เปเปอร์เร็กซ์ครับผมที่ทำให้เปเปอร์เร็กซ์ไปถึงจุดไกลๆได้หลายรอบเป็น IGL นะ แต่หลังๆเริ่มแผ่ว into the C site itself to try to hold on to these weapons, and I mean Genji quite far away, but a decent amount of time before that spike detonates, they could absolutely go on the hunt. จังหวะนี้มีตะโกนใส่โพสหมายความว่าไงล่ะครับพี่พอดีเพื่อนติดตามเบรดเพื่อนทำไมเหรอก็ใช้เพื่อนเป็นตัวรอดทำไม Right now, given the way that things have been going, Genji should feel very confident as they look to take the fight. Yeah. แซวพูดแซวไม่ได้เอาจริงจังอันนั้นนะเชี่ยจบแล้วเว้ยสวยดิเงี้ยในเอ็กก็ฟอร์กันทั้งทีมนะน่าฟอร์กันอยู่แล้วแหละนั่นน่ะแต่ก็ไม่รู้ว่ะได้ยิน KO เบ็ดขึ้นทำไมเอา KO หรือที่พลเบ็ดขึ้นทำไมกูไม่รู้ว่ะ Stop this one. The push through into tree, very aggressive, but also very clean. Yeah, only Meteor really lost on that approach. As scraped together by not looking ideal. Guardian for Cess. Vandals, a Phantom here. พี่ชายว่า Energy กับเลเวทาใครได้ Energy หรือวะกูไม่เชียร์เลเวทาและสัตว์ตบบ้านตบทีมกูไปอะโคตรไหนสแกลี่ครับ Some kind of early pick, some kind of early แต่กูถามหน่อยกูควรทำไงดีกูบอกเพื่อนไปว่ามึงรักแม่ไหมเพื่อนบอกว่ารักตอนนี้เพื่อนกำลังพิมพ์ว่ารักผมแอบเปลี่ยนคำถามเป็นมึงรักเด็ก8 ขวบไหมแล้วกูยังตอบว่ารักเหมือนเดิมชิบหายไม่มันรักในเชิงของแบบว่าเด็กหรือเปล่าแบบเด็กแค่นั้นใช่ bleed scary แล้วใครมาแทนเป็นใครก็ตอนนั้นเป็นใครออก something มา bro about to go to jail bro He's not going to commit to it just yet. One man show DFM ไอ้เหี้ยจริงเหมยเอ็นเฟรนไอ้เหี้ยนั่นด้านในรักมันกับทำน้องชายเฮ้ยกูชอบชื่อมันว่ะเซนเซนติโนโอ้โหดีที่ดีรอดูพี่แข่งอยู่นะครับโอ้ยากเลยครับน้องชาย Yeah, pretty huge stuff. I mean, he was just waiting on B. They didn't expect him to be. พอพี่ก้าสร้างปฏิหารไปเยอะมั้งโอ้ยไม่น่านะเอาจริงมาถ้าเทียบพี่ก้าเป็นใครเยอะกว่าเลย From the side of DFMs, they push through the smoke, blocking a Stilly on the side line. Oh my god! And Texture puts an end to the round. 12-6. Genji on match point. It's damn near flawless from Genji. Lakia, I mean, just กูบอกแล้วกันไม่ไหวเว้ยแบบคนเดียวอะยิง22คือตัวเดียวกันไง3 ไซส์อะไอ้สัตว์กัน G ตี A กัน A ตี D ทำไงอะ Texture, the one who really came alive versus Paper X, had one of the more incredible aces that we've seen here in Pacific or just generally in the world, and just started taking over. This time though, it's just Genji collectively so firmly in control. Everybody contributing, everybody. GG, motherfuckers. And for DFM, things have certainly slipped. ยากบอกแล้ว off a cliff a little กัด bit ไม่ไหวแล้ว compared to that first half. กี่แมปแล้วจัดแมป2ครับชิบหายเป No ลี่ยนภา rounds ษา won on this defender side. Yeah, it's been pretty rough for them.
after the half. ใต้ตากูจะระเบิดแล้ว Gen G just a big ใช้ force CPU to i7 Gen 13 ครับ Wasn't 13 necessarily 700K expecting a 2-0 tonight, especially after the way that first map went. หมอย and เฟนเหมย Closer than I originally expected, but Gen G is kind of running away with this one. Nah, I didn't come in the morning, dude. So, Nightfall gonna come down, and But I woke up at like they're not there, 4 so to go to the airport. I mean they are, but they're not gonna Imagine that get shit. by that. And no one getting caught by it. With the Jiggle Peak spotting out a player or two. Now they rotate back across the opposite side of the map, so Gen G make the call, just like, okay, peel away from this. The ult comes in, cool, we got ต้า that. แพลตฟอร์มทั้งสองอันเลยครับไอ้ That we have to deal with. Yeah, Their own Nightfall will come probably across. not, bro. That's gonna get the catch onto at least once. So Neth, all the way back in home, just gonna be having to wait this out. He's still gonna be audio. ทีวันบอกกินแต่กับกูกูว่าทุกทีมน่าจะเก่งกับทีวันอะ Showstopper in, however, โอ้ May finds โห two. ถึงวินาทีสุดท้าย Gonna be taken down, but they still have to ถึง respect วินาที the สุด lockdown, ท้าย so they're forced away, but now it is a Tough week, man. 4v2. Definitely feels like there's enough กูส่ง time for พี่ the มา event to retake this one. Lock sure. also shot in the back. Meteor Saw him to be 1v4 in the 1v4, not Show like me we'd that like shit. For him, they don't know exactly where he is. As he Oh. will peek out, gets one. Swing spots one. They've dropped down. Show me that shit Now, oh, Damn. up over the top. ทาราเวียน GE what you think bro ทารา 2-0 bro พี่จัดถ้าพี่จัดแข่งพี่จัดอยากเป็นแห่งทีมไหนครับนอกจากทารอน ถ้าได้จริงๆเหรอ Sentinel ครับ take us up to overtime, but there is ถ้าได้ so จ much ริง money here for the side of Gen G. They will not be able to bankrupt them fast enough. ๆเป็นเด็กค่าไข่ก็ได้ You No gotta delusion, string though. together Bro, a if bunch of you rounds. never So the know. showstopper If through one day double smoke, if you had a just chance. right on top of the site. Weren't Oh, quite I thought expecting beating him to Lady Moon. land that one, but it's just gonna get him even farther ahead of the rest of the lobby. May just stacking up a bunch, and in fact, DFM will call their second time out and say, okay, well. จริงพอเถอะให้มันจบเถอะไอ้เหี้ยโอ้โหยื้อเอาแอร์ไทม์เย็ด Let's แม่ actually go for it. I mean, It's send it on if you by- got it. No point holding on to it from this point on. I mean, because คือเส้นมันได้ยังครับเรียบร้อยครับ communicate with your team if you're the coach, but if you start running this back from this moment, Yeah, you bro, will get these another 5 opportunity to months, communicate I'm with staying them. home, bro. Sure, I ain't solo doing also have to shit, call bro. one just to say, okay, hey, they're getting way Even too if we close. go out I stream outside So bro run back can start from here. W ไอ้ยถ้า40,000 ซับแล้วนะเว้ย YouTube อะเอาดี Insurmountable by any stretch of the imagination. พี่จัสกี่นิ้วครับ Munchkin. 24ครับน้องชาย Destiny 24 นิ้วครับ จอนะจอ May did use the showstopper YouTube just ใครที่กำลังดูอยู่ so ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะจะ it's gonna be 40,000 ซับแล้วนะเว้ย so could be อีก 15 คน150 ไลค์จัดหน่อยเร็ว we have seen ช่วยกันคนละไม้คนละมือ impactful in a lot of these พี่เป็นอะไรกับ rounds, JJaz พี่เป็นพ่อ so JJaz ครับ now using that ultimate he's not going to be able to ไอ้เหี้ยอีกแค่200 กว่าคนเรา 40,000 ซับแล้วนะ see if they can string together a couple rounds so you can get it back. They are holding on to at least the pit for กูซับมึง 15,000 ใน YouTube นี่กูได้อะไรวะอยากได้อะไรกูให้หมดเลยเว้ย try to hold on to his site. เดือนหนึ่งเอาตู้เล่าเลยฮะ For now, heavy stack outside of ดังนั้นเดี๋ยวอันซับให้ถึงไว Gen G. W bro guy W in the chat bro guy damn bro CFM now pushing That's how we out, do it, bro. actually. Anthem is going to get the one. Second swing comes กดได้ out as 2 ที well. 3 ทีไป Tap on the door there from Neth does force them back around the corner. พี่กับเจแจ๊รู้จักกันได้ไงครับ Medusa's โหเรื่องมันยาวนานมากครับ a ผม little bit more of a disconnect. ตอนนั้นพี่อยู่ที่สวนสาธารณะนอนเล่นอยู่ You know, far forward, committed. แล้วทันใดนั้นก็มีอุกกาบาตตกลงมา แล้วพี่ก็ได้พบกับเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด May once again be the ประสาท ending location for this. ไม่เอา spike, ไม่ the ปั๊มไม่ปั๊ม I should say, of the spike plant. มีแต่คนกระโปรงเขาปั๊มกันอุ้ยเย็ดแม่คม Sees just enough of Neth to be able to take him down. Just a tiny little piece. ทำไมต้อง 4-2-0 ครับ คือตอนแรกมันแค่เจแจ๊ดแต่ไม่มีเสือกมีคนเอาไปแลกสัตว์ กูสร้างช่องนี้แบบ 4-5 ปีที่แล้วแล้วมีคนเอาเจแจ๊ดไปแล้ว แล้วกูแบบเฮียเอาอะไรที่มันไอคอนิกดีวะ JJaz 1ก็กระโปรงเกิน JJaz เพิ่มขีแต่อะไรข้างหลังมันก็ดูไม่เท่แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่จัดลองกัญ Things ชา a little bit more chaotic, a แล้ว little มัน bit ก็เป็น more วันกัญ difficult ชา to see. Try to 4-2-0 get that decay across and then maybe some ก็เลย value off the paint shell. 4-2-0 ไปเลยด้วย Assessing หมาย with that ถึงหลมครับกี่นิ้ว paranoia on the หมายถึงว่า opposite หล่ side. มไอ้เหี้ยซิลิกูหานห่ำเป็นหล่ม Big value for him. These things are already so obvious. หล่ม He had a big 69 นิ้วครับ taken down. Karen able to find that kill.
down goes Medusa as well, so no more pin for them, and it's all up to May. GG. For so many times on this map, he gets the one on the 10. GG, motherfuckers. For May over Texture, but it does not matter. Whoa, where's your Pooh Chang, bro? Pooh Chang and Salt Pine. GG's. Very nicely done here from the side of Gen G, looking right back to their normal selves, the team that we've come to. Performances over at Madrid after them winning kickoff. This was a lot more stable from them compared to what we saw from Paper Rex, and I think overall that makes sense. PRX's squad that easy, bro. Now Talon Esports about to get that shit, bro. ไปดูตารางเหมยอินเซนโดนเลย actually ไอ้เชี่ยเหมยแม่งเวอร์สัส DFM was going to look to do about how they were tackling this. They were slowed up a little bit, but you can see that the gears were turning. And Soul was trusting with the solutions for what DFM were throwing at them in the first halves of those maps. Only got to see a little bit of intervention overall. Step there of Gen G, and widely, the team themselves, they were able to course correct. ไอ้เหี้ยคือถ้ามันอยากชนะมันต้องยิงแบบแอดปาร์45ตัวสุดครับพี่คือพี่ซักกับเจแจ๊ไปเป็นมนุษย์รักโอกาบะใช่ครับใช่ข้างหลังใครไม่มี Fusion says Talon, bro, we about to win it so easily, bro. Bro, that guy, he's capping. An impressive round, an impressive map, rather. I mean, look, sometimes you can go killless and win a map. Sometimes you can drop a 351 ACS. Easy to over. Yeah. That's just Valorant, baby. Anyway, let's go ahead and pass this back over to the analyst as the Yes, that is just Valorant, baby. Gen G is victorious in today's match against DFM, taking it to a 2-0. พี่ชายกูกับไอศครีมกลับมาสตรีมแล้ว and they put up a damn good fight. Yeah, I mean, it's very clear that DFM did come prepared. มีคนใต้ตีเราแล้วเว้ยพวกกูมาแล้วแล้วถ้าชนะปุ๊บใช่ปะก็อยู่บนหัวเซต้า2-1แล้วพรุ่งนี้ใครแข่งYeah, there's this one thing again.เย็ดแม่RQ เจอทีโอ้มันก็ชนะดิวะสัตว์ really risk those door opening plays. Yeah, sure, there's some Odin spams through tree, but that's about it. Nobody was really coaxing that kind of fight towards Mount. โอ้บลีเจอร์เซต้า and it kind of just replicated Bleed, can you win? over again. And maybe it just shows that DFM's not willing to play. ไม่คือเราชนะใช่ปะเราชนะ 2-0 ปุ๊บเราอยู่บนหัวเซต้าละและพรุ่งนี้โอ้ยแค่คู่นี้ต้องหวังว่า RQ จะแพ้เซต้าแพ้ยิ่งสวยเลยแต่ยากเลยว่า they have game bro god damn bro we are not winning this game and we just didn't really see that happening here on Lotus again. I mean, these were really bold map picks coming from both sides, but especially for DFM, these are Gen G's some of their strongest maps. So it was definitely an uphill battle, despite that it was the first half for both maps. But you know, Gen G, there's a reason why they got second in the world just a couple weeks ago. Yeah. Now we gotta talk about ranks. เสี่ยงว่ะ Gotta talk about ranks. เอาวันนี้ให้ชนะก่อนดีกว่าถ้าวันนี้แพ้ก็จบเลยเฮียSo William is correct. วันนี้แพ้ก็จบแล้วเอาให้ชนะก่อนไอ้สัตว์ Out loud. Yeah. Just take a look at my predictions as always, right? Nothing wrong with that. Hey, you know what's crazy? Even if Texture got 2 more aces, he still wouldn't have beaten me. Which is crazy. จะรู้จักมังกี้แมนเปล่าคือแล้วมังกี้แมน 3 kills and 2 aces. มาทันเราไหมครับมาทันครับผม Yeah, and that continued on for the entire. But I mean, you were correct, Will. So should we down rank or up rank him first? Down rank me first. Okay. I accept it. You know what? You were so close. Knock him down from his high horse over there. Thought he was getting radiant today. This is like you in actual game. 1-2-0-0หนังจอห์นวิกอินเดีย what the fuck But you know what? Wingman gets to hang with me. Audience is มีโอกาสกดมันถ้าอีกกรุ๊ปชนะ 1-3 จะดึงของอีกกรุ๊ปไปแทน And it's gonna be May. ไม่ดิก็นี่อีกกรุ๊ปมันมันก็นับแต้มไงงงปะไม่เกี่ยวดิอีกกรุ๊ปก็คืออีกกรุ๊ปแบบนี้คือเนี่ยตอนท็อป 3 ก็คือ Gen G Secret Global You could have 25 kills on the board. You know, the highest
KDA, but your team could still lose. โอ้โหถ้าพวกกูอยู่กลุ่มนี้นะ That is insane. So ชนะหนึ่งก็สวยเลย ฝาก0-3 0-2 0-2 Valorant is a team game, and you got to be able to carry your entire team with you if you want to get over the finish. 3-0-2-0-2-0 ไอ้คุย The rest of DFM here. Again, we were kind of banking on the fact about how, we're talking about how Cess is such a great kind of follow-up after May. Wasn't really กลุ่มนี้มันไอ้ยี่ถ้ามึงคิดดูชนะ0แล้วเข้าเพลย์ออฟนี่ฮาไหม opportunities outside of the map, but more times than not, we saw DFM just kind of ไอ้สัตว์ creating this ชนะ0เข้าเพลย์ออฟ five-man ball and just bulldozing into a site, but you can't really do that when you're on the defending, and that didn't really translate. พี่จาลองพูดว่า JJaz got a big bro no cap The first 2 games. Now, obviously, coming into stage 1, มันมีกฎว่าถ้าชนะไม่ถึง2ไม่ได้ไปเอาดีใช่เหรอ Obviously, they took the big win against T1, so they still got some hope มีกฎนี้เหรอ in their own group. But now we're seeing, okay, you've got some good anti. อยู่ไหนอะกฎอะ Defaults, you have some decent ideas, but the depth not quite there yet. The real question ร้อน is ไหม how ร้อน fast can you grow? ต้องนะ Because 2 แมตช์ right now, ป่ะ it is ครับ just a ผมไม่ได้ race ใจกฎนะครับ here เอ้ยไปเอามาจากไหนกันอะ to see who can really one up each other one match earlier to get to playoffs, to get to Masters, and even champions down the road. Yeah, that's right. Every single one of these matches are really กดดูไหน precious. กดดูตรงไหน Each กดดูตรงไหน match อะ equals 1 point towards champions, and a lot of these teams, they're gonna have to face Gen Z Ohio at some Rule point, 34 and they might end up with results like this. Yeah, and just looking at it, no one else on the side of DFM getting over 10 kills, right? Or 10 and above. Everyone below 10. And it's kind of interesting because I came into this match thinking like, okay, I know May's great, but it's Gen G. Surely he's not going in getting double triple kills every time. He actually did. Just no one else could trade afterwards, which used to kind of play Crazy Raccoon back in Challengers Japan as well. May would get these amazing kills. แต่พวกคิดนี่มัน What's นี่ there นี่ to นี่ follow up? So hopefully this is something they can again work on going into the next future weeks. Best of 3 series, the top 3 from each group advance with only 3 qualifying slots teams to navigate double animation. It definitely can be done. And Gen G's, again, some of the best, right? So Yeah. I don't think DFM should be too beaten up about this. Yes, absolutely not. And, we're not highlighting Gen G too much right now because they've been good. They've been absolutely great. ใครเป็นโค้ชชาลอนโค้ชชาลอนเป็น Speaking. Yes, I mean Gen G's had เป็น their spotlight in the โค้ชเก่า storyline. ฮันเดอร์ตีครับ DFM currently kind of this มาจากไหน protagonist วะ everyone wants to follow, and we're not quite seeing the fairy tale ending just yet. No, not yet, but it's okay. We've got 2 more weeks until playoffs, so DFM still got a chance. But first, let's celebrate Gen G's victory. We're going to go to the stage for an interview with our MVP. รอบนึงหาแบบถ้าผมเป็นสตรีมเมอร์อาจารย์น่าจะไม่กล้าพิมพ์พีกับเอ็กเฮ้ย Second W on the board. Now, congratulations, Munchkin, for that W. I just want to start เอ้ยไหน with อ่ะสัมภาษณ์ how you guys treated that loss from Paper X series, and also what did you guys see in your game that you can improve on? Paper X ทำไงกับทำไงกันหลังแพ้เปเปอร์เล็กมาแล้วก็เรากลับมาเล่นดีแบบนี้ได้ยังไง 사실 찡이 들어온 PRX다 보니까 어떻게 바뀌었을지에 대한 궁금증이 되게 많았는데 프로스 확실히 참ชื่อ 만나보니까 프로스 되게 그 잘하는 코스카오 팀이라고 하는 팀이다. 생각했고 일단 그날은 페이퍼렉스가 저희보다 잘해서 페이퍼렉스, 깔끔하게 이겨냈습니다. Well, with Jin coming back to the roster, we were curious as to what kind of team they would be. Will they be stronger or will they be different this time around? And now that we played them in the Paper X series, we just decided to acknowledge that Paper X were the better and stronger team on that day. Well, ก็การที่จริงกลับมามันก็เปลี่ยนการเล่นไปเนาะเราก็ต้องยอมรับว่าในวันนั้นเนี่ย they do not look like the same team as last year. วันนั้น With their roster เป็นเปเล็กเก่งกว่าครับ upgraded as well. So what was it like going up against them, and thoughts on what kind of team DFM is this year? 올해 DFM은 ก็คำถามต่อไปต้องถามว่า DFM เนี่ยไม่เหมือนปีที่แล้วเราก็เห็นการวิธีการเล่นของเขานะมีความคิดยังไงกับทีม DFM นะตอนนี้ครับ 저는 작년 DFM 상대를 โตแล้วพูดไทยไม่ได้ 힘들었었기 때문에 뭐 작년 DFM 칼론 O2TE damn 힘든 bro. 것 같고요. 근데 지금 DFM 만나보니까 되게 총 잘 쏘는 것 같고 공격도 되게 잘하는 것 같아요. Well, as for me personally, I kind of had a hard time going up against DFM. So I think DFM last year and DFM this year, I think they deserve the same type of respect. But now that I've played them this year, today, it feels like they're really good and they're a strong team, and especially on their attacker side as well. They're really aggressive, and that could be one of their strengths. Well, some of the things that we noticed was that you guys missed some shots, particularly against May. Kung ko I sabi feel yan. like it was him doing something Hey. differently or unfamiliar stuff.
maybe that caught you off guard. 그러면 메이 선수 ต้องบอกว่า DFM เนี่ย 것 같기도 했거든요. โหกว่าปีที่แล้วเยอะมากครับเราก็ต้องให้เกียรติเขาเนาะสำหรับผมโดยเฉพาะที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นยากมากเจอ DFM โดยเฉพาะการบุกของเขาเนี่ยรู้สึกว่าผมรับยากครับก็บอกเลยว่าเขาพัฒนาขึ้นแล้วเก่งขึ้นครับผม 선수도 약간 그 PRX의 바이브가 느껴졌다는 อันนี้กดก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าใครเขียนเองกูก็หาอยู่ 네. ไม่มีใครบอกเลยว่าเขียนเอง We thought that Paper X were maybe the only team to have that full confidence and kind of be aggressive against us. But I kind of felt the same Paper X vibe coming from May as well. He was being aggressive, not paying us as much respect as the other teams ใช่มีคนเหรออ๋อโทษ would ที do โทษที against us. So ใจเย็นใจเย็นเราต้องเป็นคนใจเย็นไว้อีกคนนึงพิมพ์มั่วเราก็ใจเย็นเราอธิบายด้วยความใจเย็นไว้เราอย่าใช้ความเกี่ยวกาด Well, next week you're facing DRX, and DRX they're kind of seeking their revenge from that kickoff game. So anything you want to say to them? 네, DRX에게 복수를 ที่งานแข่งไม่แจกกระดาษซ้ำน้ำมันโอ้ยน้องชาย DRX 요즘 되게 잘하더라고요. เราต้องเข้าใจคนแบบนี้ยิ่งเจออะไรแบบนี้เข้าไปเดี๋ยวมันยิ่งสวนเรากลับ DRX เราต้องแบบ they look good ตบแบบ but let's see เบา if they can look good against แต่ให้มันรู้ตัว JJaz as well. Well, thank you Munchkin ไม่เกี่ยวกันนะ and จ๊ะ best of luck in the DRX series. เรากูไม่ได้ฟังมันสัมภาษณ์เลยเนี่ยกูต้องอ่านแบบนี้ก่อนกูอยากรู้เหมือนกัน We're going to head off to a short break, but เอามาจากไอ้นี่ใช่ไหมลิควิดพีเดียนี้อันเดียวกันมั้ยลิงก์เดียวกัน format playoff ใช่ป่ะ playoff นี่ wait top 3 teams from each group advances to playoff winner have a bye into the upper bracket the second and third place terms advance into the knockout round okay each team also needs to each team also needs at least 2 wins to qualify for the playoffs. If this rule is not met, the highest rank from the other group that meets this criteria has not already advanced and qualifies instead. Oh, at least 2 wins to qualify for the playoffs. If this rule is not met, the highest ranked team from the other group that meets this criteria and has not already advanced qualifies. Okay, yeah. So, อย่างน้อยต้องชนะ2ถ้าไอ้4ตัวนี้แพ้รัวๆก็คือได้เข้า6ทีมฝั่งนี้หมดเลย ไม่เข้า5ทีมฝั่งนี้แล้วก็อีก1ทีมตรงนี้ไอสัตว์มาปั๊มวิวขาวน่ารักที่สุดเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะจริงครับผมแป๊บนึงนะไม่เคยโทรมาฮัลโหลครับอันนี้โทรมาจากไหนนะครับฮัลโหลครับโทรมาจากไหนนะครับอะไรวะไอ้สัตว์เอ้ยกูจะกูตีเขาซะหน่อยโอ้ไม่มันเลยเฮียวางสายเร็วเกินน้องกูจะเอลโลแกดูดิเอลโลเอลโลโอ้ยเฮียกับได้มันแล้วกูอดคอนเทนต์เลยสัตว์ป้าแชทรอทารอนเดี๋ยวขอไปเอาอะไรมากินแป๊บนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงคุยกันไปก่อนดูอะไรรอไหมเดี๋ยวเปิดอะไรให้ดูดีกว่าかつてないワクワクや感動に出会う場所を作ってきましたそして今大きな夢の実現に挑戦しています立川と世界を文化芸術スポーツでつなぐดูอะไรดีฟังผีอ่ะ The Ghost หรอ The Ghost Radio หรอ TALON Podcast เปิดพรหับได้ไหมถ้าเราแข่งคู่ต่อไปครับคือเงี้ยพี่แจ็คนี่ดูคลิปใหม่ทารอนมาทารอนวอลเลนใครยังไม่ได้ไปกดซับไปกดหน่อยได้นะมาดูนี่ไปดูเกสต์แมปกันยังเฮ้ยยังไม่ได้ดู
เดี๋ยวมานะขอไปหาอะไรกินแป๊บนะดูหมดแล้วสวยครับอย่าลืมกดซับกดไลค์กันด้วยแล้วเผื่ออยากคุยกันเองสวัสดีครับพวกเราทารอนวอลเลนนะครับวันนี้ก็จะมาทายแมปกันนะครับผมหมีครับทีมครับเก่งครับผมก็วันนี้จะมาเล่นทายแมปกันกติกาก็คือเราจะแชร์สถานที่แบบแมปต่างๆแมปก็คือจะมีแค่7แมปที่อยู่ในแรงนะแล้วก็ให้ทายเป็นแบบไม่ได้ทายแค่แบบเช่นอันนี้ซันเซ็ตไม่เอาคือแบบว่าอยากได้แบบตรงนี้แบบทางเข้าเอเมนอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าไม่รู้จะพูดว่ายังไงก็คืออธิบายว่าหน่อยที่อะไรก็มีแค่12 ข้อ12 ข้อข้าม12 ข้อจบไวไม่รู้อ่ะข้อนี้ไป Go next เอายังครับ2 3เฮ้ยโกงอ่ะเฮ้ยผมก่อนใช่ไหมพี่เมื่อกี้ผมคือแอสเซนเอลอบบี้ข้างหลังไอ้ตรงเอลอบบี้ข้างหลังสุดอะไม่ผมยกแอสเซนเจลาโต้AY ถูกอ๋อมันมีไว้อ้าวเก่ง1 คะแนน1 คะแนนนะเอาติงตองเลยตัวไหนวะไม่เอาผมไม่เอาไม่รู้อยู่ไหนอ่ะหมี โลตัสเลยเอเมนไม่ใช่คืออะไรวะโลตัสหลังในไซส์ใช่ฮะไหนเนี่ยเหรอเฮ้ยจะเป็นแบบอ๋อนะผมตาเซตหน้าเอะทางออกหน้าเอเมดบอกไม่ใช่ของมั่วหมีฐานเกิดเฮ้ยพี่ขอใหม่ได้ปะมันไม่ได้ผมหน้ามีเมนอ้าวถูกแล้วคุณเดาถูกฝั่งบุกแล้วต้องผมไม่รู้อะไรเลยผมมั่วฐานเกิดกูรู้ไม่ต้องประกอบตรงไหนวะพี่ก็สไลด์ฐานเกิดจริงด้วยหันหลังไปอ่ะใครเขาไปนั่งมองกันถึงรู้แต่ด่านไม่รู้ที่ตอน next 1 2 3บีบอมบีข้างล่างอ่ะไอ้ข้างล่างบอมบีอ่ะมันจะแบบมีกล่องสีเขียวๆไม่ใช่ข้างล่างอ้าวงั้นบอมบีในบอมบีไม่ใช่อะไรวะอยู่ฐานเกิดฝั่งกันนะด่านบีมันมีด้วยเอเมนอะไรว่าอยู่ฐานเกิดฝั่งกันน่ะก่อนทางเข้าบีใกล้มากแล้วใกล้แล้วเชื่อมไปบีนี่แหละเชื่อมไปบีทานแนลถูกต้องแม่งเลยโอ้ว้าวไอ้บ๊อบสโนไม่ใช่ฐานเกิดฝั่งไหนฝั่งโบกครับฝั่งกันเยอะมึงจังเลยถือไม่ก็ไอ้บล็อกก่อนเนี่ยใช่ไอ้บล็อกถูกแล้วโอ้ยเลยต้องหอคอยป่ะพี่ไอ้ฐานลับอะฝั่งลับมันหอคอยอะไม่ใช่ลองสไลด์ออกมาคิดเช่นที่ไหนวะโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกพอสไลด์มาไม่ว่ามันเป็นทางไปบีกระดาษต่ออ๋อไอ้บนกระดาษแน่เลยนี่บนกล่องแน่บายแน่นอนนะเนี่ยใช่ไหมพี่แอสเซนไหมถูกไหมไม่ใช่เดินภาพขวาเลยฮะยังไม่รู้เลยขนาดนี้แล้วที่ไหนวะเนี่ยโกนเองไหมพี่อะไรวะด่านอะไรพี่ด่านบีทอีกแล้วเหรอไอเมนทิ้งให้ก็ได้นะใช่4-1ขอรับมันคือโอ้ไอเมนเลยรู้ได้ไงมั่วที่ไหนวะอาเซนเหรอที่ไหนเดอะเล้งเหรอตะปิดอาเซนซันเซ็ตใช่โอ้โหจีโกเน็กไม่มีเลยภาพในหัวซันเซ็ตมีบันไดด้วยวะซันเซ็ตเหรอภาพขวาเลือกขวาไม่ใช่
มือขวาคน ฮะ เฮ้ยบนไอ้นั่นน่ะบนที่มันอยู่ในบีอ่ะไอ้ตรงฝั่งบนกล่องของที่ไอเทนมันอยู่อ่ะมันอยู่ข้างบนเลยอ่ะใช่ปะ ใช่ อะไรวะ ไอ้นี่เก่งมากนะเว้ยเพราะว่าจะมองแต่มาเก็ตหรอถูกปะแต่ไม่มีใครมองข้างบน ไม่ถึงรู้ว่า มันเคยมีคนปาไลอัพมาแล้วผมก็ดูเห็นมันคล้ายๆจำได้อยู่นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมคุณถึงต้องซื้อเดอะทารอนแคปซูล อันนี้รู้เลย ไอ้บ็อกหรือเปล่า ไอ้บอลฐานเกิดบุก ไม่ใช่ ไอ้บอลฐานเกิดกัน เล่นคนเดียวปะเดี๋ยว ไอ้บอลเอเมนไอ้ตรงด้านขวาในเมน ไปปัดก็ยังไม่รู้อยู่ดี เฉลยแล้วอ่ะมันเล่นไปเฉลยแล้วอ่ะ ปิดตรงฐานเกิด เดี๋ยวนะแล้วมันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยห้องนี้คือจากไหน อันนี้มาเนี่ยใช่ปะ มันบาร์กไม่ใช่ สปิทเหรอ ใช่สปิดมันคือต้องแบบเข้าไปในกระจกตรงนั้นนะ อ๋อกระจกนี้อ่ะ แล้วก็ โอ้โหไม่มีทางตอบได้สปิท สกรีน วิธีตอบ สปิทพวกนี้ก็ตอบไปแล้ว สกิน อ๋อไม่ใช่ โอ้จบเอ้ยหลัง ไอ้มัว หลังบอมเอ ต้อง หลังบอมเอ ตอนนี้กี่คะแนนแล้วพี่ คือไอ้ด่านที่เป็นสปิดอันเมื่อกี้คือถือว่าโมฆะใช่ป่ะเพราะเปิด ใช่ เฉลยแล้วอ่ะมันเล่นไปเฉลยแล้วอ่ะ ใช่ แสดงว่าตอนนี้ โอ้โห ทั้งหมดนะก็คือหมีจะมี4คะแนนทีมี2คะแนนแล้วก็เก่ง2คะแนน ต่อไป ต้องตอบได้ จักรยาน คนละทีดิ เราตอบไปคนละทีแล้วก็ต้องเปลี่ยนคนจนกว่าจะแบบครบ3แล้วค่อย1 2 3 เฮียจักรยานเนี่ย จักรยานสีแดงจักรยานสีแดงให้ขวาแล้วกัน เฮ้ย บายบายตรงเอช็อต มั่วเอ้ยพี่ ตรงปีน เห็น ขึ้น นะ อะ ผมเห็นนะ ตรงปีนขึ้นไปเพื่อปามอลลี่บิม อ๋อใช่นั่นแหละ Shut the up bro นี่เป็นไง เป๊ะ กูเล่นบ่อยตรงนั้นอะมองหญ้ามองพื้นอะ 2 3 ไม่รู้ อ่ะ โลตัสหลังบอมซี ไม่ใช่ เดาตรงสแตร์ตรงนี้อ่ะเดา ไม่ใช่ สาวเลยคุย ลับโบตรงหินหน้าเอะที่มันมีอิฐทำเริ่ม อ๋อ ไม่มุ่งที่อะไรมุ่งแต่หีกูเหลือเชื่อจริงๆ พ เล อย รู้แล้ว อะไรวะ โอเคกูรอตอบเลย เอาดิถ้าพี่รู้พี่ก็ตอบดิ เริ่มไหมวะ ตอบ ตอบนะ ตอบ ฐานเกิดฝั่งการตรงฝั่งซ้ายก่อนเข้าบอมเบย์ ผมก็ไม่รู้ได้ไง เฮ้ยมันคือตรงไหนวะ เอาโอ้ย มา เฉลย ไอ้สัสเลย ไม่หมดปะล่ะ แต่ไม่มีใครจำได้ อะไรโธ่ จะไม่ต้องอะไรมา โอ้โหซูเพกด้วยอันเนี้ย โอเค ซูเพกอะ อ๋ออิมมอร์เวย์ bro อิมมอร์เวย์ไม่รับสตรีมเมอร์แล้ว I know I can feel it โอเคซามีอ๋อเสียงสลาวคืออะไรครับ เสียงสลาวคือแบบเสียงรอบตัวครับผมแข่งไปยังอุ้ยเฮียอะไรวะน่ะยังครับยังไม่ได้แข่งโอ้โห what the fuck is happening
โอเคก่อนจากครับพี่จุ๊บดีมาจุ๊บมั่วมาอ๋อโอเคWhat? Good afternoon, bro. Ciao, what's up, man? ดูเดลีต่างกันไหมไม่ต่างมันคันเดียวกันครับ โอเคโอเคอันนี้ใครเพลงหมดเลยสัตว์เร็วถ่ายแล้วแปดอ๋อบึ้มมึงนำนะกูยิงไปกี่นัดคำหนึ่งtwo 3 4 wait what กินอะไรอ่ะพี่กินไอติมคำน้องชายอากาศมันร้อนเกินอ่ะImmortal W กูมาเล่นนี่น่าจะแตกเอาจริงว่ากูฝันเมื่อวานด้วยว่ากูโอ้โหเฮียทารอนทั้งแถบไอ้สัตว์ต้องอย่างนี้ดิวะทารอน20ครับ FM that what they could be. This I was also thinking maybe did I actually เมื่อวานกูฝันด้วยว่ากูกดแรงในฝัน You know what? ไอ้เนี่ยมึงว่าไงวะ Pretty stellar and maybe they can actually go one up Talon here. It's funny you mentioned that because กูไม่ได้เล่นนานจนกูฝัน put in นะ our predictions, which of course we do before the show. I was thinking, really, GE, they just need that one match where they're hitting their shots, right? They know their reads are good. I think they have faith in that. And that could happen at any moment, quite frankly. It could be against any of these teams. And then I was thinking about the map draft, and I'm like, okay, maybe GE, like, this might be their best shot. Maybe their only shot, quite frankly, to regain that confidence. So if you're a GE fan, I don't think this really tells the whole story. It's not like Talon looks unbeatable right now, but it's just that until we see the shots connect, it's hard to put a lot of faith into this squad in their current form. It's still an FPS after all. Yep. You do need to connect those shots. Had to go with Talon on เรื่อง this ทำไป one. ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง10 โมงเช้ายังไม่เสร็จตายสู้ๆนะ Global has had some really good ideas, and you can see it coming into fruition, and it's so close. But yeah, เล่นมีคุกคืออะไรเดี๋ยวกูจัดการเองปล่อยกูเล่นอะไรเงี้ย doesn't hit, and it all สกีมบอกจะกลับไปโปรลีกอีกครั้งตอนนี้มีทีมเมื่อกี้เข้าไปดูไลฟ์พอดีแล้วมันจะลงทีมอะไรวะ Whatever it is, and it's hard to กินแรงมาสั่งของไอติมครับเธอเล่นเอาเซิร์ฟเพลย์น่าจะเซิร์ฟครับดูไม่ทัน to wonder where that disconnect is between their scrims, their practice, and the stage. But talking about ติดเกมไอ้กูฝันจริงเว้ย is that they've learned to restrain themselves. นุ๊ก Maybe โอ้ a little thank you too much Sammy sometimes. Like now they're way ดี too จ้ามาเราดีเล่า proud. ดีครับสบายดีไหม These rounds they don't quite do that. กูฝันว่ากูนั่งเล่นวาโลอ่ะ I mean, Governor, sure, he had a great แล้วกูช start. นะ But 10 เกม now รัว being very calm and collected. I think that's a huge buff to a team ๆวัด that ลีครับโบ was วัดลีครับฝุ่น going a bit too far. Yeah, so it's more of like at least here for Global Esports, I มันเป็น mentioned ทิชชู่แบบ some of the other teams that it feels like they're just kind of going through the motions. Some of the players สัง are. กัดหรือบ้านเกิดสังกัดดีวะเฮียทารอนดีวะ Find that right mix. I think we've seen most of the ดูแข่ง comment because of how Talon, he let's is go, as bro. an IGL. Sure. So they're just trying to find that perfect balance. So it really is just the story of these two teams, trying to not be in that posture where they're just going through the motions. And then for Talon, just finding that right mix of aggression with their pointy front line to the calmness of their IGL. Well, both of these JJaz, teams hell nah, bro. absolutely need this match point today, Talon all the way, especially bro. Global, because after this, they also have Paper X, and that's going to be a tough one for them. So all the best to them. Now, we are ready to welcome our two teams onto stage for our second series of today. โอ้ยสัตว์กูใส่ไอติมมาแป๊บเดียวไม่ไปหมดเลยเฮียมา Global Esports
ตะกี้ไอ้ชนะเจนจีครับได้แค่ฝันอย่างนั้นกูว่าเก่งในฝันวะเฮียกูไม่ขอเลยมากเก่งในฝันก็พอมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยสงกรานต์ทั้งทีคืนนี้ต้องบอกแล้วมาวะวันสุดท้ายป่ะวันนี้จีนี่ตึงมากไม่จัดไม่ตึงเลยวันนี้วันสุดท้ายป่ะวะสงกรานต์And now we're seeing our two teams come onto stage. We got India's rep, Global Esports, and from Talon Esports and Cruise there. ทำไมต้องไม่ดีวะไอ้ทำไมต้องเป็นพี่ดีวะเย้ All the way committing to the bit. I love it. You know, take a page out of Zos's book. It surely works for them. Why not for Talon? I mean, we still won. Asia Pacific still has the most. So maybe bring Talon back up. You know what, guys? Buy the Global Esports capsule. It's pretty cool. It's got like a lion with sunglasses on. And Buy Talon Esports, bro. I don't think there's anything similar. Yeah. The red, white, and blue, Yeah. It's very unique, actually, in this region. And they've got the new kind of fire jerseys. They've always had that lion theme hidden in their jersey as well. So GE really going Victoria. This huge boost to their branding. But now they got to get that victory to back it up. I just saw the hand fist bump thing that we were just talking about. Is there a name for that offer? Anyway, the two teams are gearing up and ready to go. แดงหรือน้ำเงินครับแดงครับผม This is it for กูให้ของกู There just needs to be that click that I wonder if they do their like huddle and they just throw over the crews all over their heads. That would be kind of fun. Yeah, just the banner all the way. And then they disappear in a magic trick, and we're like, where did Talon go? They're not playing anymore. It's just Lenny standing there. That would be a magic trick for sure. แอบคุยอยู่ไม่บอก I feel like they've kind of become เสื้อใหม่เสื้อใหม่ not too flashy here in stage 1, but fairly reliable. Meanwhile, on the side of GE, again, you know, everyone wants to continue to hold out hope for GE fighting. But today, the shot tap's going to Povey has to pop off, kind of match Governor in that energy. จริงโกโบน่ากลัวอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยน่ากลัวอยู่ไอ้โพวี่อ่ะตลกว่ะ Don't forget, this is a team roster that has gone through so many changes. เขายังทำร้านแล้วกินบาลิกินอะไรยัง Nationalities coming in to global esports still has to prove themselves. แพทวอซับโบ Truly work in the global stage. Well, here we go. มา Into the second series of today, Global Esports versus Talon. Let's go over to our casters who are going to take us through all the เสื้อมันทำที่ฮ่องกงเนี่ยตอนเนี้ยมันไม่ได้ทำที่ไทย Thank you very much. Second series of the evening. Global cut out for them, but Talon kind of the same. You know, they've got some wins under their belt here. But has been some rough. Yo, at 2 plays, bro. Let's go, W. Understandably losing to Gen G, but also putting up a decent fight. Talon, I think, you know, all of our predictions very much reflected it. They are in this situation. Global, very much the underdog. Sometimes those underdog stories, they can come to fruition. It can happen. It can absolutely happen, and I think that you know, I said it before. It can really come down to how they play on the day. Like Gen G, even starting off a little bit slow against DFM, but then eventually kind of getting online, and they were able to win the first series 2-0. But now it does feel like kind of potentially middle of the table clash. Maybe GE, if they can start to get something going here, could be a big win for them. But moving into Icebox for this first one, we are going to see the Sage out of Lightning Fast. Yep, still going to be sticking with that. Has overall been looking quite solid. With that pick coming, Ban just going to be there on the game. So no changes from either of these squads. Desk was talking about the differences here. Lightning Fast, if he's in a good position, if he has read and good timings, especially on those walls and slopes coming through, can very much disrupt the defensive setups here for the side of Talon Esports as they try to get themselves back into a side. I think you just take all of that util away with the placement of one little. Both teams having a decent amount of time to sit back after last week's game. See whose preparation. I want to meet you in ranked games. ตอนนี้น่าจะไม่ได้เจอกูไม่ได้กดมา5 วันเลยเอ้ยจะอาทิตย์นึงแล้ว You know, perhaps the election to go to this map here for the side of Sports, but they like to,
you know, feel like they have reads, feel like they really have done their research, broken down how teams ไปล้วงกระเป๋าคนที่ส่งการมาได้เอา We'll see if that is เฮ้ยมึงยิงล้วงมาได้2-3 พันเลยเหรอ is going to be able to สอน rebound. กูด้วยกูล้วงเจอแต่หำอะ Pretty much do or die here for this squad. Need to get some wins on the board here in stage 1. มา Not because of obviously there's playoffs, but Wins are important. The championship points that you can get from those match victories could be so very valuable for you down the line. It's quite important every single day you come on down to the studio. เจนจีนี่เป็นยังไงเจนจีกินนิ่มเลยดิเฮีย2-0 You know, make playoffs. Let's go bro TALON Esports motherfuckers What could happen? 2-0 Might be seeing you internationally. But as you mentioned, really has to get started here right now for global esports if they are going to get any kind of luck in their มีเล่นคิวต่อยแล้ววะ Whereas Talon, the big analyst favorite. ต้องระวังคนเดียวต้องระวังแค่เนี้ย 100% correct. So let's see what does happen today. Wait hold the fuck up we got no one in kitchen Pretty far behind enemy lines. There is nobody on B though at the moment, so well, not entirely on the site, but around the area. As he's going to get an angle. But yeah, really good timing. Able to catch him, gets the spot there on. สวยหมีโอ้โหเย็บแม่สวยเร็วสัตว์ Traded out there by Russ. Wall just to really lock these players in position here at Snowman. Start whittling away at this. Where things could prove to get a little bit more difficult here for Talon. Jit boys, a lot more pressure on him. Trying to find some value as Lightning Fast on the side. Find 2 quick kills. So the third has to go for the reload, but it doesn't matter. Russ is there with the covering fire. Oh hell no, bro! See if they can find the sheriff. They will be able to go ahead and recover it, and that's going to be going the way of global. Yeah, fantastic first start here. Obviously, Polvi got in there pretty quickly and opened up the B site. They were able to get the plant down, and then Lightning Fast kind of just in the corner. เปิดก่อนได้ปูด I believe is the beginning where Polvi gets this shot. And Russ with the long one, and this one especially. Lightning Fast catching two of them off guard. Yeah. That's kind of what got the big lead in that round. All right, well, very little investment. ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน Collectively 800 spent between 2 players on the side of Talon. It's going to be classics to see what kind of damage they can deal. So Global in a very strong position, but also very big buy. G คลาสสิกไลท์กัปตันอเมริกาลูกไล่ฟักกินไอเนี่ย what do you say วะกันดั้มอะ And everyone will go their separate ways. เคยเติมเซนินจากับ 3,000 เล่นไม่ได้1 วันไม่มีตังค์กินข้าวเลยครับโอ้โหเงินหมุนไว Be happy about it. จะคิดว่าเงินเดือนสาย UX/UI ในไทยสู้ต่างประเทศได้ไหมไม่ได้ Does get spotted, takes a bit of damage. Only a ghost, so even if he did แต่ก็เยอะอยู่นะ it would hurt their post plan. เริ่มโอเคอยู่ Necessarily cost them too much, otherwise wouldn't really be a weapon recovered aside from just a pistol upgrade. ขอสักตัว2 ตัว Plant down already, and Lightning Fast just waiting on the left side. And already Russ is going to take one out, utilizing that Vandal. It's a great success on these long angles on B. สักตัว2 ตัว Widely just waiting for the wall to break before he can try to find any real damage dealt here. Just fishing for some tags, but for the most part, ตายบอมไม่เป็นไรสวย fine. They just sit back and die. ตายบอมเอ้ยลาวนี้โคลาวนี้ยังไงก็เข้าอยู่แล้ว Many of these weapons away from Global hurt the economy a bit, but just not really in a position to do so. And this is that power of that save. เมื่อกี้สแต็ก A ไง It's off to สแต็ก A a 4 ตัว roaring start like we see here from Lightning Fast. So very สวยไม่เป็นไร limited firepower, those classics in hand. Breaking through that sage wall proves to be very difficult, so ultimately we'll just go ahead, die to the spike, get that little death bonus, and now get geared up ตอนนี้แหละลาวจริง going into the bonus. Yeah, Lightning Fast still just sitting on the Singer and the Sheriff, I believe. Yeah. That's what he was holding on to. Spending a lot, obviously, on the wall and the rest of the utility as the Sage. มีวางนี่เหรอวะมีอะไรคิดเช่นอาราม First moment for Talon to potentially get on the board. Because Nothing on so far kitchen? It's just kind of been Damn. the Sage show. Lightning Fast feeling pretty good. Russ as well, 3 kills already. And G โอ้วางอารามตรงมิด towards A. Let's see if they actually commit this time. Slow creep up. น่าจะรู้แหละสวย
เฮียดูไอแบนมันไม่เมื่อยคอเหรอวะ ทำไมต้องตุยระเบิดด้วยครับผมเพราะว่าโอ้โหแล้วก็ตกจังไงเฮียเพราะว่าเราไม่อยากให้อีกฝั่งได้เงินแล้วก็ได้อันติครับคือถ้าเขาฆ่าเราได้เขาจะได้อันติได้ไงเอ็มเมฟเนี่ย TALON is going to let this bonus conversion come through, and Global will be off to an absolute. Are we saving? We're saving. Damn. On Icebox. Yeah, not very close all 3 rounds so far. That one was just kind of a stinger swing, just run right at them essentially and double peek him so that the guy that was too close, I'm not sure who it was, maybe. Surf in that position. Either way, they're able to essentially overwhelm him and not even give him a chance with that. He's going to be able to take down the tail end of this round, so might make it feel a little bit better, but ultimately losing out on this round and now Ban as well, losing out on his weapon. You get 1 positive back for TALON, immediately equalized. Wow, that is a photo finish of a kill there onto Russ. Governor will get himself a second, but ultimately it's only 3 charges towards that Blade Storm. Retains the Vandal. Global. โอ้โหเลยเครื่องโคตรแรงไอ้สัตว์ You can see that was the swing. Just leading the charge with the stinger and the follow-up from his teammate as well to take the 2 of them out on top of that A site. Made quick work of that and picks up the bonus, and now you've got Russ with an ult. You've got a chance now to really press forward. We'll see if they want to use it in this round though, as it's not a full. เอาไม่ดี Blaze King very much being kept honest here. Wants to continue to try to lurk up into that position. He's expecting maybe some pressure to be coming out of mid. Not necessarily that it's going to be a triple push coming in from behind, but he actually dies before spotting more. So you might not realize how many players are behind, but now we're seeing Cruz. They'll have a slightly better idea about this. สวยคอมมานเดอร์โคตรคมไอ้เหี้ย Headshot there on the Benkai. Looks for a little bit more dashes across back into mid. Avoiding Polvi as the plant will come through from the wingman. Yeah, the plant comes in, but it's 3v5. This is definitely a decent chance for TALON to pick up their first round on this retake. The wall is set up towards the screen, but they have a lot of different angles they can come in here. Also going to break this one down. Put up first as สวยพี่ทีมสวยกูทรีต bro โอเคไอ้เหี้ยเหลือปีศาจเนี่ยสัตว์ The 1 kill so far. He's going to get a better angle on the plants. Wingman on the defuse. He needs to clear this off, but it's already been held to half. สวยครับ So, I mean, overall, decent economic damage. มาใครตายอย่างรวดเร็ว Esports, but not going to be able to keep the streak alive. TALON. nice one bro Out widely off the back of Governor with some. ถ้าเราชนะนี้เรารับประกันเพย์ออฟป่ะวะ On the Blaze King as well. อีกฝั่งมันเหลือกี่คู่วะ Very much have to rethink. Viking Povey for real Side of the map. He's feeling pretty good. แล้วฮูดดี้เท่จังอะพร้อมกับโอ้โหปอกแขนอีกเท่เกิน One tap especially onto the one guy on belt was pretty disgusting. Couple long range kills from him and a pretty cleanเล่นก่อนนิดนึงเหรอ on the side of TALON. So they're on. Go with this one as now. Governor trying to get a bit more aggressive himself through A. ไม่แต่อีกกลุ่มถ้าเราสมมติเราชนะแม่งเนี่ยอีกกลุ่มมันศูนย์3 ตัวเลยนะใช่ป่ะวะ Attention draw not been ตาใครตายไอ้เหี้ยทารอนใครตายอะ Very well could have just taken Russ down with a single shot. We're not going to be picked up lightning fast. One away from having that res online. Jit Boys here alongside Surf to try to hold things down on the B site. We're coming through, and that's going to be the wall in. Right before the สวยจิตโอ้ยยี่ได้ที่1เวอร์ back on the opposite side. Able to find 2, but Polvi now equalizing. ไวกิ้งมึงโหดจริงเลยสัตว์ Will both fall. Quick dash there into the back, just maybe trying to fake information. พี่ทีมไอ้มุมเหลี่ยมอะพี่ทีม Global. เช็คหน่อยพี่ทีมขอร้อง Totally caught off guard. Oh, the trigger discipline sends it as the fragment comes down. Now it is all on Governor in a 1v3. Well, he has been the guy so far for TALON, but fortunately, not a lot of time on the spike, so he's just going to run this one out and get out of here. แบนเหรอทำไมมันรูปพี่ดีมาเมื่อกี้อ๋อแบน There's going to be no any pushing out. แล้วสัตว์เลยกล้องมันมั่ววะหรือกูดูมั่ววะ Ultimately just has to tuck away, and that's going to be Global denying any kind of chain together of rounds here. TALON's still just going to be sat at 1 as they get themselves up to 4. And one of the things that the desk was kind of talking about was we saw Global
แบนโทษที on Sunset by กูงงไอ้เหี้ย previous set. You know, it was a 13-1 scoreline in a loss for them. Yeah. And they managed to rally back coming in the icebox, and they took down Zeta 13-10 to make it a 3-mapper. เย็ดแม่ Talon, you know, feeling confident, feeling like they've done their research and have a strong understanding about how Global likes to play this map. แต่ได้ไปเล่นน้ำไหนไหมไม่ได้ไปเลยคิดดูวันนี้น่าไป Tricky, you know, Polvi kind of sneaking through. เพราะวันนี้ก็คือไม่น่ามีอะไรดู Picking up 3 kills on the round, certainly สวยเจ็ดดิบดีสัตว์ Governor picking up the operator this time around. กี่คนดิบดี That guy trades one out. Oh, yep. Stuck back below just fast enough. Needs to get some heals, but for now, Spike going to be stranded here on Belt. ไว้หน่วยแล้วทำให้แกมันดันเลย For the res, Polvi now going to be อับดับจิ้มจับอุ้ย wait what yes it is. Governor quick to get the repunish. Very nicely done by him. ไปจริงเหรอยังไม่ชัวร์ครับแต่ก็ moved in and picked up the spike. Lightning pass is going to take out Ban. เพราะไม่รู้ทำอะไร Problem for them is Governor, who is feeling pretty good at this point in time in terms of the way he's playing. Yeah, I mean it's been aside from the first game that we got to see Talon play, where he had the hottest start that you could pretty much ever have. ทางตรงไม่เวิร์กไปเลยดีกว่า Really quiet from Governor at the beginning of these series that they've been playing. It's taken a while for him to heat up. Today it seems like he's very much focused up and in the zone, and should now help deliver potentially a second round win. Barely gets that final headshot off. Lightning fast going to be taken down, but Governor at 30 HP. Jit Boys just with a Spectre to try to hold things here over. สวยเจน out now. Blaze King identified, noted. สวย That snake bite, but is vulnerable, and he will fall. Yeah, he had to be quick on it, and unfortunately, just right into the hands of Jit Boys, who is also going to upgrade. And so Talon, pretty big round. ไม่เอาจริงๆว่าที่กูรู้สึกนะเว้ยตั้งแต่สมมติไอเลเน่มาไอเซิร์ฟมาแทนเลเน่ใช่ปะตัวงงตัวต่อไปก็คือไอแบนเว้ยโอ้ยคิดเขาเรื่องโคตรคมอ่ะโอ้ Pick up the kill. Governor gets his 3K, and then Jit Boys with 2. คือกูคิดไปเอง Very nicely done. I mean, เป็นใครอยู่เป็นเล็กใช่ไหมใช่ครับ I mean, even you know, damage would be กอเนอร์ตัวแบก done. ไอ้ It ดิ still makes it so much more difficult for Governor to try to get the clutch off. So. กอเนอร์จิตบอยตรงนี้ไอ้เหี้ยปะ Absolutely huge. Turret is set up. Governor just eating some of that damage. Doesn't really want to send the shot, and that's going to be the rotate in from Cruz to go ahead and clear that. Try to make it a little bit more disguised that there's an operator here in mid watching this cross. See how far sat back Benkai and Blaze King are at the moment. So it seems like they have a very good idea about what awaits them in mid. Meanwhile, Yosh is coming in onto A. On top. They will be able to put this plant down at the same what time. The fuck? Trying to hop on forward. It was Polvi, but not actually able to take anyone out. But you still have 2 players being held at bay at the moment here by Governor. Just trying to keep them locked into เอาดิ position ตัวนึง ready to go on this ปะ cross. แดด Did not line up for it. Governor able to find one. สวยกอเนอร์ Polvi in the meantime does take down Cruz the plant. After for a brief little moment. Span on the floor. Surf finds Polvi. Yeah, he had a really nice angle. So why, sir? That's 2 for him, but eventually Russ will take him down. Governor still alive on the back of the site as finally it looks like he will commit to this plant. Plant committed to, but so is Viking the man Reds. hold, no way. Attempt at the retake here. ระวัง Governor picking up a vandal for the time being. โอ้โหไอ้เหี้ยมังเป้าคมเลย Left on the floor, a nice headshot there from Russ. เช็ดแม่ลุงเบน Getting Jit Boys, and there's the spot. There's the detain. Fortunate for Ban. Nothing else to do other than die. And Global will once again, I mean, Talon comes in, they win around, but they just do not let them pick up any consecutively. So Global still keep them in a very decent distance of 3 rounds. Now 5-2 at this point in time. Starts off, Polvi hits this one, and yes, Governor was getting some work done, but meanwhile on the A side, แบบเท่าไหร่แบบแรกครับจีไม่ต้องเป็นผู้เล่นอินเดีย3 คนเหรอครับมี2 คนก็ได้ครับแต่ต่างประเทศไม่เกิน3 คนครับผมนามิสวัสดีครับ Talon as they have really not gotten any momentum going for themselves in this first map. ไอ้เหี้ยเย็ดแม่กูหล่อนเลยสัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
Don't want to be out on stage looking like don't want to be looking like Tom Hanks and Saving Private Ryan. ขอโทษครับขอโทษ But I appreciate the commitment to ไม่ทำแล้วครับ He does have ไม่เอาแล้วครับไม่ทำแล้วครับ very ขอโทษครับ there at least. ลูกพี่ He's got that going on. Reaching into the viewers' souls. I feel like I'm making a connection with them. รอไปเชียร์รอไปโอ้โห Okay. Well. โอ้เสียวเลยสัตว์ยี่แม่ And it didn't look like Benkai had much to say during that timeout. That's fine. But they were asking him crucial questions. ครั้งนี้ไม่คอสเพลย์หรอ ครั้งนี้เขาเปลี่ยนแบบแล้วมั้งต้องชนะก่อน I'm sure he does some decent side calling here for the team, and he just refused to communicate because he was just committed to the bit. I would respect it. จัดปล่อยแสงอาทิตย์สวนดีกว่าอะไร You gotta win the fans. So they are thinking about กูเหนื่อย playing out here, but actually Governor and his buddy Ban are holding down this angle. เจ็ดดิบหนึ่ง Didn't take very long. Yeah, had him delayed by a 0 point, and then just a couple taps there off the Guardian. Kill is found. Blaze King gonna continue. คนอื่นสนใจเป็นใครกูสนใจทีมงาน The squad inching their way forward over on A, and Jit Boys lucky to get out alive. An opportunity to send that snake bite down though, so now they're just making their way forward, taking more space here on A. Not rotating quite just yet. Just not getting the read. I hate this backside play, bro. This backside play is so bad. For to be in that backside position, but it's going to be Jit Boys now eliminated. And they've got this plant. They can cover this. โอ้โหแล้วไล่น้ำเลย From the nest. Just try to hold on to this one. It's not going to be an easy retake, you would imagine, on the side of Talon. โอ้โห double swing the double swing. The long-range shot is lightning fast. Will take the two of them out. Cruz and his buddy Surf are here, but it's just so difficult to try to defuse it in this situation. Have a lockdown, but just two classics, not worth trying to commit to. ทำไมพี่เชียร์ทางอะไรถ้าไม่รับไม่สังกัดเหรอเพราะมีพี่ทีม Find that lightning fast is กับน้องเก่ง here around the backside. His way in through mid. Instead he's sprayed to be เป่า able ฟัน to จัง find ไง one. สัตว์ And Russ will get the other. แค่นั้นเลย 3K there for the Sage as Global lock in 6 at least for the half. แล้วก็หมีก็เพิ่งมาเหมือนว่าตอนแรกอ่ะ Certainly was expecting this one to be a bit closer, but to be honest, GE came out strong, they came out fast, and Talon have not really been able to match them so far. มันล่าสัตว์หมาเลยวะ Lightning fast, a couple of really nice long-range shots. Obviously, this wasn't really even in terms of the firepower, but able to close it out with only one death and continue to take the lead. Governor is going to go back to the operator and hopefully try to get something going for the team because at the moment, they don't really have much. Jit Boys as well, just going to throw it out of pit early. Say, you're not ไอ้บล็อกตอนนี้มันไปหมดแล้วอะตอนนี้ไอ้บล็อกมันขึ้นอยู่กับคอมที่เราเลือกเลยครับผม Nearby, but it is Governor alone in a very forward position. Dash at the ready, but as the wall comes up, he has to back away. แต่ก่อนกันหนาจัดหลังๆแม่ง Dizzy bounce back. ขึ้นอยู่กับคอมเลยสวยไอ้ที่มันเปิดได้ตัวแรกตลอดเลยแล้วหลังจากนั้นจะเป็นคุยเลยไม่รู้แบบหมาแต่จริงไอ้บล็อกแบบหมา Still got to favor their chances here against Talon's Jet. ไหนบอกกินนิ่ม Still gonna push แต่เย็นเดี๋ยวมีเอาให้ This Viper wall and Governor with an operator behind that. Not Oh, a great spot. oh, Opening up top. die. He's going to get that long range kill. Even spraying him down. Now the wall is down, so perhaps Governor can hit something, but with the plant here, can be difficult. You should run. Okay, lockdown for Yes, lockdown. man. Stacking them in on top of each other, and I think even Why? a little bit rough, but okay, well now they have to try to rush this one down. Surf so far forward is able to find one, but Volvi trades it back. Now it's Jit Boys just recovering the operator. It's off one, but can he get the rest? 1v2 how you win that วะ He's definitely gonna tap this one, trying to hold it all the way actually, but Russ is going to peek out at the exact right time. Knew that he had to hold, and that was the ad. So 7-2 now for Global Esports, coming out really strong. Yeah, they are starting to run away with this one, despite the efforts of Governor. There's a bit of a misidentification about where players could be. Cruz comes swinging out, around by Snowman, holding up on top. He's right over that Viper wall. And he's able to get the pick. One of the things I was going to say is I think that in all the chaos, it was so difficult to readjust, but there was a bit of a boys, moment bro, where this Indian so actually good, bro. Governor could have pulled the trigger and actually gotten rid of that wingman right before the plant went off. And that would have, hello again, that would have
basically screwed Global Esports because everybody was already in very disconnected post-plant positions. They would have had to have re-aggressed back up to grab the spike as I was trying to read his lips and I didn't quite catch it. Yeah. He's in the zone. Do it He's again, at least Benkai. communicating this time. I really liked the shaky hand water bottle, but I guess that was a one-time thing. Can he hold it all the way? 5 seconds left. He's trying to. Oh, he blinked. เฮียปล่อยบนดำใส่กูไอ้สัตว์ There's some bright ตลบเลย There's some bright lights up there. You don't want to have your eyes dried out. As you get ready to go into a But round, what would especially when you Namdi have a very firm lead and you forced 2 timeouts out of your opponent in the first half. แม่งปล่อยหาคีไอ้เฮีย Yeah. This is what we were talking about. I mean, you know, you can predict a team. You can even have all the predictions go one way, but especially when it is a clash of 2 teams that on paper similarly rated, it's like, well, GE just came out stronger to start, and so far we haven't really seen much out of Talon outside of, I guess, Governor and Jip Boys. โอ้ยหลบไว้ Ooh, man. Oh! Going to still get the shot down. Really gets second, but it's absolute massacre here from GE once again. And that's a problem. It's one good kill and then otherwise a complete. Wait, what? ตายไป3เลยเหรอ Prison Governor falling to the wayside. I mean, granted, yes, this is an attempt at a thrifty, so losing around not necessarily the most unexpected thing, but แล้วดูเฮียนี่ดิดูเฮียนี่ดิรู้ไง things fell apart. รู้ไง A good sign. Surf shaking forward, not spotting anything. ใครมีงาหมีเอาหน่อยดิ Here. เออ Solid. โอ้โหชุบเลยสัตว์ One goes down, he will โอ้ย be placed, but now Benkai dead as Surf finds another fantastic headshot. Yeah, just tap on the heads, and I guess you'll be okay. Well, Polby just zipping across the rope, distracts him. Swing onto the corner, cleanup comes through. Surf with everything now to do. 1v3 with just 36 health. At least he's got มันอ่านเราแบบขาด a เลย rifle วะ at this point in time, but might just look for a little peek here. He does maybe see the hair of Lightning Fast. Definitely going to see him there. Saw the shoulder, surely. Yeah. But otherwise, just no idea where they could be. Cross onto the rope. I mean, right now, these timings from Global have just been absolutely brilliant. ไทยมึงมันอินเทรนจริงๆอะ They've definitely got their number here. I mean, they're pretty much maxed out on creds. I mean, we saw Russ was at least. น้องจะสร้างอนาคตเหรอไอ้น้องจะสร้างบริหารเหรอ rounds to be played out. They're set for the half. ฮะแปลกๆคืออะไรน้องจะสร้างประวัติศาสตร์ This has just been อีก300อีก1 รอบกูต้องอยู่ในเครื่องบินนั้นได้ไหมให้มันเหมือนจริง praying that your team doesn't start making silly mistakes because from this point on, you just not calling a timeout. You are just denying all communication, all intervention. มึงมีหาเอาไปเลย9 เต็ม 11สวยวิธีบ้า Alongside the box. โห A little bit of damage, but overall is okay. Go for the shot. Timing a little bit wonky there. Yeah, I thought he had it, but not quite. Now Ban's looking at this missed angle, this. but he Wait, missed it what? entirely. They're already up through this. Yeah, they're going to get in. But now Ban's got an opportunity to kind of come in behind them, and that สวยแบ really น is going to take up หมดแล้ววิธีหมดแล้ว And Cruz still around, trying to feel the pressure from the 2 guys that are moving slowly towards the site. 2v4. Still going to be playing forward here. Boost on top of the wall, trying to see if they get any kind of pick. Oh hell no, bro! Thrash coming in, that's going to make for a very easy kill. The drop down. They still are not aware of it. Lightning Fast. Almost botched the play, but still comes up with the goods. That was massive. It gives them a chance here, but Jip Boys coming in from behind. Lightning Fast picks up his 3rd. And now it's just a straight up 1-on-1. Spike is down on the ground, so Lightning Fast probably going to need to go for this kill, but it is Jip Boys to take him down real quick and pick up his 2nd and give Talon a small chance. At least a very nice round for them to take. พูดแต่มันเล่นดีมาก The flick up, still got a shot there in the Jip Boys' chest, but I mean, this was a 4v2, and to have it come down to a 1v1. มีครับครูเซิร์ฟแล้วก็จิตบอยครับ You know, stable economy. ไอ้แบด at all. โอ้โหไอ้แบ This is ด so catastrophic for Talon. ทำดีๆน้อง They absolutely need to win this last round, and then the pistol after that. Operator back into the hands of Governor, but man, what a performance from Lightning Fast this has been so far.
he's certainly having a day out here, Governor. โอ้ยสวย Nice timing from Governor. สวยก็ไม่ได้เล่นดีเอ็กซ์ไม่ได้เล่นดี Perfectly draws out the knives, but again, it's why he updraft no way he updraft Lightning Fast is just too good right now. Ban answers back, but immediately he is going to go down. Gets dropped. I mean, he's just going to bleed out. There's no one nearby for a res, even if they were. He's just in such a poor position. 3 kills for Lightning Fast. Another res online, I believe. You gotta be shitting me, bro. Third of this half. Yeah, sounds right. He's just, you get enough kills, you kind of just get extra members eventually. Oh, they read us like a book, bro. First one on the Volvi that did get punished. Oh, nice. อีกตัวปะโอ้โหพ่อมึงโดนเป็นลิงเลยเฮีย Hound him down. Spike's not even Yeah, playing. man. They can go realistically wherever they want. It's only Jit Boys left alive. 2 snake bites and stuck here on the A site. Saying absolutely nothing. Yeah, I mean, he's gonna... They have a pit too, just to really say screw you, you're not winning. ไม่ครับเป็นใครไม่ได้เป็น IGL ครับผม Might as well. Last round and a half. 30 seconds left. Gonna plant this one. นามิวิ่งเข้ามาเป็นไง Bad news. ไม่สวยเลยนามิ We'll see if he can pull off an absolute miracle in this round. Jit Boy Masterclass เหรอ 3 in favor of GE from the attacker side of Icebox. มันอ่านแผนเราขาดว่ะ This was Talon's map pick as well. I mean, they chose this. They were confident to go into this one. GE move over to the attacker side, and they absolutely clobber them instead. ดูมันเล่นนี่ดูมันเล่นนี่มันไปเล่นตรงบอมหมดเลยเฮียดูมันเล่นนี่ดูมันเล่นนี่พ่อมึงใครไปสู้เลยสัตว์ Well, and Breeze on the horizon. I mean, yeah, let's just Caterpillar triple stack. It's just one after the other. 4 kills again on the back end for Lightning Fast. Absolutely huge. Oh, it feels like for the fucking first time, owning us, bro. Global has something to be very happy about. I mean, it's not a 10-2, it's not an 11-1 or 12-0, but 9-3, you'll take it. I mean, this is better than they've had, as you mentioned, and it's in the first map. It's right from the get-go. You're absolutely crushing your opponents. คีย์บอร์ดยาวจังนะ They're going to need to go back to the drawing board, or they're going to need to have a stellar attacking side. By the Talon capsule, W in the chat. I'm not sure if they're going to be able to do much. I like that กูอยากเห็นคนถือเลยว่ะ It all has to start at a pistol, obviously. GE ครับอันนี้ GE นะไม่ใช่ G2 The first one to get away from G2 that ของอเมริกา map, ครับ You know, the anti-eco into the anti-bonus wins for the side of Talon. Or for GE, I เฮ้ย should น่ารัก say. ว่ะ As Talon fighting, they need a little bit more of that energy here. Try to get themselves rallied back in. We have seen some big comebacks. ผมคือซอนที่ผมขาดเงิน 250 บาท เพื่อซื้อตั๋วบินไปเกาหลีได้โปรดโอนตังมาให้ทันที มึงพิมพ์ไทยได้เนาะ แน่นอนสามารถพูดรัสเซียได้อีซูกาเต้โนโวเรซูวิฟ้าเนวิอีไอซ์เนเนีย This pistol round is going to be the first big one, as you mentioned. ไอ้ยี่เผื่อกูถามไว้เหรอ To 11-3. Might just want to start packing up and thinking about that next map of Breeze. damn bro damn So you let's see how actually this one something is bro going to go. something ตัวจริงนี่ Lightning Fast has been exactly เฮีย that. something ตัวจริงเลย Had ดิ the hot hands today. Yes, He is hey. 18-6. And that's the least amount of เปิดพิ deaths โต้ก่อนนะ in the entire server, tied with 2 of his teammates. And he's also got support. As quickly coming out here. That's a quick kill from Polby. Onto that one, they immediately massacre them out here as now Russ as well, just going to push on out, and man, this is just not even close. Yeah, I mean, they catch Governor trying to go for the reload again. He gets a nice headshot, but then is completely and utterly surrounded. And this is just such a great crunch here from Global, just fully predicting exactly where this was going to end up going. They have the Sage Wall. I mean, I don't even know. You didn't have to invest in. There's so many credits invested in the pistol round. Could have just held on to it. You have such an advantage. But Lightning Fast says, nope, screw it. I'm going to get it back by just killing him. Just kill them. I mean, yeah, he was incredible once again, and the rest of the team was right there to back him up. I was saying before, you know, it's not even just him. Obviously, he's the big stand-up. But Russ is right behind him. Even though he's died a bunch, he still has 11 kills. And Governor at 12, so only barely ahead. This one just the entire team crunching in, as you mentioned, picking up 2 headshots with the ghost, and they just run through on the side. Doesn't really have to say anything, you know, the laugh tells it all. Oh my god. I mean, what is Talon going to do now? They pick up, you know,
some guns, they try to spend what they can. They don't want to fall too far behind in this one. And they're going to move pretty quickly towards this B site. Oh, chill out. Oh, skill, yo. Cruz dead. Full flash connect. That's fucked, man. Nice. Governor with that singer is able to hound him down. Up though. Finds the kill. Bro, fuck Tujian, bro. I don't give a fuck, bro. 1v1. Bro was wrong the first one, bro be wrong the second one, bro. Just trying to see what he could get. Maybe Nah, bro, once the Indian fans so bad. Bro, once the Japanese fans, now the Indian fans. Yep. Everybody on the side of G just swarming the site and easily going to pick up this 11th round for them. And they are winning very dominantly. They're also winning very quickly. A lot of these rounds just pressing W at them. ถ้าได้บรีสอะชนะโลตัส Run in here from Talon, just getting picked โลตัส apart. เราเก่ง It is very fast, but I mean the bigger issue here is just the commitment, economically by Talon. แต่บรีสเรากูไม่รู้ว่ามี4-2-0หรอวะ A player right there on the entry. I mean, you can see things right now. The awareness it's severely lacking. Breeze is not that good, dude. Just swings out, mows them down, and now to try and stop Global from getting up. ไปให้ดูเชิงก่อนนะปู 3 sheriffs, 4 sheriffs, and a stinger. ยังไงก็พลิกเพชรเลยดิ Correct myself. You already bought, as you บิ๊ก mentioned. ซีไม่เก่งโลตัสเรา Nice little angle here. Hello. With the outlaw, gonna pick up two. what the fuck Colby has been utilizing those high angles all game long. I mean, I get it. You have that sheriff. You say like, okay, Yo, let's give him an ace, bro. Fucking pick. Everybody pick. Let's go. Such better line of Hell sight. no, bro. Just more protection, more armor, etc. Unless you're gonna hit. One more, pick it. You're not gonna get that kill. Now Colby might be getting an ace. He's on the hunt for it. Yeah. He's gonna be moving out first here. He wants it, but Tip Boys will deny him with a quick shot with the sheriff. Make it 2. Okay. All right, Tip Boys. I mentioned before, it was I don't know Governor what and is Tip happening, bro. Boys. I have no clue, bro. There's ต่อ still a 10เพิร์นเล่นวาโลได้ไหม and he has denied any chance of the enemy ace. I mean, they're just giving him space. They say, yeah, go ahead, plant wherever you want. We'll wait until we have confirmation, and then we will just come at you 3v1. Yeah. No reason to give him, ต้องชนะไม่คือต้องชนะพอไม่2-0ก็ได้แค่ต้องชนะ 1v1s in this one. He has picked up the outlaw and is going to be moving in onto the site. Getting this early. Oh, now they're about to fuck us in the ass, bro. Some stray even coming through from the screens. And let's see if Dip Boys เฮ้ย2ตัวอย่างน้อยน้องชายตรงนั้นนะ Problem is they've been so quiet. Don't say my name. No idea if they're flanking, if they're already on an angle. The Snakebite hearing the wingman, maybe suspecting that it was going for the defuse, but it is not. So that one will just be waited out. Hell no, bro. Full 3-man push, and Russ spotting it up the gun barrel. ถ้าไม่ชนะก็ยังมีโอกาสน้อยลงมาก Decent effort, decent sheriff shots coming through there from Jit, but it is not enough to rescue the round. Global now 13-3, looking to close things out. So Yo, very at least get 13-4, bro. Fuck some could time, bro. absolutely be 13-3 if they do get one more. Polvy started this one out with 3. Oh, hell no, man. 4th here as well. Excellent angle. And then he goes for the 5th. Dies. Chip Boys tries to pull off a miracle. They see his gun. แพ้เจนจีกูเข้าใจนะแพ้โกลบอล About this one. One more round away. At least Talon was able to buy this time, but it's not. I'm not feeling it, Achilles. I mean, to be frank, them buying hasn't mattered much at all. Yeah. That's what happens when you find yourself in a ไม่อ่ะอันนี้กูบอกเลยว่าไม่เอฟเอมีพลาดดีกว่าไม่ 3 deficit. Excuse me. I revealed the script. Yeah. อย่าลืมนะปีที่แล้วพวกถ้าเราตบเอฟเอมานะ Yeah, that's sorry. I'm sorry. I'm sorry. พูดกันมาทั้งปีสุดท้ายก็แพ้นะ We're going to be rotating around towards Raptors here on A. As for now, they do have the sight. Good boys trying to hold things down from behind. พอน้อง Onto Russ. Suspects the forward position, but Benkai จริงไอ้เหี้ยไปดึงหนวดแม่งมา does manage to find the headshot, and that can be a weapon upgrade for him. ปีก่อนเอาส่วนปีก่อนเขาพูดกันอย่างนี้พูดกันทุกปีเฮ้ยไอ้สัตว์ทำดีๆNot deny full line of sight. Yeah. Cruz can get enough shots through to be able to find that one. Coming out trying to challenge. Benkai takes him down. สวยพี่ทีม The up shot will whiff, and
4K Cruise with the 4K bro Here's the 35, but Cruise with a 4K will keep them alive as Talon. เมื่อไหร่ครูจะแฟร์วิลครับยิงไป4ตัวจะให้แฟร์วิลอีกเหรอ ถามจริง They do pick up a 4th round. It was relatively clean. I wish I could have seen more plays like this earlier on in this map, but taking a long while to, I suppose, heat up and get ready. พี่หมดกับวาโลไปกี่บาทครับ โอ้พี่บอกว่าเราไปกี่บาทเหรอ23,000 ได้อยู่แต่พี่เติมแบบทีละนิดทีละหน่อย Trying to pull off 9 rounds in a row for the big time comeback. Speaking of, Colby will have one. Let's eat that 0 point. คิดถึงทารอนทีมไทยเอาจริงกูก็คิดถึงให้กูเลือกกูก็อยากได้ทีมไทยล้วนไหมแต่กันนะ วิธีเพิ่มขนาดน้องชายผมเอามาให้พี่ครับเห็นเล่น กูไม่ต้องการของกูบึ้มเลยน้อง กล้ามเนื้อ2เครื่องปั๊มอวัยวะเพศ3 ปั๊มอวัยวะพ่อมึงไงสัตว์ปั๊มอวัยวะคือศึกษาก่อนเนาะกูว่าก็ศึกษาหนักไปนะเว้ยอันนี้ก็หนักไปนิดนึง as he has been for the majority of this defensive side. อันนี้มันก็เยอะไปนิดนึง Push coming on in towards B. ศึกษาก็เอาให้มันเท่ากันหน่อยได้ไหม Blaze King, let's see if he can get another blind shot through the wall. That would be nice. 0 point checks close yellow. ทำไมมันดูหนักขนาดนี้อ่ะมันอ่านเราขาดนะจริงอ่ะมึงดูตั้งแต่พิสตอลลาวดิ มันรู้ว่าพิสตอลลาวเราไม่มีตัวดูโอ้โหชุบอีกแล้วเยอะมากชุบทุกลาวเลยมั้งมึงอ่ะมันอ่านแผนเราขาดนะเว้ยตั้งแต่พิสตอลลาวเราโอ้แล้วมันรู้ไงหมีชอบเลิกรู้เราขาดสัก And now, just going to be a straight up play here on the sides. A lot of stuff on the ground. Ban. Guy picks up his 3rd, and now Polvi up top, looking to rain down hell with the knives. He does move in, and that is going to be Benkai denied from his ace, but it will not be GE. It's not even about serve duelist, bro. They read us like a book, man. Talon's pick, and they just got rocked on this one. They actually read us like a book. Fuck. Yeah, I mean, this feels like, unfortunately for Talon, a similar... Benkai denied from his ace, but it will not be GE denied from the win. They pick up the 3rd. But people are still finding a lot of hope in that team. Look at this shit. Sit back. Right, but ban. มึงมาแทนใครมึงมาแทนเลนเน่ Worked out here. That means that you can get this match victories could be so very valuable for you down the line. It's quite important every single day you come on ดูนี่ the studio to มันแค่คนแก้อะไรเหรอคือให้กูเดานะเว้ยเขาไม่คิดว่าเราไม่คิดว่าเขาจะอ่านแผนไอบล็อกเราเว้ยเพราะเราเล่นไอบล็อกน้อยแล้วมึงดูนะนี่ใช่ปะบุก A3 ตัว pressure ไอ้เหี้ยเจ็ตเลิกมิดเพราะอะไรเพราะว่าไวเปอร์ไลน์หน้าไปแล้วเว้ยเพราะชัวร์ว่าไม่มีใครเซตอัพของตรงเนี้ยไอ้เหี้ย the arena to try your best and try to get some wins and you know make มันชัวร์สัตว์อะมันปล่อยดูลิเดอร์มิดอะ who knows what could happen might be seeing you internationally but มันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีคนดูอันเดอร์ทู get started here right now for global esports if they are going to get any kind of ไปปุ๊บเดินไม่มีอินโฟเลยเว้ย but we haven't always been 100% correct so แม่งหลุดมาตั้งแต่พิสตอลลาวแล้วว่า as already we do have Polvi through the tube and pretty far behind enemy lines there is nobody on B though at the โนครูจริงๆอะดูนะ not entirely on this มีใครระแวงปะไม่มีใครระแวงเลยแม่งระแวงเลดจัดอะเพิ่งมาระแวงเพิ่งขึ้นเลดมากไอ้เฮียทำไงอะมันอ่านขาดขนาดเนี้ยเนี่ยดูดิเพิ่งมาเช็คอะเพิ่งมาปิงอะเพิ่งเช็คอันเนี้ยเพิ่งปิงตรงเนี้ยแล้วอะไรอะโดนยิงไปดิเพราะไม่มีใครเลือกไซส์เลยเว้ยวันนี้ผมจะมาสอนท่องสูตรคูณนะครับ2 1 2 2 2 4แล้วเมื่อไหร่2แม่งตายคือทารอนกากโอ้โหไอสัตว์ไอเด็กเฮียนี่นะไอเฮียนี่เหลี่ยมจัด
มันเล่นดีอะแผนมันดีมากเลยเว้ย Blaze King was able to lurk forward. ที่เหลือก็คือทุกราวอะตั้งแต่ไอ้เชี่ยหมีเลยก็โดดแล้วอะ Spotting anything, Blaze King still อันนี้ก็รู้ อันนี้ก็ไอ้เชี่ยนี่ก็เล่นดี ชอบรู้ว่ามีคนชอบตุ๋ยหลังอะแต่อันนี้โดนยิงนะแค่นั้นแหละไม่มีเชี่ยอะไรหรอกมันอ่ะเราขาดทุกราวเลยเว้ยสมมติกูจิ้มราวไหนอะเอาราวที่เราไม่ได้อะแต่เราที่เคี่ยหลังๆมันก็อีโครัวๆเลยสับ something, but with the plant here, can be difficult. แต่ราวนี้นะเอมดิฟไอสัตว์ไอเฮียเนี่ยไอเกโคเนี่ยพ่อมึงโคตรชิบหายเก็บไป3 ตัวเอมหมอจะรู้สึกว่าราวเมื่อกี้นะอะถ้าแบบเมื่อกี้เอมเรายังสู้เขาไม่ได้เมื่อกี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอะ Pujan says 2-0 bro Soft Pie said 13-3 we did 13-4 bro we about to fucking reverse sweep this shit dude Obviously, you can get those timings with the เนี่ย walls. ไอ้เหี้ยแบบหลุดจัดเลยโคตรหลุดอะหลังๆคือกูรู้สึกว่าหลุดเลยอะ The double peaks were so clean from GE on this map. They were actually swinging out in tandem. เราซ้อม ปกติให้ shots. ซ้อมกันเองครับผม That's what you've been wanting to see from this team. That Reverse seems sweep, to come yeah, up bro, with no good shit. plans, Look at but what's some about to weak happen, execution in their past matches. If we win Yes, Breeze exactly for sure what we we get wanted to Lotus see our from Lotus is Global insane Esports, and I'm but kind of liking every time we Breeze see เรามัน Sage appear in Pacific. It's been บีฟเราจะไหวไหมวะ Battle บีฟเรา stages. กูก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่กับบีฟ on เรา the Sunset stage, Jing also on the Icebox stage, and now Lightning Fast twice now on the stage. Just บี looking ฟเรามันก็ phenomenal. And we are going to be going ง into ๆนิดนึง Breeze on our next match. Global hasn't shown anything yet, but Talon, they need to win this, or else it's Jover. ขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังเสียงโวยกำลังทันใดนั้นมหาเทพเลเน่ได้ปรากฏตัวลงสนาม Oh man, เช็ด we แม่ gotta หนัก catch กว่า you เดิ up ม on the อีก memes. กีด Okay, กีดกว่าเดิมไอ้เหี้ยเลเน่ลงกูโอ้กูไปแล้วอะ Absolutely, because the thing is, the last time we saw Talon here, it was their แต่เมื่อกี้กาวันเนอร์มันแค่ยิงนะเว้ยมันชอบยิงตัวหนึ่งแล้วโอ้ยทีแบบ on Neon, and then that was against Team Secret. The second series where they played Breeze against Team Secret again, it felt like they got figured out. So is this just the one bright burning game on this? Or are they going to bring another composition? Because it might not be working as much anymore. What's going to be the adjustment here for Talon? ถ้ามันต้องเล่นโซว่าวะมันก็กลับมาวะ That there's probably a new composition. I'm actually a big fan of the ไม่ neon that they PRX brought out. I thought it had สิงคโปร์ครับ legs to go ไม่ with ใช่ it. อิ I นโด thought ครับ they had some PRX ideas. สิงคโปร์ค But รับ again, it's very reliant on Governor not only creating space but also Let me get a picking ping, up the yeah? kills. Hell So no, I think bro. maybe a Fuck little that bit more bitch. stability, that's what we're looking for on the talent side. จ้าใส่เสื้อทารอนเหรอคุณว่าเจอที่ปารีสเสื้อทารอน Do they have a read on the composition that Talon maybe cooked up during that off time at Masters Madrid? That is definitely the Wait, question. they took a You know what map else of is the Icebox? question? Like a The map question of is, what are you gonna Pipper pick for X? the No way, guessing was that How one? high will I go game? on the ranks of guessing game? That's the question. Where's well, Garnet? what Garnet we is got? in The question NKT is, right map now. 2, who's going to วัน be นี้ the ถูก pistol จับทา round รอน winner มา for ต้มเด็ก both กับ the เป้ง first โร and ตี the second half? And you do have an option now if it's a 1-1 draw. You know, each they win a pistol round each. เฮ้ยหรือว่า And มัน it's เก่งไอ้บล็อกไอ้ Who's สัก attacking first? Do we know? It's ดูสกัดบีมัน But แป๊ they're บนึง gonna ยึด play แม่ both pistols เหี้ยเนี่ย anyway. Yeah. Wait, so but I can answer like 1-1. That's why I'm asking who's Oh. attacking first. Oh, okay. Or wait, okay. does it have to be specific on like which round they No. win? No, Or- no, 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 Oh, no, okay, just okay. a pistol. Yeah, Oh, yeah. okay, First, okay, okay, First and okay. 13th round. All right, Alright, okay, that's- thank you. เอาเซ I น know Jess Goat is also doing a Talon watch party. Curious about Jess's vote here. โลตัส She's มัน been แพ้ with หมา us on the โอ desk เค here in Pacific before. I need to bring back my ไอ้บล็อก immortal ไอ้บล็อก now. มันโหด I feel so empty right now. There's like an abyss in the pit of my stomach that just will not Just Bye. go away. Just 3-8 remember, โลตัส please do not attach your 13-3 identity to your rank. Don't do that. That doesn't ไอ้ sound เหี้ยโล very ตัส good อะ for yourself. ตอนนี้ความหวังอะ But Valorant. Valorant's ไอ้ very บล็อก important. โอ้ย That มี is แก้ true. เหรอ All right. All right. You guys ready? Yes. Yes. Let's show it. บาย Oh, can I do this? ไอส Yeah, ปอร์ yeah, That yeah, was yeah. an That's, option. I mean, 1-1, okay, 20% 1-1. of our viewers have voted for that. Astra, you're perpetually confused about the game rules. Yes. I'm so How did confused. Astra get all the way up to 7? I just don't understand. Even. I got lucky. So we all have different answers here. Let's start Yay. with you, Asarai. We'll go down the line here. I just feel like
whoever's going to be on the attacking team will just win that pistol. Because of how open Breeze is. Yeah, there's so many options for you to attack. Yeah. That's fair. That's Map fair. to pistol round, Talon. About how Talon's probably going to switch their comp. But then if they do bring out the Neon, I think you gotta give it to the Neon. Just barging into any ทีม fight. ต้องการแต่กูจะไปทำอะไรวะไอ้เหี้ยกูถามจริง Even using the frenzy for some of those close กูก็ quarter เด็กหลังจอไอเด็กหน้าจอ But I think I'm going to be right here with Global Esports because they are the pistol kings. They're always winning their pistols. True. Bro, they about to fuck this one up. Let's go. I don't know. They win more than pistols because sometimes it's like go on Whoa, after that. whoa. This is another one of those where Coach Spin is like, well, I don't know if the pistol wins really matter that much because sometimes it doesn't quite work out for us. Global is one of those things that is an outlier. Bro, even win Breeze, the whole stat Lotus board, is and I know easy. it just puts all your Excel sheets in a frenzy, just like Neon's going to be Just like using Neon, to yeah. get there first. พี่ว่าต้องเปลี่ยนอะไรกับเต็มแผนนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโดนอ่านตั้งแต่เราแรกอ่ะมึงจะเอาอะไรอีกอ่ะ The majority voted ไม่อ่านเราขาดตั้งแต่เราแรกอ่ะ Oh, yes. Yeah, but we had a bit of a split between us ยึ too. ดแม่ Me and Wingman, the audience, are correct. Me and the 20%ers. This is Also a, correct. อะไรนะหวานไม่กูฟังไม่ทัน We shall see. ไอ้พวกเกาหลีอะมันโกงพอตามันเป็นจริงเลยป่ะพวกเกาหลีมันโกงเว้ย I was just waiting to get on the desk for this. วันนี้กูจับทารอนมาต้มแดกแม่งดีว่าไอ้สัตว์ไอ้จี the ไลฟ์ซิง biggest แฟสเดี๋ยวมึงเจอ brain กู for sure. แป๊บ So หนึ่งได้ยึด Azurai แม่ has the biggest brain. หนึ่งมึงโดน Big brain Azurai. We are going to go to agent picks. Let's ไหน get ดู on ดิ this. We're going to see ไหนดูดิเอเลเน่ขึ้นสนามนะ Part of me wants to see them continue to build on it because I really liked the ideas. Oh, no neon. No neon, but still sticking with the Euro for ban, which I thought was pretty solid. Yeah, absolutely. Again, he does create a Wait, lot of who's attention on whenever he Sova? plays around a map, which could be good here because that could disrupt the massive map control we have been seeing from Global Esports. Yeah, and of course, this also means that with no swap in the players, Cruz will be playing that Sova, still IGLing that team, and Surf will have to go on to that Cypher. My eyes are on him. How much can he โยรู้อยู่แล้ว before โย you รู้ go ป for กติอ those ยู่แล้ว aggressive lurks? The timings are เดี๋ยว so พี่ทีมโช crucial ว์ว่า on Breeze when you want ตอน to ไหน dig วะ deep into mid or elbow, things like that as that Cypher. Also, I believe the last time that we saw them, it was Lenny that was playing for Talon here, right? So this is the first time we're seeing Surf when and Breeze. was the last time you played so well bro A big. ทำไมเป็นใครออกจากเป็นเลยครับไม่รู้เหมือนกัน And ค of รับ course, one of the OG ciphers, Benkai, returning to his home turf there onto that cipher for GE as well, going with the KO. Personally, I favor the Euro a little bit, but we'll have to wait and see. Well, I favor Benkai's stare down contest. โอ้พี่ทีมโซว่าไอหมีไซเฟอร์ This weekend, we're gonna go into ไม่ our คืออัน second เนี้ยพี่ทีม map. อะเป็นตัวจ่ายของอยู่แล้วเว้ย versus Talon. Let's go ถ้า over จำตั้งแต่สมัย X10 อะเป็นตัวจ่าย Thank ข you อง very much. Yes, let แต่ us ตอนนั้นที่ jump เล่นจ่ายของ into อะ the action here once again. เล่นบรีช Maybe for the last time tonight. If Global can pull off โซว่าตอนนั้นจับ zero, ไม่ what a จับเลย statement มั้ it ง would be. What a bounce back it would be given the Rocky พอมา start เซอ from ร์ last เซีย night. ส And we โมก saw บวก Global ตัว play จ่าย this ของ map. It was at Convergence, an off-season tournament, and it did go the distance against Furia, 14-12 in a loss. That was, of course, without Benkai there present. Seeing how they fare now, showing it for the พี่ first นุ่ม time ทารอนตอน here ไทย in ล้วน VCT. โคตรไร้พ่ายเอ้ยมึงพูดใหม่เดี๋ยวกูเปิดให้ดูไร้พ่ายอะ You know, ไอ้สัตว์ after the way that first พ่าย round went, เย็นแม่ pretty mentally defeating, right? You got to really try to bounce back, take that break time in between the maps to just try to reset yourself. Just try to say, okay, well that one didn't count. I mean, it does, but try to convince yourself that okay, we're starting from scratch. Let's just try to take it from here, and they're going to start off in a pretty good spot already. They're just going to plant this หัว one น down ม in the ผู้ชาย pyramids, มีไว้ทำอะไร and มีไว้ยิงอย่างเงี้ยหุ่นนมอะ Legit Boys is right here. เฮ้ย He's โอ only เค gonna ตัวหนึ่ง get ได้ the อยู่ one. รู้อินโฟด้วย And Blaze King does trade that one back as let's see how this one does go. Ban gets the rotation, picks up two Mamma mia. quick Mwah. shots. Let's go, bro. And that one. And now it's just Russ and Blaze King. Ah. Russ is gone. So a much cleaner first round here to the side of Talon. And Blaze King. I Yo, mean, chill he's out. gonna Let's pick go. one, but Let's this one is certainly Let's in fucking Talon's go, favor. bro. Absolutely. Alright, this is what we That's the want. kind of start that you want to see. ปิดแทงแล้วแชทปิดแทงแล้วนะ Teams have some pretty huge bounce backs after getting relatively slaughtered on a map prior. ปิดแล้ว Talon is going to be able to pull that off, but this is a good start. I mean, Ban just getting all the way around here, basically zero thoughts. Let's fucking to go. where he could be. เอ้ย Finishes the job Remember, that started. we had the mini game, right? Already. Alright, we won that every round. 65% fan vote plus Victoria knocked out because Talon did pick up the first pistol round, so still a chance for Azurai to go 1-1, and also, of course, a chance for the Talon
voters to pick up both, but we'll have to wait and see how that does go once we do get to our second pistol round in the second มัน half. เต็มตัวแฟดอ่ะมันเล่นที่อะไรกัน It's อ่ะ like winning the mini game is like winning a minor jackpot on a slot machine. Just some people get lucky, and then others just, you know, you just keep putting What? into that thing. สี่ตัวเล่นที่อะไรกันอ่ะเฮ้ย They still exist somewhere. They do, I'm sure. Most of them are digital though. We did have a pretty interesting stack here. In mid near the pillar, just trying to catch someone off guard who was lurking in mid, but not able to pick anyone off with that cheeky little stack. ไอ้พวกนี้ติดตลกเหมือนกันนะสัตว์ Anyway, so just waiting to see if they can overpower them with 4 classics. I can tell that Talon, they are expecting some form of a โอ้โหไอ้แบนจะโดนคัสติ้งถล่ม will get darted. And the majority of the ไอ้ squad แบนพี่ไปเจอ4ตัวเย็ดเย็ดมามันอยู่ไป5ตัวเลย Now they know Zek is getting ready to come through here on the A site. There's no time to go and try to recover that sheriff. So will be on the floor. Surf with a quick shot. Comes up with a kill. That's going to be Ben Kai taken down. สวยก็ไม่เนอะเอ้ย Lightning Fast will be able to find a second elimination with Governor now dropped. It's a Vandal on the ground. Jit Boys opening okay bro let's go bro to clean up Lightning Fast. So overall, 2 kills. The duel ไอ้ is สั going ต to ว์ be taken with down. the power of family ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ Concerning here for Talon, because they will be able to carry those weapons forward. Yeah, still a pretty Wait, fun and interesting round, I guess, from the side of GE. You know, trying to get whatever they can, get some extra money. 30 seconds left. Eventually, they just ran into the better firepower. Jit Boys picking up 2. I think Surf got 2, and just able to close this one out. So 2 to 0 อันนี้แบบอะไรครับ on อัน the นี้แบบ side of สอง Talon ครับ and Global Esports. ไหนว่าครอบครัวอย่างนั้นเหรอ Half armor here and the พี่รุ้นสวัสดีครับ Van going for a Bucky, but yeah, he's just going to be leaving that one down on the floor very quickly as เซรั่มมัน Boldy สวยอ่ะ hounds him down here in shop. Pick up on the orb. Crew's going to be trying to get that Hunter's Fury online as quickly as he can, and will just take the Bucky for himself. Now he's a true hunter. เจ็ดดีไม่ดีสัก A very nice เย็ดแม่ Polvi. Gonna win the Jet versus Jet battle. Always very important, of course. Gotta assert that Who's the better Jet? Only we had. Why can't Barracks track that stat? Yeah. Wait, Cruz and Bucky? What the fuck? Honestly. We do have a bit of a rotation over here from Talon. Wait. And they're getting a The decent sense of fuck? this. I mean, the push out of double doors here in the mid. Their sights turned up towards. I mean, swing เลย White. swing เลย Ben Kai gonna come dropping โอ้ down. โหสวิงออกมาข้าง Attention was paid. They're deeper into mid. That allows them to get 1 apiece. Now Cruz trying to go for the plant. Pop up here onto the half wall. There's the 1 tap. Lightning Fast able to put him down as Governor looking for that headshot, but can't quite find it now. A very poor position. Will get flushed out into the open by the snake bite and Global. พี่ไม่ได้ดู NRG เหรอครับไม่ได้ดูครับ Yeah, gonna hold on. ไม่ได้ว่างตอนเช้า Pretty clean one there. ไม่เป็นไรโบนัสเมื่อกี้โบนัสเอาคุณบร And they are finally on the board here. GE feeling pretty good about the way that round did go, especially the double crossfire. โอ้โห I suppose it's a single มันหลบ crossfire. แฟดโยนรู้มาได้ด้วย You know, it's only 2 dudes. ได้ยินแต่ว่าช้าไปแล้วไงว่าสู้ตัวข้างหน้าไปแล้วเมื่อกี้ In the elbow, and that essentially just take a bunch of firepower out of the push. And you can hear that they were pretty happy, but we just get a little giggle from Ben Kai as his teammates were cackling. Oh, now out. They don't have that Hunter Sphere to go alongside. โอ้ยจิตบอย Now it's just จิต gonna บอย things up. จิตบอยสวย Able to find it. อีกตัวเว้ยอีกตัว It's not going to be unescorted. Thinks better about sending out that snake bite. Holds it now for the post plant. เดี๋ยวเราไม่ได้วางทริปหรอ How necessary it's going to be though. Swing out. หุ้ยเยี่ยมมาก Adjustment. ไอ้เก่งโคตรโหด Down lightning fast. Spotting ส one. วย He's ready for the follow up. And takes his head off, and that's going to be Ben Kai and Russ having to hightail it back over to the B side and get ready to save. Yeah, just get out of there. And very nicely done by Jit Boys. He was the guy who, you know, it was 13-4 on the last map, but Jit Boys, จิตสัมผัสไอ้สัตว์ obviously alongside of Governor, were the 2 guys that actually were getting some nice performances. Jit Boys was pretty close. Was kind of the first kill kind of player. So nice to see that Jit Boys still on his aim, still on his game here, moving into the second map. And this is already as
almost as many rounds as they got in the first map. ตัว2เล่นไงวะเฮียวิ่งยิงเหรอ Well that's a วิ่งยิง bro What Wait เสือลืมเลยว่ะตัดก่อนนะสัตว์ Find those kills, stop that value from coming in. Operator now going to be online though. ลืมเล่นบิงโกเลยเย็ดแม่ลาเล่นกัน Kind of use he can get out of it. คู่แรก 2-0 ตัด I see Cruz. 0, 1, and 2. ตัดว่าไง What kind of killless IGL are you going to be here? เพิ่งมาทันพอดีระวังRight side flick would be a hell of an adjustment, and he tries. What a bait! Governor. What a bait! Takes him down. อาซีสด้วยใช่ไหม Time going to be caught over by B, but now they need to try to reinforce A. Blaze King alone here on the site. That was pretty aggressive on that one, and now we got Blaze King in a really rough spot. He's being attacked from 3 different angles. Talon will make their way onto the site. Russ slowly but surely trying to sneak his way in. We have this Viper wall set up though, and that is going to make things much more difficult for him, as everybody on the side of Talon's just going to back away and hold on to this angle. ทำไมรีพีแบบนั้นหมายความว่าไงครับของใคร Russ does back away, keeping his life intact as he continues to swing out. Going to be alive there. He committed in with that 0 point. Jit Boys now. โดนไปดิเฮียไวเปอร์ดิประสัต Pot shots at him, but Jit Boys just draws the weapon สวย down, finds the kill. ตัวอะไรครับที่รีพีหมายความว่าไงสงสารแบงตัวหาข่าวยูรู้มันตัวหาข่าวอ่ะดิ As they try to rotate out, but this time there are hunters making their way in. ว่าปิงเฮียกันอ่ะมั่นใจแหละบางทีอ่ะบางทีเราก็รู้ว่าเราเสียได้ก็ต้องทำครับถ้ามันได้อินโฟด้วย They will go unnoticed for now. แต่บางทีมันก็ความมั่นใจล้วนๆอ่ะว่ามั่นใจแต่ก็แตกกันเนาะ Double the round score today, and they're looking much better. Jokes โอ้ aside, แล้วกอเนอร์ให้ดี certainly the กอเนอร์ให้ดีจัด talent ไอ้เหี้ย to show up today, and it's not just Governor, it's not ไทม์เอาท์เลยดิสัตว์เจอกู still doing a great job so far. วันนี้กูไม่เป็นอินเดีย1 วัน by Global Esports. Yeah, needing to pump the brakes. ไม่ใครยิงเกิน25อย่างวะเกมแรกอ่ะ Stretch away any more than it already is. Granted, I mean, the majority of the time we're going to be seeing teams picking up most of their rounds on that attack half, which is why it's all the more important to just slow things down and try to get as many defender side wins as you possibly can. Pretty much what you're going to be looking for at a minimum here for Global. โอเค Yeah, absolutely. ได้อยู่ around right now if they want to have a chance to do that. แต่เซิร์ฟดูเอลอ่ะมันยากดิเพราะว่าถ้าเซิร์ฟดูเอลอ่ะไอ้กอเนอร์จะเล่นอะไรอ่ะ Some more in-depth and serious discussions going on มันเล่นตัวอื่นไม่เป็นอะไร the Global Esports side. Maybe we'll have another มันเล่นโล opportunity อื่น to ไม่ get เป็น another Benkai Cam rather a little bit later on, as the wonderful map of Breeze being shown off here. We do have Governor with his ult ready to go. เมืองโกนี่ก็อะไรครับ He does ก็ utilize that here. อะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วก็กามันออกครับเล่นเป็นโกเหมือนเล่นกับแชทแหละมีในนี่เหมือนกันมีในดิคอร์ดจัดอะไปเล่นด้วยกันได้มันมาเล่นด้วยกันได้เนี่ยอยู่ในดิคอร์ดเป็นแบบสนุกทำให้ดูแข่งมากขึ้นอะไรอย่างนี้นิดนึงตั้งใจดูมากขึ้นเซิร์ฟตอนนี้เริ่มต้องฟลิกแล้วหมีมันต้องเริ่มฟลิกแล้วแต่ไม่ใช่ฟลิกอ่ะเพราะว่าหมีส่วนใหญ่จะเล่นซิตินอลแหละครับตอนนี้เล่นไซเฟอร์คิวจอยอาจจะมีอุ๊ย pay off after the timeout as well. He's just on the back of B, waiting for the push. Relatively. แมป2ครับพี่สวัสดีครับผม Russ, who is pushing down pretty far here to see what he can see. That has not necessarily gone well for Global Esports when they've been in this position, but you note that he's not peeking out. He's just waiting to see if anyone is going to enter that area of the map. He's just sat back for the time being. He'll be able to destroy that ผมว่า camera. หนีไปควันแล้วจิตเล่นเซนดีกว่า หมีเล่นควันไม่ไหว Getting ready to move up into the site. Wall now going to be placed. Polvi. มึงเคยเห็นมันกดแรงเล่นควันมาล่ะกูถามกัน Through tunnel. นอกจากว่าถ้ามีอุ๊ย Oh, there's the pop flash sent in by the yard. โดนไปดิสัตว์ Go for the มีควันมันงงนิดนึง Not going to be able to find a kill there. Lightning fast, able to come up with 2 before getting taken down by Jit Boys. จิตบอยอ่ะคือเฟล็กตัวจริงเว้ย Man advantage here for the side of Global. ให้จิตอ่ะเล่นมาเถอะ Looks to turn the tides. เขามาถึงอีกควันหรือเปล่า Hands get marked here by that Sova drone.
มีอยากเล่นนครนะครับเด็กอยู่เดี๋ยวสำลักก็จริงครับสวยจี๊ดโอ้โหเจนกัมเบอร์ขอร้องละหน้าแฟมจิตบอยสัตว์เอ้ยมึงมันของจริงไหมน้อง JJaz has an immense amount of control over this one. Jit boy! Picks up his 4th kill on the round at the same time. Fucking go, bro. And it's all about Jit Boys now. Picks up a 5th round win here for TALON. Absolutely เฮีย fantastic footwork. ไอ้ยียังทำไม่ได้อะน้องจิตกูทำได้อะ Constantly repositioning. Hit. Just fearlessly planting that one in. Knew that it was going to be winnable. And ends up playing this out beautifully. The bite to just further delay time. And it just wins out on the fight. ไอ้เหี้ยคนไม่เคยทำให้ดูหลังจริง TALON, just, I mean, breaking down Global in every single way. The operator lost. Knives now pulled here from Polvi. Anticipating that recon dart here. That's 0.1. มันเห็นก่อนนิดนึงแต่ว่าเรียกชนะช้ามั้ง Not just yet, Governor. กล้องตรงประตูโคตรแปลกเลยสัตว์ Seeing what he can see. Seems like he โอ้ saw โห something. ใจเย็น But ไอ้เหี้ยอันนี้เนี่ยเถื่อนจริงนะ now Polvi pushing out. He's got the setup. โอ้กาวันเนอร์มันกำรอแล้วจังหวะนี้กำขี้เมื่อกำต้นอะไอ้เหี้ยโอ้เย็ดแม่ม Up over the top. Turns. A couple shots there. The shorty looking for the elimination. Things are getting ตั้ง crazy. ตัวโอ้เย็ดมากเจ็ดดิบ Almost manages to get out. Russ eventually will find the punishment. Damn. That took a lot longer than it should have. Yeah, that was chaos incarnate right there. There was so much smoke and just จิตบอยจะโดนซื้อไหมก็ถ้าเขาปล่อยก็มีสิทธิ์เปล่าแต่มันก็ติดว่าน้องจิตอังกฤษมันยังไม่ค่อยแข็งอะดิ was pushing in onto the B site. And now it's going to have to be a 3v3 retake here. It's not going to be too easy. They don't have too จิตเซิร์ฟฝึกอังกฤษครับ utility either. Just kind of the Sova. They're trying to clear out that back of the site. Boys just playing loosely, dodging out on that dart. Ban sat back in main will be found. Yo, ban. Come through and Yo. chance. ใจเย็นเอาเลย Get it done once again. เฮ้ยเห็น Shoulder to try to interrupt it. Russell. no time wait half time Will just barely manage to stay alive in that round and get the defuse. That is a big sigh of relief as Global Esports pulled off the Thrifty with 0.24 seconds to spare. Yeah, not even close, they'll say, but that was incredibly close. Even from the beginning of the round too, this fight over here, we had very back and forth kill from Ross, and then he barely closes it out. He says, "Let's go, guys." Oh my god. Round picked up here by the side of GE, but it does feel like the first map, just the opposite, right? Where it just feels like, okay, they're getting like one round here and there, but nothing consistent. So Global Esports really have to try to string at least one more together to get some kind of momentum. Oh, for sure. I mean, TALON right now is exactly where Global need to be. As Pit will dissuade, push up, out of elbow, Polvi able to find Ban. แต่สวยสัตว์ไปจากไหนวะแต่จากบีเหรอเย็ดแม่ Just holding, thinking about sending that 0 point. And he placed it in tunnel. Might have gotten all the information that he was seeking. Well, the jump peak. That'll tell him even more. Yeah. They do know that somebody is back there, but now he's got to be able to suppress pretty much everybody in there. Getting drawn. But looks like forward here is lightning fast. He turns the sights back over to main. Realizes that this one's going to be a bit of a pinch and finds that kill. Russ gets Governor. Attempted the plant, but has to be pulled off of there. Cruz. Realizing that he's going to have to bomb no way. Either fight into this or just stay tucked away as they go for a save. Well, 4 on the enemy team now. Surf does manage to take down bomb no way. Yeah, this is pretty difficult for him to จุด actually แดงๆเลยว่าจุดไหนวะ He's slowly decaying as well, and now they're going to know he's still here. And it's just rough for Cruz. Not looking very likely. He's going to tap the spike and nearly get his head taken off from multiple different angles. Now he's seen Benkai, he's seen Polvi as well. Takes the first one. I mean, there's 4 seconds left. The problem is he's going to try to camp this operator, but never mind. Benkai just swings in. It does manage to take him down. If he's just stayed put and been able to win the fight, Benkai
They might not be able to carry that one forward. Cash-wise, they could have had a purchase coming in, but all right, global. It will be them winning 2 rounds in a row. เฟล็กมีประโยชน์อะไรเฟล็กมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าทีมอยากเล่นแบบไหนอะก็สามารถปรับตัวได้ตลอดโอ้เรื่องเลยSome long-range shots here. And then eventually they just แต่ว่า Cruz who was left alone. ก็อยากเล่นแผนไหนก็ได้อะเพราะเรามีตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทุกโลอะไรอย่างเงี้ย See if they can make นี่คือข้อดีของ it เฟล็ก happen again here. 3 in a row, or if Talon can get themselves up to 6. I was gonna say, dimensional drift available. Cruz does have the Hunter's Fury to go in alongside. ปิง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 ดิปิงดิปิงดิปิงดิ Pushing forward. เอาเฮียปิดอัน It's gonna be Hunter's Fury out here from Blaze, and he manages to find Governor of all people. He's hounding down that jet. Jit Boys though on this lurk. This could be devastating for Global. สวยน้องจีด Like passing it down, but สวย man พี่ out ทีม far, but Rust does get cleaned up. มึงมองไปที่เป้า Already pushed อ๋อ in, but able to really take some power out of this เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะอ๋อ push regardless. Is now to be able to spot where they are, and Talon just have to run out of this one and just rotate away. They still have a lot of time. It was a pretty quick ข้อ push ดีของครูคือ2อย่างครับ to that A site. ทั้งฝีมือและภาษา And they are committing to this ความเป็น rotation. ผู้ I thought นำด้วยแหละ maybe they would allow for the double pump to come through on that neural theft and then shift back to เย็ด A. แม่มไอ้เฮียนี่นะ Run into fewer players, but Polvi already here. โดนสวยสแปมสแปมพี่ทีมสแกนดี Now God, Benkai however finds Cruz Surf taken down by Blaze King. And now it is all on Jit Boys to try to find the clutch once more. เอ้า Well, if there's one guy on the side of Talon that you can rely on right now, it is the 14-4 Jit Boys, who has kind of taken the throne on top, even ahead of Governor, his teammates. And around turn, he gets spotted. And that will be him going down to Blaze King. Blaze King just barely stop that. Jit Boys had a really nice angle, and it was close. Well, can get the defuse, has enough time to rotate over to grab the operator as well behind the half wall. Time out, time out, time out, time out. We'll be able to carry that forward into the next round, but Global now bringing this deficit down to just a single round after getting 3 in a row. And I mean, this pick, it was basically everything for them to get things started. Governor getting taken out somehow, some way by that Hunter's Fury. Oh. The first domino to fall. Time out, time out, time out. Makes sense. Oh my god, bro. Very interesting. Fuck, I don't like this, bro. Timeout from the side. เป็นใครใช่คนที่เคยอยู่เป็นเล็งไม่ใช่ครับ 3 rounds in a row. Kind of get some of those 8 bad จริงเถอะกู memories ขอร้อง from อะ half one, where you lost a bunch, and they want to stem the tide early on with this timeout and not allow them to gain any more momentum. Well, still, obviously a better situation for Talon, not having to use both of them in the first half. So one of พลาดนิดเดียวก็ไม่ได้อะเอาจริงตอนเนี้ย Timeouts haven't been ฟอสโมโหแล้วฟอสโมโหแล้วไอ้เหี้ย here today. ไอ้บ่อยนั่งงงไอ้บ่อยนั่งงงมันพูดคุยว่าไม่เข้าใจเลย Whether or not they're going to be able to pick up some more rounds, because if this does start going the other way, a 6-6, a 7-5 in Global's favor, that's when you start becoming a bit more concerned here for Talon. Need to be very creative with เอาเลยเฮียจังหวะนี้แหละ given that they have that double duelist. ปาซี่ปาซี่ Yeah, let's see what the plan is here after that timeout. As it does look like น่าอยู่มาเรื่องน่ามาอยู่ทางป้าตันเลยเฮีย push some pings coming down as well. Yes, this should. But โอ้75 let's just wait and see. We do have Benkai back here on the B site, so they have gone back to that. ใจเย็น Trying to use that โอ้ verticality. สวย Polvi's gonna have his head taken off by the opposing jet that is Governor. แบนเอาJJaz in Governor pushes แซ up, เวลทารอนอีสปอร์ตฟอร์บอล headshot, and that's going to be the operator now down, not getting that initial burst of value Hey, we'd seen hey. previously. Hell no, bro. Side from Surf, who's on a very deep lurk. Starts making their way here in towards B. Pressure does come down. That's a fake out. ได้อยู่ Flash. Russ เย็ด able to แม่ stabilize. ที่นี่คมสัตว์หมาเลยอะ Swing out. เย็ด Gets แม่ getting taken down by Governor. That's a decent recovery here, keeping things even at 3-3. It was a very nice re-swing out there, and now Benkai, he's still in the back of the site. They have not been able to clean this out, and he picks up another one. And here comes Surf. Headshot through the wall. But how patiently can you play this? Benkai, he was just looking in this direction. He's got the read. At least it would seem so.
Why Depending don't on you the say timing, so? well, Benkai's service is no longer needed in that round. Blaze King will just be able to take down Surf as he swings the corner. Me, bro. I don't like this, we are bro. all I tied actually up. don't like this. 5-5. Global Esports 4 rounds ช่วงนี้จานแบ่ง consecutively. เวลาเล่นเกมยังไงเหรอจำไม่ได้เล่นเลยครับเกม Yeah, so I guess this first guy, I really like how he swings back. ไม่อันสุดท้ายมันอ่านออกอ So ยู่ he's แล้วอะ just kind of in a position that เพราะถ้าไม่มีคอนแทคที่ไหนก็น่าจะแฟลง able แห to ละ just barely pick up a second kill, gives time to Benkai. อันนี้ง่ายๆอันนี้ไม่น่ามีอะไรเยอะ 3v1. They read where Surf was, and they take him out pretty easily. Was that 4 rounds as well after the GE timeout? They lost the follow-up off the timeout and then won 4. เปล่าช่วงนี้วอลปาร์ตี้รัวๆเลยครับวันละ12 ชั่วโม So ง not going to contribute to the stats. ก็เลยไม่มีเวลาเล่น Not เกม having not getting a win after the timeout so far in this map. Yeah. เละเลยเย้เปิดมาอย่างเท่เลย In the last 7-5 so rounds 4, I guess. And Talon certainly going to have to get something going, but this might not be the round to do it with a bunch of sheriffs. And unless Governor can really pop off in a big way. As he has been the other guy outside of Jit Boys to really carry this team, as I've mentioned many a time already. Governor looking, he knows Russ was right there. Just begging someone to peek him. Well, only peeking down, able to find one. Cruz eliminated, dashes back here behind orange boxes. Governor makes his way forward, but as he pushes through the wall, Blaze King just takes his head off. Not fast enough. Ban, though. Very quick. Catching lightning fast there, top stairs. Will be going to be swapping over as Jit Boys finds yet another sheriff shot. Ban. How did you hit that, be eventually able to find that bullet. That's some bullshit. Gets the connect. Forced back now as the flash, the 0 point, everything sent their way. With just 2 players remaining, Global Esports know exactly where Surf and Jit Boys are at. Yeah, absolutely. It was looking pretty hopeful, you know, Ban getting the 1 pick off. He got the headshot from Jit Boys. But that's about it. And now they're taking a bunch of damage as they enter the site. Even going to commit now that he picks up the gun. They have to get this one planted. Jit Boys will be able to get this one on the ground, but this is a bold commitment with 1 more round left in this. จังหวะนี้เลยเว้ยจังหวะนี้เลยเว้ย2 เด็กโคตร To try to win this one out. Yeah. Just a full set. He's going to get his head taken off, and now that's cleans it up. And the Thrifty comes through. It absolutely pays off for Talon. Unbelievable. I mean, the call to just send that in with โอ้ my god bro 2 ตัวความหวังของหมู่บ้านแล้วไอ้เหี้ยเลยเนี่ย Surf somehow comes away with โอ้ยแบนเปิดสวยต้องยอมอ่ะไอ้จิ๊กก็เปิดสวยฝักดิ This final shot หมีเป็นกล้าเล่นชิบหาย and that has got ห to มี be เป็นคนกล้าเล่นไอ้เหี้ย Thrifty at that. Could absolutely tell from that reaction. A huge round to go their way. เจอไลน์นับเซอร์เซียจีแจ๊ดแปลก It's getting pretty worrisome, but they stop GE in their tracks. Hey. Now they're coming in here pretty quickly. ๆใจเอ๋ฝักเอ้า Blaze King does manage to react fast enough to find สวยพี่ดีมนะเจ้า Cruz finds him with that Hunter's Fury. สวยครับ His own ult, but Surf able to find the punish. Knives flying, Polby takes พอแล้วน้องพอแล้ว HP, and suddenly, I mean, it's a blink and you miss the round. We're down to now a 1v1. Come on, IGL. Oh, the angle, lightning fast, excellently done. Oh, Just moves fuck, over to the left, man. and he gets a headshot there to end it all with the 1v2. So now we really are all tied up once again, 6-6. At 6-6, I think this has been a fantastic ต้องชนะละพี่เหี่ยว recovery ผม from ส่งโปร Global ให้ Esports compared to how จะไปน้องชาย you think back to it. It was 5-1. Talon have only been able to get 1 additional round, and it took Jit Boys and Surf just having a big pair of colonies. Let's just say, like, you know, throwing that neural theft into that 11th round with 8 seconds remaining on the clock, and then being able to clutch it out. สวัสดียูทูบทุกคนนะผมใครกำลังดูอยู่ใครกำลังมาใหม่ฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะจะ 40,000 ซับกันแล้วนะผมจะ250ไลค์แล้วอีกที่20กว่าคนฝากกดไลค์กันหน่อยนะช่วยกันเปิดการมองเห็น And that could very well be their undoing. แบนแครี่ทารอนเนาะไอสัตว์ไม่ใช่แล้วมึงตาลิจิตบอยยึดแม่เร็ว In the last. Oh yeah, I mean the shot onto I think it was lightning fast up on stairs. ไป Really snappy. Guardian headshot. Play after? Yeah, sure, bro. Why not? For his teammates If we win, bro. to close it out. And now we move on to the second pistol round. So mini game back in the focus for just 1 round.
It's the most important thing. Will it be Asa right, or will it be William? Bro, I can't even play it, bro. I haven't played in like for so long. Well, we shall see. No fan, go by that. As both teams going for some pretty Lightning hefty fast. investments as far as firepower is concerned. Half armor for เฮีย Jit. 18 7 9 7 5 4ไอ้เหี้ยเหมยไปเนี่ยจิตบอยอ่ะ 3 sheriffs for the side of Global. Yeah, it's there's a lot of long angles, as our analysts were talking about on this kind of map. You want to be able to try to tap on some heads from range, and it's going to allow you to do that as long as you are สวยละ crispy, สวยละ which สวยละสวยละกูเทรดกูเทรด is Polvi able to trade that one back. Surf getting shot there through the wall, loses his armor and 25 of his health, but Polvi down to 50 is worse for wear. For now, Global going to start inching their way forward here in towards mid. ที่ทีมต้องจับ breach bro And a very deep lurk around the back. See if he spots anything making its way towards shop. So it's going to be a drift across cannons now over towards B, where Cruz เฮียดูดิ rather เรื่องแสง sure is ฟ้า going to be waiting. Polvi's got a very long angle here, but playing quite defensively on the back of the B site, as you oftentimes see. ตีบีเว้ยตีบีเว้ยตีบีเว้ย Not be able to see anyone just yet. เอ้ยเย็ด As แม่ the camera gonna spot Russ. That was just pushing on in. เฮ้ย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  No เฮ้ย spot เฮ้ย anything there. Cruz just now เฮ้ย making เฮ้ his ยเฮ้ย way เฮ้ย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  over เฮ้ย towards that. เอ้าทำไมอะหมี That attacker side. Russ able to find Surf. Jit Boy's gonna get one, but Russ comes up with 3. A monstrous breakthrough here on this B side as Cruz now last man standing. Do they suss out this rotate around the back? Well, they don't need to anymore as Cruz just spraying into that cyber cage. Will be able to finish off the KO, but now he's got his work cut out for him. Won't be down to 50 HP. Does make this winnable. Needs to be Johnny on the spot, and there you go. Darted it right in the leg. It's not that much time. Oh I mean, my he lands God, the one Polvi. shot. Polvi's getting pretty low. Dart goes a little bit deeper, though. Oh, so close. A little bit less charge up, but now he's running out of time. Yeah, there's just not enough time here, I don't think. And He's he knows gonna- exactly where they are. Sees the head for a brief moment. Does get the finishing shot there on half the half Polvi. half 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 Holding it to half. I think he's just going to stick it. He's gonna stick it. He's just going to stick it. Bankai. Oh my Oh! God! Let's fucking go! Bro, no fake, motherfuckers! And Talon. Oh They're my able to hold god! ground, just like that. What? Well, that's a bit of a tilter if you're Yeah. Global. เย็ดแม่ Set up. And แล้ว Cruz พี่ดีมหำแข็งเอ้ยมือแข็ง holds on to the remote control. What a replay. Just hold. It's fine. It's easy. แล้วตึงไง Cruz, ตึงไง he's unimpressed. ตึง He's ไง like, yeah, you know. พี่ดีมโคตรตึงไง But now, forced by here from Global. Here. Talon tried this on the previous map. Polvi, outlaw in hand once again. Here. It's only Governor as an outlaw himself that's got that half armor. มือแข็งมือแข็ง Yeah, it's definitely not going to be easy for him, but maybe he can get some chip shots in and give his team an easier time of trying to win on a bit of a force buy. And we'll have to hope it works out for them for their sake, because mentally, to lose in that clutch moment and then also to buy and then lose again, would be rough, but it would give us potentially some more competitive Damn. action here. The force? Valorant. Oh, Dart coming through. Oh, Getting in it. Oh man, he does it again. It's the wall bang. Not the headshot with the oblique we saw versus Stacks, but still clean. If it's a solid win, try to open things up, push up though into the poison orb. Able to find one, but lightning fast returning spray does take him down. Lightning fast himself. ยิงตัวปลอมเลยดิเอ้ยไม่ยิงกันเลย With a headshot, will สั displace ตว์ ban. And now it's on Governor and Surf to try to turn this one around. Otherwise, GE, the force buy, going to be bearing fruit for them. It's just such a rough โอ้ angle. ย There's so many เฮี different ยมันได้บอม angles to แล้วมัน try to ฆ่าไป take out. He's 4 gonna ตัว try to 5 use the ตัวยังไม่ camera ได้ to ตั see งค์ what he can see, but that doesn't really tell you much. And this is getting later and later in this plant. Surf trying to wrap all the way around. แบบแรกใคร here. ชนะ global ครับ Container. See if he can pick someone off, but instead he's just going to go down, and it's only Governor to maybe get some pickoffs as they run out. But this round on the force buy will go towards GE. Yep.
We'll be able to find another elimination. A second one there as Polvi just comes wide swinging ตัด through. ปืนไม่ให้หมดดิเฮีย Reloaded. เออ I mean, Governor, he's popping off. But in the end, ตายเหรอ it is still just going to be global, not allowing them to get an anti-eco round across. They force up, they get เฮีย that round. สามคนล่างอะตื่นหน่อยเถอะ We กู are ขอร้องอะ once ตอนเนี้ย again tied at 7-7. คือถ้าตื่นนะเว้ยมัน easy game as fuck อะ This ตอนเนี้ย map is much แค่ต้อง closer ตื่น than อะ what I was expecting between these two teams. I thought this would go to 3 maps. Just an excellent start off here from Polvi, and then eventually just, they pushed and they used a lot of utility to get onto the A site. Oh my god my Indian friends hello Pretty happy about that one. Knows it's a very important round. Ooh, that's a lot of damage. Made vulnerable and hit with a shock dart. And Polvi down to 36. Solid start there for Talon. Also, I think that Talon losing after the force by, I think that nullifies the pistol round win. So, I think we just canceled the game. I'm not even participating, but that seems fair to me. The game is just canceled, yeah. Let's just move everybody down a peg, actually. Everybody loses. Yeah, regardless of what they selected. Except GE, I guess. Yeah, I only participated once, and it was a double rank up. So I'm currently sitting at Diamond in second place. Lucky you. Behind Asarai. Feeling pretty good about my minigame skills so far. เขาบอกหมู่บ้านเนี่ยตอนเนี้ย It was only William ไอ้เหี้ยเนี่ย to win in this pistol minigame. พันเอ And get the plant down. It's widely unoccupied. Governor just seeing if there's going to be any kind of lurk up halls. Everybody else widely playing together here from Talon will get clustered up, but it's just him with the outlaw that was carried over from the previous round. See what kind of value he can get out of this one, but Russ มิดตัว on the site. หน้าฮอ Of course, ตัว occupied by Benkai with that Spectre. It is a Vandal in the hands of Russ. Lightning fast though. Able to find the opener as he himself ใต้บอมมาเฮียตอนเนี้ย down hall. ทำอะไรไม่ทันแล้ว Gets rid of Cruz to start things off and scoops up another little ult charge. Looks for a little bit more. Swings out. Exit back orange. Goes for the reload. Can't quite dodge out of those classic bullets long enough to survive. Surf will be able to find that kill. But now needs to run forward. Oh, you gotta get in that. สวย Jump into the Black Void. เกือบแล้วสัตว์ That would have been catastrophic. เพื่อนกินอะไรเพื่อนกินแอปเปิ้ล Well, ยอมใจ it was a little wonky. But regardless, gets it done. Lightning fast had an opportunity. แฟดสวยสัตว์ This แฟด flash โคตรสวย timing was excellent, but then just caught with a reload. Yeah. Doesn't have much to say about that going into most. เมื่อไปเล่นแรงเซิร์ฟมุมไบกับเพื่อนอินเดียมาสนุกไหมชนะไหม Lightning fast coming into Breeze compared to what we saw from him on the stage, but he's been rallying back and now. มันหมู่เว้ยจีอ่ะมันเก่งมาตั้งแต่ตอนไหนวะ See if he's going to be able to intercept some of this pressure. Right. Does get pinged out. It's back away, but punish not coming through. ไอ้เหี้ยแบดแม่ง Colby finds กูเห็นแม่งแล้ว I think he just straight up peeked onto the site. Yeah. Just dashed back out. สวย Shin Boys will be able to take that Blaze King. A little bit of damage there on the Polvi, but now suppression coming through. That null command comes crashing across the site. Wall goes down. Russ able to get Jit Boys. Governor, however, on that lurk in mid does clean up Benkai. That's them in with a man advantage for now. Yeah, it's going to be pretty huge. Still a lot of time to get in onto the site. To even have the drone to just spot out the positioning of Russ as now. Go there, no. 1v1. And it's going to be Russ to actually back him up. And now they're trying to push in. Pull back behind the wall. Bro, the Indians, bro. Point sent out. Snakebite as well to try and deter. Indians, bro. They're insane, bro. 45 HP, and they have a fragment as well. As this final Snakebite here from Lightning Fast, so decent deterrence. Swing around the corner. Fragment now thrown down. Oh, yeah! Russ. Chance at the 4K. Chance at the clutch. Cruz really trying to see if he can get away with it again, huh? Not this time. Might as well. But yeah, there just wasn't enough time. Very excellently handled by the two GE members there in the 2v3. They get that one kill. Russ backing up his teammate Lightning Fast. And it all kind of started with that pick, but Talon did a great job to fight back. มันช่วยกับมันช่วยทันได้ไงวะ But Russ handles this so well. He's really the most important player. Bro, I saw you do that before. Oh my god! Well, you heard No way, mate! And
Don't stick, bro. I saw you do that before. Lightning Fast doing a great job. As well is really what is pushing GE over the line, and now has given them the lead on this map. 9-7. Nah. Close this out 2-0 against แต่ all อะไรพี่ expectations. มึงอย่าจุ่มบอมกูเคยเห็นมึงทำแล้วพวกกูโดนไปแล้ว Here behind the box. I mean, this is a full commitment position. Trying to dash out of here, unlikely. As there's the quick bump, and he just didn't fire. He just Wait, what might have happened? been checking the mini map. I'm not sure. Either way, that Ruda. is not what you want to be seeing here. Shock dart sent, looking to try to get some tags across. Pit dropped in, sort of sending out some shots, trying to find something, but his vision being obfuscated now. Spotting one here, back sight, has to go for the reload. He's tagged down to 48. Hunter's โอ้ Fury อย่าฆ่ากันเอง coming out. Cruz nearly สวยพี่ killing ที him ม off. สวย Blazing and Benkai both going to be taken down. Now it is all on Lightning Fast, but the spike ไอ้เหี้ยตัวตึงอะ is in a 1v3. Yeah, and this is pretty big potential for a Thrifty. And there it is. Woo! All right, we still in the game, bro. Gonna take him down with a headshot. Unbelievable. As Talon are back on the board finally, 9-8. Unbelievable. I can't even imagine the comms in that moment. Cruz sends the Hunter's Fury. Okay, nice shot, ban, bro. Another snappy shot from Ban with that Guardian. โอ้สวยสัตว์พี่ทีมสวยสัตว์ I had to be screaming at Surf to just stop strafing into his ult. เอาหน่อยทีละวินไว้ทีละวิน Two monstrous kills to keep them just one round separated now. It's a very close map. I mean, at this point, oh yeah, I really don't know who to call. Like it's kind of come in surges from either side. Like obviously Talon started off really strong, and now GE are coming back. But now it feels like Talon are clawing their way back into this game, just barely. Nice shot. Very nice. Double stack gonna take สวยแล้ว down Ban, but Ban gets. ใจเย็นโอ้ย That's going to be ไม่ต้องใจเย็น ยิงแม่งเลยพี่ทีม Benkai just เฮียคมเกิน doesn't just plant his feet and pull the trigger. Man advantage now for Talon as they look to tie things up once more at 9-9. กวเนอร์เป็นคนเกาหลีที่เกิดที่อเมริกาครับ Anybody's map. Yeah, Russ is gonna go back, pick up that operator, gives them a chance. But Governor, he's been so strong on this one. Wait, not even a hit? How? Jiggle there. ไม่แท็กด้วยเหรอ He's going to give away his position though. As he will just have to dash out of this place. As now pulls out the knives, looking for it. สวยแล้ว He's the one. Lightning Fast did trade back one. Not yet. ใจเย็นมีออฟ One more remaining. Operator finds it, dash to the side. Russ now left standing in a 1v3. Governor at 11 HP. 30 seconds left. He's been in this spot before, but this is a much tougher ask. No, it absolutely is. Lamp being held. Spike planted. Allow that to come through as Russ swings Nah, out, finds fam. Cruz. Oh. And suddenly, things start heating up. 0 point nearly online. Another second left for it. Governor, okay. Does get the Governor. Stops Russ from getting Fuck another yeah, bro. monstrous clutch here for the team. Talon now tie it up. 9-9. กำแมนจัดไปไหนมา Yeah, that one felt pretty good. I mean, there was a lot of fighting in Hall early on, and then Governor just holding on to the Oh my site God. essentially by himself. Boy. So picks up a 3K and is able to get it done. As that will be the call for another timeout here from the side of Global Esports. Definitely a pretty good time for it. 9-9. ก่อนจะกลับรถติดเวอร์คนเที่ยวกันอยู่เลยอะดิ Slowly, you know, get some momentum. Yeah, time to reassess the game plan and figure out how to break down this momentum. อย่าให้ถึงโลตัดนะพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์เท่านั้นแหละ For Talon, so could just try to counteract, but ถ้า TALON ชนะ PE ผมจะถ่ายรูปสูตรดำๆลงลิสต์ไว้1 อาทิตย์ ไม่เอาอย่าลงน้อง decently clean. อย่าเลย Now they're starting to get broken down very quickly. เกิดอะไรขึ้นทำไมสกอร์เป็นแบบนั้น เราน่าจะกินนิ่มดีแต่ก็ไม่รู้ This gives to the squad, if any at all. มันโหดมากเลยวันเนี้ย Some of the timeouts today have not been leading around. วันนี้มันโหดจริงเลยเนี่ย Yeah, maybe they're like trying to ask Benkai a question. He's just staring at the camera, even though the camera isn't staring at him. ที่ตั้งแต่ไอบล็อกอ่านเราขาดแบบนี้มันก็แบบมันนะดิมันน่าจะพร้อมอยู่แล้วอะ The camera's not even there, Benkai. Yeah. Camera was never there. หายแล้วกูแคปไว้แขวน Were we even there? เฮ้ย
well, no command, neural. ถ้าแบบแรกขึ้นว่าไม่นะครับ global ได้นี่จุดอยู่กับ global ครับ And ban จุดอยู่กับใครคนนั้นได้ครับแชท with this dimensional drift. Sat on A for now. I'll see when he decides to pull that out. Scanning ahead. Flash forward. Flash in, fight coming down. Jit Boy's gonna hold him at bay, and that สวย flash จิ๊ did บ not catch him สวย enough. จิ๊บ They walked โอ้ right โห and over top of it. พ่อมึงสติงเกอร์ยิงระยะนั้นหน่อยสัตว์ Quick kills. Polvi at range somehow. What? Off ban with that headshot, but nice one Cruz nice through. governor one more Polvi's dead. nice Second corner will just get gunned down. That's gonna be Talon now gaining the lead. Once again, 10-9. พ่อมึงสติงเกอร์ยิงโคตรแรงอ่ะ Was more so for this round as the rifles get to come back through. Yeah. Again, not helping the stats, but yeah, pretty nice read here from the side of Talon, just spotting them pushing underneath and the double doors. Just says good job. That was a pretty simple round to shut down. Bit of a rush from the side of Global Esports. มาซ้อมสติงเกอร์วันละกี่ชั่วโมงจริงไอ้เฮ้ย And try to make this pretty close. ใจเย็นโอ้โหไอ้กอร์เนอร์มึงเถื่อนเกินว่ะ Wait for a brief moment. I'm not sure if Polvi actually. Governor. But the way that he's backpedaling leads me to believe that he very well may have. window They get tucked in here to window, and Polvi has the headshot. Governor taken down. Yeah. Governor looks surprised. Like I looked at the camera, he was like, เฮ้ยแมนสวย Fights both. The jet, that's the KO, now gone. Dimensional drift comes in. Deft pinging across as he gets ready. Make his way out of here. เฮ้ยอย่าวาร์ปนะสัตว์ Pulls his way out. พี่ทีม Cypher. Cruz pushing forward. Like Nah. getting out of that fight. Nah. However, is Ben down so very low. Still alive. 5 HP there on the Cypher. Jit Boys sends in the snake bite. Gets a little bit of damage there on the Blaze King. Will whittle him down to 65. They know exactly where he's at. Can he clutch it up again? This is the guy that you would want, but he's already taken fire from 3 different angles. And GE are back on the board, 10-10. If he gets one there, that pit very well probably gets invested. That's a pretty interesting one this round, actually, because the angle Polvi seemed to know. You know, he's pinging it. มันรู้ได้ไงว่าดันมา Takes him down. I'm very surprised that Cruz did not land that shot. He had like the perfect crosshair ไอ้ angle. แคตเตอร์ยังพูดเลยแคตเตอร์ยังพูดเลย Wasn't able to hit it. ทำไมครูยิงไม่โดน And that's really what opened up the B site to the side of Global Esports. Solid from Lightning Fast once again, and Benkai as well, having his fair share of kills หมี in that กู round. หมีกูไอ้หมีมันเล่น Attack operator Cypher. now here in the hands of Polvi. Another op for Governor. Cash gonna ใจเย็น start ใจ being เย็นขอร้อง short อะ supply. They can't close out this round. Polvi able to cross over with this teammate here. And this is ได้ pretty อยู่เว้ย fast as well. They might not expect this, but of course nobody's going to peek in here just yet. Player above it, Nest. And pushing out Benkai. สวยแบด Off the rope, but does end up falling. But maybe he could drop down fast enough to try to win that one out. Yo we should know this right เราโดนมาหลายตาแล้วเนอะ Solid start here จาก for ตรงเนี้ย Talon. Yeah, definitely a big one. Knows that there's not a lot of pressure on A. They have a couple of guys on B. เราต้องรู้นะเว้ยเราต้องรู้นะเว้ยเราต้องรู้นะเว้ย Now going to commit to that ult. Polvi is very much behind enemy lines, trying to catch the rotation, but only seeing the arm. Nah, he knew it. He fucking knew it. But Right as the flash was going to be coming through. สวยหมี Lightning Fast does get taken down. Surf able to find one here from back sight. Creep forward, the open hand. Wall goes up though. And Russ is able to displace the Cypher. Now it is all on Governor. The land. Oh, tries to no scope him right as he hits the floor. Last player standing. Yeah, and he's just going to get out of there. Yeah, Governor just has to rotate out. Grab the operator. And that is just going to be, again, Global punching back. 2 rounds in a row for them to regain the lead. And just 2 more rounds to go for them to take the series 2-0. Man, imagine if this happened on Icebox as well. Could have been so close, could have been so back and forth, but G just came out with a new fervor here after a couple of rough matches, and they have looked pretty strong. This one is not over yet. Talon could definitely still pull this one back.
GE, it feels like started slow on this map, and now they're really coming into what they looked like on Icebox. As Governor just going to say that operator, as you mentioned, and it is 11-10. 2 rounds could end it. But let's see. These entries have been pretty strong from the side, especially Lightning Fast. He's just so crisp today alongside a Russ. That 1-2 has been so difficult for Talon to handle. Yeah, I mean, right now as we go into this timeout, it feels like Global very much understanding the assignment, understanding what the stakes are of this series. It has been a very dismal look for them overall here on the year, and being able to start turning things around here, everybody expects would beat you. That's a hell of a way to remotivate the team. Hello. One of the things that we've been talking about for a lot of other squads is getting over that first win of the stage of the season. How much you can struggle up until that point, and then once you are able to find it, it just feels like all that weight is lifted off you. It feels like you've finally been unlocked. Yeah, it's also just, it really clears you up mentally. You were talking about, how you need to kind of get it off your chest, kind of get it off your back. แมป2อันนี้แมป2ครับเขาจะมีสวัสดีครับผม and really showcase what you truly are capable of, instead of just kind of being mired in the unfortunate negative thoughts. Yeah. So, 2 outs. One of the things that Spin from Global has talked about quite หนี candidly กู during เอาหน่อย their น้อง press มัน conference. เริ่มมาแล้วเว้ยก็เริ่มไล่ละ Scrims, things เอาหน่อย have looked magnificent. They have looked like a team that can challenge, that can put up really strong results and have dominant wins. But when they've gone on stage, they have oftentimes been rattled with nerves. There has been a lot for them as Governor. Doing the old W key dash. Yeah. Van in the meantime, finding 2. Hello. Spike down A. Just casually from A. Just picks off 2 in shop, and that's the spike. ไม่หนีนะ down. แพ้ So far, แพ้เป็นใครหรือเปล่าเลย อุ้ย Way right as I think you would have gotten line of sight on Governor. Poor timing, but I think that pretty much widely has to be a call to save. Here. That spike is right out in the open. Yeah. Here. Spike's on the ground. Let's see if he actually goes for it. ไอ้หมวกเดินมาดิไอ้หมวก Benkai Cyber would. cage for it, Yeah. so doesn't manage to pick it up. เฮ้ยมันถือออฟเหรอ Grabs it off, and okay, lightning fast amplified. เฮ้ยกำมันเนอร์ So third, Blaze King will fall. Lightning fast taken อย่า down. เอาเลยพี่เลย Grabs the Vandal, says nope, never mind. You need that. เอ้า And What was that? What? So here's what I would What assume. the fuck? Benkai goes, okay, I'm gonna save the operator, and then they say, no, like try to play for เธอ it. หลายใจนะเธออะ I don't know. I think I should just หลาย say ใจ the นะเรา operator. อะ No, it's okay. We have ดู money. เลย Just try to play for it. The round's over no matter what. And then he went okay, and then died. Yeah, kind of an unfortunate end to that, as he eventually does peek out once again. Or Governor he's just ends it. messing with the Governor because he knows Governor is staring at these weapons just getting dropped on the floor. Yeah. Which it could be anything because it's Benkai. ฟังไม่ออกโอ้โนไม่บอก no wonder what operator no wonder This time, Wait, Governor what? he just hit those Nah, shots. chill and out. he's lining it up Chill so out. well, but chill out people He chill out dashed the So proper way close. this time, though. Yeah, so that's an improvement, I guess. But he did also lose a lot more health. that's true. Well, he'll be down to 30. Pitt invested here from Jit Boys over at 8. I don't like this I don't like this Yes, drone quickly cleared out. Shock dart sent to try to find some trap wires here on the entryway. Russ thinking about getting his way up in towards Nest. เห็นไอ้เหี้ยมันเดินแล้ว Very much keeping note of this. Russ now well aware that he's being watched. His way. Ban just gonna go clawing his way out of the dimensional drift. This Benkai. สวยโอ้ยสวยมาก The timing there, the toggle from Surf, absolutely perfect. Yeah, it's going to be massive as now. สวยแบน Holding it down, he is pulling it together right at the end. Zaddy, of his oh, match. let's Surf as go. well. Gonna pick up one. Gives them a fantastic chance to take this round in a 5v2. ใจเย็นมันรู้น้องย่อออกมาWith the push out of this one. ย่อออกมาออกเลยเอา Their work cut out for him. Pit gonna be dropped. Governor gonna be taken down. Lightning fast. He finds a second. His own Pit now available. Invested. Ban at 30.
Cruz sending out a shock dart, trying to fish for some damage, but doesn't find any at all. One enemy remaining. Cruz dead. Polvi around the corner, finds the shot. What a rescue! Lightning fast bails them out, and he gets them up to match point. Match point. That was gigantic. I mean, 2v5. They get a couple of key pickoffs out of their pits, and then they get their own. ต้อง1-1แล้วพี่ Look at this. It falls. It leaves Surf available. Lightning fast. Able to throw up his own, and then Polvi right there. And they can hardly believe it. Look at his face. มันยังงงเลยว่ามันชนะได้ไงในซับ His team is เย็ด going มาก nuts If after that nothing play. else, regardless of if this goes to overtime, if Talon end up taking No. this match to overtime and then the series, what a performance today so far from Lightning Fast. A player that we did not get to see very much of last year. Yeah. Comes over as the lone mainstay on the global esports roster and has just been looking phenomenal today. มันแพนบอมแล้วไงน้องชาย แพนบอมมันก็ต้องเอาดิ แต่เชี่ยกูไม่เข้าใจว่าทำไมออกคนเดียว It's not like a situation where he is the only guy getting frags. Obviously, he is the main guy, especially on that first map. My God. But it's been a really nice look from him and the rest of the team. But let's see how this one is going to end up. If G can actually close it out here, if we actually do go into overtime. Half armors on the side. Governor walking forward. Oh no, Governor, no! Yeah! No! Trying to find Polvi, but it's just going to be a trade out on the Jets. Hunter's Fury opened up here for Blaze King. Seeing if he can fish for any kind of tags. Recon finds two there. There's Pop Flash out. Cruz turning for that. Does manage to find the headshot. Russ going to be taken down. สวย It's Blaze King and it looks เอาดิเอาแม่งเอาแม่ง Benkai just find one though. สวย Lightning Fast dead. It is all on Benkai, and he has been revealed as the Neural Theft picking back and forth. ไม่เป็นไรอย่าวัด Hunter's Fury สวย take it down. Ban with the final shot as we go into OT. Overtime comes through. Bye. But, you know, with Lightning Fast still alive, and it was like a 2v3. It was Bro, we going possible, overtime, but motherfuckers. Cruz able to hold it down on the backside as it was banned. Oh my god bro ทำไมแต่ละวินมันยากจังวะสัตว์ Indeed. เฮ้ยบิงโกไอ้เหี้ยสวยแผนให้กูบิงโกดีกว่าแหละเขารักกูขนาดนี้ Who's going to take it to Kilios? I have no idea. Quite frankly. The fans. Because they will win regardless. The thing is that this isn't an overtime where it's just like two teams really overall struggling. There has ได้ been ได้ some เป็นจัน very ยี่สิบเอ็ด good ครับ ideas, some good ได้ plays กู here. ยังไม่เจอ As well as กูบอก some ให้ทารอนชนะดิ just shots on display. ยัง Especially. Let's see as GE start things off here on this defender side. Recon out, Benkai. ไม่โดน Wall โอ้โห comes up. Nails him out actually. อะไรที่ประตูธงทารอน Uh-oh. อ้าวต่อปอไม่ซาดโดนหลอกไปดิเตียนมีแฟนตัวจริงเอา Able to find one, but Benkai with a quick turn back. Trades it back up into their favor. That's going to be the duelist now gone. Spike planted here. พร้อมเปิดประตูเลยน้องเอาเลย Down to 60 HP. Door open. Jit Boys trying to line up the shots, but I think a Oh! little bit for him. But Oh! Benkai and Russ taken down simultaneously with Sir. So they're holding it down. เย้บีมันมาแล้วเว้ย Last cannon with the off. ไอ้บีมันตื่นแล้วเว้ย Talon up to map point. Just like ไอ้เหี้ย that. งานนี้แหละ And that looks like it was almost 5 headshots as well. Just really crisp stuff on the A side. I thought Benkai had a really, cute หมี position. มีของ slowing it down หมี with น้อย some หอยสั่ง But then eventually, once they tried to attack the spike, Talon's defense was too strong. Take a look back at it here from Surf's POV. โอ้โหเหี้ยคมน้อง Great adjustment there on ไม่เห็น Lightning คมโอ้โห At a match point for themselves. Band going for Glass Cannon off as well. 22 คนดู 5,000 เหรอ เฮ้ยน่าสนเลย Uh-oh. Patching. Flash sent in. Hold down on the spray. Governor trying to trade it back, but only finds a smattering of damage. Advantage found here for Global. Yeah. Good read there from Russ. And he's able to get that pop flash and get on in. Cruz gonna hide behind the wall, pretend he's not here.
คำถามคือเดินหรือเปล่าโดนเล็งนะพี่ทีมโดนเล็งพี่ทีมโดนเล็ง And a quick shot is going to give this 5-3. ต้องมีใจเย็นไว้เว้ย GE at the moment, but up against the Oh, wall. only one? It's only able to get one. A little bit of a botch there as Jinboy's going to play this out patiently, but will it be rewarded? Goes for it now. Sends it, swings the corner. Oh my god! Brings this now into a 1v1 as Benkai hounds out Fan. And he might have just bought them a map win. That's insane. And now... Yeah! Jinboy, oh my god, you're insane! Holy fuck! After losing 2 players off the rip, I'd say Jinboy, bro! But it was a 1v5 face, a 1v4, I should say. Unreal clutch from him. Oh my god! Fucking crazy! Done yet. One more map yet to be อันนี้ played. ก็ปัญญาอ่อนเกินอันนี้คือมึงปัญญาอ่อนเกิน Yo Rob thank you for the 2 gifted bro They were ahead for most of it and then they finally were able to clutch it there right at the end but we are done for that second map. Let's go back to the analyst desk to break it down. กูรู้มึงแอบเชียร์ GE มึงเสียใจก็เฮียแล้ว About Breeze. That was a constant back and forth. ต่อไปโลตัสใช่ไหม Those final 6-7 rounds. Was it gonna be Talon? Was it gonna be Global? Was it gonna be Talon? Was it gonna be Global? And they both had really good ideas. It's just kind of like they were just taking turns, showing their best performances back and forth. But of course, you know, Talon. โอ้ยเฮียปวดหัวเลยว่ะสักเมื่อกี้ brings us to map 3. กูปวดหัวเลยเมื่อกี้ Sorry, go ahead. I mean, โอ้เย็ด it's มา one of those things ก where you could tell that the players on both sides were Jinboy starting to say, insane we just have อะ to fight and just like win our duels, right? Like both เอา teams จริงว่า trying to ดี just นะ go push aggressively for contact. แบร์ตื่นหลังๆอะ G waiting, and then Talon's trying to bait them into more fights. กูพูดจริงๆดีนะเฮียแบร์ตื่นหลังๆอะ If you feel like your endurance is running out, right? Your focus is ถ้ามันไม่ running out, ตื่นนะ you สัต just ว์ you just zone in and say, well, at the end of the day, it's a gun game. But man, those heroics on both จัด sides. ไปครับพี่ Jinboy's น็อต at the ขอบคุณครับผม end. I mean, putting up the pit and then wrapping all the way around the site. โอ้19 ตัวให้มันยิง19 ตัวนะเว้ย It feels like at least at the 29 very, ตัว you know, most crucial rounds at the very end. God of it, there damn, was a bro. need to go กอมเนอร์ดีนะกอมเนอร์ก็โอเคช่วยอยู่ with Jit Boys. จริงไอ้ที่นี่ตื่นพอดีเว้ย was doing so well on his กอมเนอร์เล่นดีกอมเนอร์เอาให้หลายช็อตอยู่นะแบบจังหวะแรกอะ so much of what we saw in Breeze was how much จริงครับปู multi-kill impact can you really do ไอ้เหี้ยคือเอาจริงนะแบบนี้มันไม่ยากเลยเว้ยถ้า3 คนนี้มันตื่นตั้งแต่แรกอะ Yeah, absolutely. And also, I do want to say in the later half, sure, Governor, he starts kind of heat up and he starts whiffing a couple ครึ่งแรก shots. ไม่ไหวจริงครึ่งแรกไอ้เหี้ยนี้เลยเอาจริงว่าครึ่งแรก3 คนเลยเว้ย So aggressively every round, it opens up a lot of space for ครึ่งแรก his team as well. 3 คนเลย Van is prepared to kind of catch the push and pull, get a ไอ้ couple เหี้ย multi-kills. แต่โอ้จิตบอยมึงแม่งสุดตีนว่ะน้อง As a Viper, top สุดตีน scorer จริง here in this server. What an insane performance. เล่นไป from 26 this ไอ้เหี้ย guy. ตายไป 23 Vipers actually Yeah. on Well, this map. And I also just want to give a shout out. พี่ทีม right, ตื่น to ไอ้ลาวมันตีอ่ะอันตีไป2 ตัวแล้วก็มาเชล 1 ตัว countries that are really putting up วันนี้ numbers ผมจะมา to สอน keep สะก them ด in คำ the ว่านี่ game. นะครับ Obviously, the Thai representative สะกด here for ตามผม Talon นะครับ and the Indian representative here for Global Esports. So, you know, the home fans, they have to be แป happy ลกๆ about ไอ้ this. สัส But now they have to go at it one more time on map 3. โอ้ my god แชทเปิดแทงละโทรอย่าลืม I'm นะ just taking a deep breath. Like map 3 at this point is gonna is hard. It's a hard one. And you know what? Global Esports coming into this, obviously you can tell by our predictions that we thought it wouldn't be this close. No, not This was, you know, ไอ้เหี้ยใครวะเย็ดมากไอ้เหี้ยคนไหนเราก็ไอ้เหี้ยคนไหนเราโหดจังวะไอ้เหี้ยเย็ดมาก เหี้ย string of rounds here on Breeze was just how คนไหนก็โหดเกิน really was from both of these teams. ไอ้สัตว์ I mentioned Van was super aggressive in that mid control because of how many great crashes he's done. But when he's not able to do that, you'd see Polvi aggressively pushing through there as well. เฮ้ยชื่อนี้คุ้นชื่อนี้คุ้น With the help of Blaze King. พรุ่งนี้มาดู2 คู่เลยว่า F8 พรุ่งนี้มีคู่อะไรวะ Back and forth when you'd see the Jets. เกิดที่ไทยไอ้นี่มั่วแล้วกูเกิดไทยยันนี้ Operators just trying to get that quick round advantage very, very quickly, and that's when you kind of see so many of these first kills go either way and so high for both of these teams. Once we shouldn't be reach, free, bro. again, No cap.
the bigger rounds or the later rounds. Yeah, and It's been since easy obviously to we've had or. some opportunities to talk about the Talon players, and even though they've lost, I just want to give a little bit of a shout out to the G side as well. ตี4 Cloud9 วันนี้มีเซ็นมั้ย Didn't expect this to get close at all. ไม่รู้ว่าเดี๋ยววันนี้ไม่รู้เลยจะออกไปข้างนอกหรือเปล่าเดี๋ยวดู It's the fact that yes, I mean Benkai's firing back as well, but ต่อไปโลตัสแต่ว่าเราได้นะชุดบีของเราอะ T1 RQ Bleed and Zeta He's got the trades. I mean, this guy is Not there sure. to lead this team, พวกนี้อาจ and จะ he's doing his มี darndest เหลี่ยม and brought it เดี๋ยว very ดูยังไง close. But at the end of the day, there's Chip. I mean, when he does things like this in the final round, เชียร์อะไร GE เหรอกูเชียร์ทารอนดิ Yeah, what can you do besides go to map 3? And we were talking about timeouts earlier and how critical they can be. กูไม่ฉี่แบบกวนฉี่มานานแล้ว Timeout by Coach คืนนี้มีคู่เดียวเหรอ and อ้าวแล้ว Boyd, เซ็นแข่งตอนไหน near อะ the end of that did turn things around for Talon. Yeah, if it wasn't for that, this actually would have been quite a quick 2-0 in my opinion. Yeah, it But should have that's been when things 2-0. really started to get heated. They started to tie things up back and forth. And now, even though it wasn't like Oh, the 21 longest 2 maps, I think โอ้ just โอ given เค how the freeze nice so played, this ไม่ดู map คืนนี้ 3 ไม่ดู already feels like it's พัก just a พัก fight พัก about ไม่ดู endurance อเมริกา and อะไร focus. เฮีย Whoever พักก่อน reset ดูแค่เซ็น during this เข้าน้ำ fight แป๊บ and นึง come ส back ปีด and รัน say, กัน okay, here's our basic plan. Now we just go round to round. We've got to read the opponents every round and go for that mental stack because trying to remember like your entire playbook now at this hour, I think it's going to be a little tough. Yeah, especially when we're going to Lotus as our third map. There's so many plays that can really go wrong if you're not careful at the execution on Lotus, and we've seen that multiple times. Again, we were talking about it on that map with DFM that they weren't really prepared to go for those mid controls or those link controls just because of how three-sided map Lotus is. That could be something that would be a concern for both of these teams moving forward into our last map here. And I just want to say, I know it's been an exciting game and everything, and it's all great, but we did talk about pistol rounds, right, before this game started. I think it's just been very clear that Talon just clearly the superior pistol round team. No joke. Doesn't even need to frag everyone to get the win. I mean, it's crazy. Who in their right mind allows a full pistol defuse, okay? Not checking the half and just hard reading, oh, he's not going to defuse me. I have time to re-peek this. He's not going to go for the full defuse. Listen. Denial is the first step, but soon you'll come around to acceptance and you will accept William is and then GE wins the Thrifty. He's like the only person I don't want to win anywhere. He's the absolute worst. And they win the Thrifty force buy. Yes, I don't What is that? But Talon still won the map, so it all comes around, right? I'm going to rank him up to Diamond. Oh, yeah. It hurts. I'm going to draw a mustache on your face. It hurts like my entire we'll identity. be passing him the night after tomorrow, that's right, let me tell you. But you know what? I get Wingman, the audience. We are together. You're my homie. You're a host of the people right here. Yes. You got your little bros. Yes. Thank you. เชียร์สิอะไรนะเศรษฐีอยุธยาที่อะไร All วะ my little homies. Thanks for sticking together. I don't like this game anymore. We're all like evened out. It was for now. fun till Will joined. Then I was like, กู I อ่อน don't ให้ want เฉ to ย play ๆ this เกมหน้า anymore. มึงแพ้กูอยู่ดีไอพวกเสื้อขาวอย่าร้องละกัน ยังไงสักกูจับคอเสื้อมึงละยึดแม่กูหน้ากูเบอร์แต่กูไม่ยอมหรอกเจอกูแน่โกเบิลไอ้เหี้ยโกเบิลมันตามมายันนี่เลยเหรอเล่นแม่งดีเอาเฮียเบอร์เลยสัตว์พูดทีเอาเฮ้ยโอเคโลตัสทวนนี้เล่นโกเบิลโกเบิลเล่นโลตัสไปแพ้กับทุกรอบ Genji was doing like their little จะใช้กล้องอะไร meditation. จะใช้ Canon ครับ Talon does Canon a lot of- EOS they did M50 a lot of that actually during the break of just like mental recuperation and just trying to stay calm in these high stakes situations. I kind of wonder how much Lenny has pulled some of his teammates into the gym. เล่นหน่อยจัดเมืองที่อยากไปอ่ะ Oh yeah. I mean, Coach Frost has talked about how he's attempted and succeeded slightly to get even Jit Boys to the gym. So, listen, I think that's a pretty big accomplishment in his own right. อันนี้คืออะไรอ่ะกูไม่อยากเล่นลงไปเลยว่ะ Play like Jit Boys? Well, Yeah, now he's got the guns to carry โอ้ the team. well, he Oh. does. He's got total guns to Oh shit carrying the fort. We got our agent select for Lotus. เฟดไว้ Lotus, โอ our เมน third โอเค map of this series. มีเรื่องคอมว่ะ And obviously, again, both very meta picks, very common picks, the standard one. เล่นวันโรเดิร์นไปยังเล่นไปแล้วครับเล่นไปแล้ว Both teams. So, I mean, the big questions are. คุณจังจะเมาอะไรใช้ซูเปอร์ไลท์2ครับ Raises, yeah, we talked about it to no end.
But เล่นท็อป I 8 have แล้ว my กั eyes น on the Vipers as well. Just how much do they ท็อป have 8 ป่ะ those lurk timings to open up a สตรอสเบิร์ก little bit กับ more space? How โค are เปน they เฮเกน controlling rubble, things like that with the อันนี้คือ toxic ไอ skills, just โค even เปนเฮเกนคืออะไรวะ without having to go in for actual fights. This is going to be a big one for global esports too. Iceland? Quick history research right now. They haven't had any wins. And this is on Scotland, Global right? Both lost Iceland to and Rex in the Scotland. division. Then So wait, if what? they're looking for their first win ever in a series, Denmark? Lotus could be it, and that's going to be a good one, a big one. This is it. Both of these teams Denmark. need this win Oh, today. shit. They We need are that dumb. point. Let's go over to our casters, bring us straight into the action. They absolutely do. We'll see now if Global are going to be able to bounce back once again. เซาเปาโลเฮียใครจะอยากโดนยิงเข้าไปนะสัตว์ A bit of a heartbreaking loss, frankly, on Breeze. Not being able to close things out, so แมปเซียนโกกูจะไม่เล่นเซียนโกแมปเซียนโก keep a clear mind here collectively coming into this, because we've often heard from coaches, from players, saying that the close losses, those are the ones that hurt the most. Those are the ones that linger with you as you continue to play out the series. ไป Talon, they got kind of แชทอย่าลืมนะ on the first map, right? And then they immediately came back. เฮ้ยทำดีๆน้อง น้องเล่นก่อนน้องจิบอย Won it, even though it was pretty difficult. And now they're right back in it. Now it's, you know, all tied up 1-1. See who wins here on Lotus as a push is coming in onto the A site. Mostly through Tree. Deep wrap around here. Hanging back. Trying to push up. สวยพี่ดีมสวยสวย Cruz with 2, Ben with 1. Blaze King only able to find a singular kill here. Looking good for Talon to take the opening pistol. It's lightning fast. And Benkai have something to say about it, but Kate down a little bit, still only at 88. Paranoia at the ready here. รอแต่บอมมาโดนนะระวังนะ With the check, double swing in, and oh, what a clear! Lightning fast. What? An unbelievable adjustment. He will be taken down there by Ban, and now it's all on Benkai with just 18 HP. Not looking likely. Not a lot of time. And he is, in fact, going การจะโปโนเฟงไงการจะโปโนเฟงไงลุง He'll eventually have to hold Ban to take down his third kill. ไอ้ยี่พ่อมึงเมื่อกี้มันทำได้ไงวะ After lining ไอ้ them สัต up ว์ดวงยังอยู่กับมันเลยนะ seeing the rotation coming in. And Talon will pick up the first one. Very nice มี clear วิธีแก้หัวร้อนไหมครับเวลาเล่นเกม So there was a ลม moment to หาย poke, ใจ but เข้า this one was what really ล shut ม down หาย any ใจ defense ออก on the side of GE. ขีบะดอกไม้บานโทษทีครับ Nice spirits getting built up here for Talon. กรีดเลือดออกมาเป็นสีแดงแล้วมีนกว่าวบินออกมาด้วย Full investment. แค่นั้นจัดปะ Heads remaining. Judge purchase here with the full. What if lightning fast is Kenny yes Full armor nah bound. fam I think there's only one Kenny wary yes that bro They might be facing another force up here from Global. They are not. No outlaw on the opposite side. Benkai gonna get tagged low. ส Take วย it กอ down. เวเนอร์ Goes ปืนใหญ่ launching ปืน in. แรง The hound down the killjoy and break open this C site, and now realistically with just class. โลตัสเราโลตัสเองต้องเรา Utility, so they don't have to rebuy it. Could just see Global get stacked up and get ready for the spike to detonate. แมปนี้ฉันตัดทารอนดี They're already stacked up. Very good at just dying to the spike, I guess. Very practiced at this point. สวย2-0นะสัส Talon just gonna hold on to this. ไม่กล้าเจอพวกกูดิ But it's not gonna come through. And Talon once again off to a pretty good start in this last map. กูบอกไอ้เอฟเน็ตมันจะตอนแรกเชียร์ DFM Here comes the เฮ้ย Iron เอาดิ Channel. สวยแบนเอาอีก But you สวยแล้ว know, some people actually just say that to trigger chat. Exactly. Yeah. And that's สวย the thing. สวย Realize that they're being baited. So. But then some people say Iron Chat as well, just ironically, because they just want to be part of it. You know, they just want to be part of something. It's okay. You could be that guy. We won't blame you. GE gonna go ahead and purchase pretty much everything they can. Half armors across the เอฟ board. เน็ตตอนแรกเชียร์ DFM โอ้ย DFM ไอ้เหี้ยกะกับภูจังคุง They started off ตอนนี้อะไรอ่ะ second map by picking up เชียร์ 5 โกลบอล rounds ต่อ out of ผมเหลือ 6. เชื่อมากจริงๆเลย So เหี้ย hoping to replicate that. Today we are especially going to coming win back guys Lotus. no bro not today man okay One-way setup. ถ้า global เจอทีมอื่นกูเชียร์ global เลยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ว่ะ Today it is not our day guys sorry man I'm very sorry okay We found still making a decent bit of noise over there though, as Poison Orb will get lobbed in over towards stairs. Yeah, just throwing a bunch of stuff เช็คไหม into
into Check the me. stairs, but he is alone. Check it. Ban. As the majority of the team Ban. of Talon Ban. is actually pushing into Ban. B at the moment. โดนอะลามพอดีว่ะ But nobody else is there. Prowler going to be sent in on a B. Quick entry. Oh, from that's a Governor. good entry, but Still no one in has here, that one bro. being cleaned up actually pretty easily as the Hey! doors get opened and Jim สวยจิ๊ด also going to be able to pick up ไป one. แล้วสัตว์ But just อ้าวไม่เชื่อไอ้เหี้ยนี่ไม่เชื่อไอ้เหี้ยนี่ไม่เชื่อมันรู้เหรอวะ As Governor, oh, that Prowler, he can do some real damage, but it's only going to be the one kill. Good bonus, good Russell bonus. does get taken down to casualties. As Talon, Global G, Talon, bro. able to close out the anti-bonus. Not the cleanest, but also far from the worst. So overall, going to be pretty happy with that one, I imagine, of the coaching staff. โดนอะลามพอดีเย้มันก็ได้แล้วตอนแรกจะเช็คอยู่แล้ว Alert forward. Nice, guys. Nice guys let's go What else to say? Pretty nice round to get back in this one. that third gets all there actually It was 13-7เว็บเด้งแล้วทารอนชนะเหรอ The second ban went down. He was just able to clear out the rest of Rebel and say, okay, well, nobody else is here. As now, pretty quickly, here comes Governor. คุยอะไรเนี่ย Over the คุยอะไรเนี่ย top, กูดูคุยอะไรเนี่ย and he is going to be สวยกว่าเนอร์เลยดิฟหนึ่ง still going to ส be able วย to get that กิ one. ด Jim บอย Boy's following up as โอเมนดิฟไหมน้อง Fighting back nicely, lightning สวยกว่าเนอร์ way too whiffy on that spray. Far too chaotic. ได้เดี๋ยวกล่องเงินรางวัลให้ไว้คุยกันได้เลย Immense amount of เดือน damage ได้ on ไหม Governor and Ban, so ทักมาบอกรายละเอียดจะไว้ก่อนนะมันจะได้จัดตารางไว้ให้จะได้ไม่ชนกับมาสเตอร์ the จี entry น over อะ here onto the site, and Benkai out of range of that util. So overall, they get in relatively for free, and they'll know when he's back in range. ถ้าไหนอันไหนสะดวกอะ Firing ไอ off. จีไหม Are you going to China Some spam on through. Can't say a lot about it yet See, but a little bit of damage done there. Blaze King doing the same, but the two of them are not going to commit to this. And so now Talon back on the board, looking to replicate map 2. Should be 3-1. We do have the save coming in. สวย3-1 You know, on Braze, this is where they started that. bro all good bro I go in there and I go no that's racist fuck I can't say it I go ไม่สวยไม่สวย bro Global certainly going to be hoping that very late lurks forward. Will now back away. So มาเตอร์เชียงไฮ้อยู่ดีๆจอฟ้าทำไงของจีนี้ staying alive through that opening chaos. Wait that's bro ไม่สวย is a brand bro how's that racist what the fuck Come up with the goods and really shut down this round, but I eat ไม่สวย I like ไม่สวย just a bit too over eager, too chaotic. Couldn't You quite are my set sun himself. โอ้โหคมไอ้กบเนอร์Get a very quiet nice, but a very big smile. แบบนี้บ้านเราเว้ย That's a lot to be happy about on that entry. Getting the job done on top. So No, I didn't say that, bro. Whoa. Alongside a ban. ถ้าเข้ามาต้องเหมือนสมัครเป็นไม่ชิปเลยเหรอ Here we go again. Spotted one. ไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ Down, there's the blind out. Jit Boys completely stranded, ends up getting taken out. Big damage across onto Cruz, swing onto the corner. Governor trying to get the pick there through. เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่โดนสแกนได้ไงอ่ะ Doesn't manage to make it happen. Lightning Fast eats a lot of damage as he's just slow creeping off that snake bite, but Ban still here in a position where he might just be able to do some ไอ้ damage. แบนไอ้แบนไอ้แบนซ้ายมาไอ้แบน Lightning Fast, he's hunting everybody. fuck Very clean here in response from the side of Global. เซิร์ฟบอลเล่นๆพี่แค่ไขให้เซิร์ฟอยู่ Taken แล้ว out in that one, as they will be able to get a second round and keep things neck and neck, just about. Yeah, that's right. I believe was talking on the desk about how อ๋อเมื่อกี้ผมอยู่นอกสโมกวะ Rebel control comes in and Holby just gets in โอ้ really โห quick. ไม่จังหวะจะติ๊กเลยเว้ยเห็นปะถ้าขึ้นขอบเหลืองอะ Very nice paranoia as แต่มัน well. Control this very crucial part of the มันมี map. จังหวะมันออกมาทันสโมกดีเลยเฮีย Does not matter. Talon was pretty aggressive to try to push in. เล่นนี่คนสิงคโปร์ครับ I think that kind of came back to bite them at the end of the day. So Global Esports now back on the board themselves, keeping it closer. ไม่เป็นไรไอ้หมีมาเล่นตัวกันรอมันเลิ้งรอมันไทมิ่งก่อน Pressure in onto A and Global with a bit of a mystery. ทำไมไม่ลงแข่งเขาใครครับ Kind of ping pong back ยังไม่เสร็จว่าโค้ดอะไรวะ side of the map in this round. ส่งอะไรมาวะเซน Instead, ไม่มีนะ started scouting out and not be met with much. สินสาวดีครับ Blindly rushing forward สบายดีไหมครับผม side, but were they to do so, they would find it very จ้ามึงเป็นคนจีนหรือคนอเมริกา here. มึงอยากเห็นกูเป็นคนจีนมั้ยล่ะอุ๊ยไม่ได้เดี๋ยวลิส
เดี๋ยวกูทำแล้วเดี๋ยวกูโดนดราม่าเฮีย pushing into this one, and yeah, smokes are getting set up, but they're just kind of bravely and carefully moving forward. กั้นหายใจเลยไม่โดนสแกน It's in Showstopper also available for Governor as he picked up that orb. เล่นสงการเปียกยับเล่นที่ไหนมาครับ Showstopper now pulled, sends towards โอ้ยยาลา fucking Rosa bro เช็คเถอะจ่ายไป3 มันตีสัตว์ตอนนี้ spraying into this pit trying to find anything that they possibly can, but for now ใช่ครับใช่เป็นใครเป็นไปเลยครับผม Yeah, just gonna wait on this one. Still waiting around the pit. Here is Talon. คารอนคนไทย3 คนครับ Eventually they're gonna ครู have to push เซิร์ฟ this จิต one. บอย Just ครับ lightning fast, thinking about when exactly he's gonna go in. Grenade gonna be thrown in. As now over the top they go, trying to take the left side of this ไอ้หมี pit. กูแตกได้ไงวะ Blaze King and Lightning Fast getting a kill themselves. They're gonna try to hold this one. Step, and then Snakebite locked in on top of that spike, and still will be hounded down. The hold that มันโดดเป็นคนบ้าเลยสัตว์ given for the cause. Makes it easy for Blaze King to go ahead and finish it off. Again, Polvi, the only casualty in the round win, goes the way of GE. 3-3 now, tied up here on Lotus. What the fuck we used 3 outs for that อะ Even with the pit right มี in กระ their สุน face. 40 ว่ะ Just see how they do eventually go for ก็ไม่น่า this. โดนตรงนี้ดิ Starting off with a couple of pickoffs. Pushes in, managed to find Jin Boys. ลักใช่โค้ชนายไหมครับไอสัตว์เอ้ยมินิดิถามให้ไฮสวัสดีครับผม See the pop-off starting to come through here. สงกรานต์ไปเล่นไหนเปล่าได้ตื่นออกจากบ้านยัง I just feel like it's impossible to know who's going to win this one. It's so back and กู forth ทัน at อยู่ this point in time. กูก็ทัน Going into map 3. Here comes กูดู Talon แข่งตั้งแต่สมัยนั้นน่ะ to be this time. มึงว่าไงอะ Away in the back goes Governor. ทำมูลเล่นนอนเล่นเกม Blaze King. Minimized. โอ้หมีกูเกิดอะไรขึ้นวะ For the swing out and surf. Having a rough go of it so far. Ends up falling. Polvi with the kill. สงกรานต์โดนน้ำบ้างไงครับ โดนแต่ตอนอาบน้ำอะ Double stack for B. ไม่ได้เล่นเลย To find value. Shit is down to 54. Two stingers here in their hands. Benkai. จะได้ไอ้สัตว์ As it's now all on Jit. That's wall bangable shit I just knew that Only 15 HP. Russ sends the Prowler into the wall, but overall it does not matter. The fuse comes in. Global get themselves down. Oh hell no bro หมี wake up bro I was gonna say if only ตั้งแต่10 ปีก่อนมึงก็เวอร์เกิน situation he kind of caught them off guard and sprayed into 3 of them and maybe I think กูนั่งมอเตอร์ไซค์เด็กคนแม่นเต็มมือกูไอ้สัตว์ quite enough as we take a look at this once again. Blaze King got it started off pretty well and slowly but surely they were able to close this one out. ขอวิธีจีบสาวไฟเอ็มหน่อยกูไม่เล่นไฟเอ็มมาดิ Time out from the side of Talon because you know 3 rounds in a row not feeling as good now. การอย่าไปโกหกน้ำไม่ได้อาบจะโดนได้ไง over this map มึงเห็น themselves. มีคนเปิดประตูรถแล้วสาดน้ำเข้าไปวะกูเห็นคลิปหนึ่งเปิดกระจกแล้วพี่เพื่อนผมอยากโดนสาดอ่ะอันนั้นเฮียจัดไอ้ยึดแม่ Looking at course correct. แม่งมาทั้งกะละมังเลยสัตว์ Again, it has been back and forth. Different teams play the map different ways, but we have เพื่อนไม่งนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ trend here in ไม่ Pacific. เปิดกระจกลงพี่เพื่อนผมอยากโดนสาด Side half. ปาบไปทั้งรถเลยเย็ดแม่ So for Global, the more that they can rack up on defender side, the more comfortable they should feel. กินอะไรแปลกๆกูอาบน้ำแล้ว Timeout, but overall, I mean, you see Spin leaning back in his chair. He needs to pull his shirt down a little bit. เฮ้ย But no. ใครอะ relaxed. Fine. Feeling cozy, and overall, you got to say it's pretty much for the first time, as I'm being told that we do have a good old tech pause. Oh baby. I love the music cue going. จะบอกอะไรวะ Make it sound so epic. Yep. Well, hopefully nothing too เรา complicated. เจอซีจีสวยไหมเหรออ้าวทำน้ำโมก He had Not the hot pack. It's อ๋อไม่บีบโดนระเบิด I've done this myself a couple times actually. I have never. ไม่ใช่น้ำบีบถุงจ It's น really ระเบิด not good when you have a bunch of sheets of paper with information on it and then it explodes all over that. ไอ้สัตว์เอ้ย And then you can't really แรง read เยอะ the เกิน papers anymore. It's not a good feel. I love how คอน they're เทนต์ keeping เอา it kind of คอน like เทนต์วันอิตติ้ง right แมงโก้ in บ there. I hope we get a Can you buy hot packs? reaction. Straight I don't know I think you can it's like normal shit อะซื้อที่ไหนแหละพี่ได้ยินข่าวมิดเปเปอร์เล็กไม่ได้ยินครับ Definitely a good idea to get that cleaned up as ฮา soon as คีแรงสัตว์แค่มองก็ระเบิด was cleaned up
really fast. สวัสดีทุกคนบน YouTube และทาง Twitch นะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามก็ได้นะผมกดซับด้วยนะเราจะ 40,000 ซับแล้วนะ YouTube อะอีกนิดเดียวฝากกันด้วยเรามี 1,300 คนบน YouTube 350 ไลค์ไปอีกแค่45 คนช่วยกันกดหน่อยนะคนละไม้คนละมืออีกแค่30 คนเองช่วยกันกดทีละทีนะผม Oh man. Shout out to Cuban. Good old days. ธงพ่อมึงกดซับกด follow แมจิเอากูเห็นแล้วเฮียเซนติโนเนี่ยเฮียจัดเลยจ้าทำช่องมานานขนาดไหนจ้าสตรีมมา3 ปี YouTube จริงจังได้ YouTube ก็ทำมานานแต่เพิ่งมาจริงจังได้ปีหนึ่งยิ้มหวานเชียว No chemistry during your Valorant. Boil water and put it in a Ziploc bag and there you go hot pack damn ไปแดกครับเจอกันชิชิจนบูมึงกลับมาแล้วใช่ปะ ที่จัสตูดสีไรผมเป็นเกย์ ไม่คือน้องต้องรู้สีด้วยเหรอวะโอ้โหแผนไม่ดีจัดแผนไม่ดีจัดเย็ดแม่ Why not? Send him off with some flair. Lightning fast collecting 2 kills as Benkai now just around the corner ban. Trying to see if he can find anything. แล้วเป็นนักแข่งมานานเท่าไหร่แล้วตั้งแต่เกิดครับนักแข่งในฝันเฮ้ย Hello. Yep, this goes ahead. Confirms the presence. Benkai already had a all the way, bro. Good idea about it. He's having a good time there in tree. A lot better of a time than his desk was. กินพี่จัดบอกดูพี่จัดบอกกินข้าวยังไม่จีเว้ย Fantastic breeze, but unfortunately having a pretty slow start in this one, so hopefully he can get back on the horse and help out the team. For now, though, don't think he's going to be moving. So no horses, no anything. Maybe a kill. I mean, if he lurks for long enough. ไอ้หมีขวามือมึงอะ Okay, lightning fast thing tucked back. Not going to be spotted here by Surf. Seems like overall will just be the clock. Down is global now 5-3. สวัสดีครับจับชวิ่งสวัสดีครับผมโอ้เมนคลิปรุดพี่ทวิตด้วยเอาดีรุดไปกี่คลิปวะถ้าคลิปเดียวยังถือว่ารอดพี่มีหลายคลิปเลย I do really wish we had the Benkai replay. I'd love to see his face as it happens. สับยัดมากมันไล่แม่งวะ Having some fun. He's like, well, I got all the kills. I didn't need you. ไหวไหมจัดไหวดิไอ้เหี้ยหมีอ่ะตื่นก่อนเร็ว You know, it's no brother today bro. It's cathartic, honestly, to see these players with smiles on their faces after some really rough starts because you know. No, what the fuck, Chapri, bro. เจอไปเลดี้ประสาท Started to rack up. Seeing them vibing on stage has been feeling pretty good, but that also probably feels good for Governor. Quick hop around the corner for the op shot. พี่จำไม่เชียร์โกโบมึงเห็นเสื้อที่กูใส่ไหม Taken down, so TALON. before Talon, a decent position as Benkai set up at stairs does have that Odin in hand, but swinging out on a peak here could be very dangerous for him. He waits for the Viper wall to come back up. Yeah, this is not an easy spot in a bro spam that shit bro. Not behind a wall. If you have the Odin. Hello ban spam wall do it does hello feel like ban and Governor do it governor do it yes spam do it haven't really seen much of anything, which is information in itself. กูโทรไปบอกมันแล้วกูโทรไปบอกมันแล้วกูบอกมันแล้วไงสวย Get the insta headshot there to ban. That's going to be A site now completely open. Try to play as quiet as possible. Yeah, actually, they're aware about there being somebody else lurking here on B or on A rather. So will be a pivot. เฮ้ยไอชอนทำดีๆมันเล่นดีไม่เป็นไรเราเก่งกว่าเว้ยดูดิ lightning fast. สวย Trying to be he was full blind, didn't necessarily know where things were happening, so it does get taken down. Now 2v4. ทุกคนใจเย็นครับสวยครับมีเปิดคิวปะมีเปิดคิวแรก โอ้ใช่ไหม And keeps it close here. That was, though, 4 rounds in a row of global esports. So welcome Surf into the server, bro. Talon a pretty strong round 3. See, it starts off with a quick last pack. แปลกๆน้องชายจะถ่ายรูปได้นะครับ Gets another kill. Gets him enough of a lead. Can they have an op now?
Is that what he said? Yeah, they might have an off now. Mental health ครับใช่ปฏิภาณยัง mental health อยู่กูแจ้งอะไรออกไปแล้วนะมึงแอบส่งพลังจิตไปช่วยนักแข่งของกูมันแรงอะขอพิกัดเสื้อเลยครับสามารถซื้อได้ใน Shopee TALON นะผมโอ้ยแม่กูว่าเห็นอยู่อะสัตว์ Wall set up and he walks outside of it, just looks for a pick, gets it pretty easily. ยังไง Surf really wants this one. So he's gonna have to back away. Spray coming his way from. ฮานชนะแจกเสื้อไหมเดี๋ยวต้องมีมาจงมีแจกหน่อยของแท้ Shopee ต้องจาก TALON eSport นะร้าน Official. To work with at the moment here for the side of TALON as Governor. ให้ดรอปเกาเนอร์แล้วหมีเล่นโดลิสพอได้ไหมแต่ว่ามันเอาละที่กูส่งแล้วโคตรเหี้ยแซมร้านมึงคือแบบเฮ้ยประตูปิดอยู่เอาปิดอยู่ดีๆขอร้องอะเช็คเถอะโอ้ยสวยพี่ดีม He's trying to go for trigger discipline there. Let him push past, but Cruz does. Wait, what serve? Let's go. Now just two players, one left standing. ใส่สบายป่ะใส่สบาย One alive here for Global TALON. And we'll be able to tie this up, make it a 5-5. จะไม่ป่วยแล้วไม่ป่วยแล้วแต่รับกิ๊กนะ Not letting Global. แต่ต้องหับโตกับผัวนะไอสัตว์แปลก Pretty clean entry there and ๆเฮียเล่นดีเหมือนกูเลยวะแต่ละคนน่ะ I wouldn't call it greed as you mentioned, trigger discipline, just trying to make sure that he could catch multiple people. Knew they would be rotating in and just unfortunately gets checked, gets taken out before he can do much of anything, and Polvy's just going to hold on to the side. ไม่คือกูอยากรู้นะเว้ยถ้ามันยากขนาดนี้ว่าแต่ละราวอ่ะมันยากเกินไปเปล่าไอ้สัตว์ Just in case Polvy was back here. ถ้ามันสูสีขนาดนี้วะปีนี้วาโลทีมสีขาวครับส่วนใหญ่จะเน้นสีขาววาโลนัดมากันหลายทีมต้องรีดไหมไม่ต้องรีดสักเราตัดได้เลยเพราะมันออโต้เสื้ออภิชาติฟาร์มเจสซี่อันไหนใส่แล้วสบายกว่ากันไม่ใส่เลยเลยนี่ถ้าจัดลงนะไม่ไหวสักตัวจริงทีมกูเนี่ยไม่น่าไหวกับกูสักตัวเป็นใครไปจีกันเหรอครับใช่ไปจีครับผมมีกางเกงไหมมีเหมือนกันขายยาวกางเกง You gotta be careful. Certainly, Governor most of the time has been pretty crisp on those shots. Actually, มาดิเดี๋ยวกูดึงเลยสัตว์อีนี่ยิงพวกกูเยอะอยู่ Yeah, just trying to jiggle Pete, trying to see what he can see, and puts up a hit. So trying to just prevent them from going into C. แบนมันออฟแบนปืนอุ้ยไอ้แบนอ๋อเหี้ยขาหลุดไอ้สัตว์ Nasty bit of damage there, down to 30. Store gets open. Blaze King Kobe out, sees nade coming through. Pit now drops. Looking for the entry. They go bouncing forward. See that the site for the moment is widely clear. ถ้า52นี้อายุหรอห่ำมีหมวกไหมคือมึงจะเอาหมดเลยเอายันกางเกงในไหมเดี๋ยวกูไปบอกเขาให้ทำกางเกงช้างมันเอ้ย regain a lead for themselves. Russ coming around from behind. Find one. We continue to try to play for this. Boombot does not scout Benkai. เสื้อคอปกเหรอมันไม่น่าเข้าไปอีสปอร์ตนะเสื้อคอปก Absolutely will. There is a corner to try to get away โอ้แต่คงเท่นะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวเลยแล้วก็เป็นโลโก้แบบแล้วกันเดียวเท่เลยเฮียสวยหมี Wins out on that fight. TP well around the back. It's going to be a waterfall approach here from Jit Boys. Benkai in a really rough spot. There's the swing through. 2 ults committed. That's a cost. อยากได้กางเกงในลูกจัดอะ At least, you know, getting close. งงว่าจัดมันจะถามว่าทำไมว่าเป็นใครก็มีแต่เป็นเห็นแปลงร่างโชว์ Sniper war, and then eventually, yeah, we're gonna take another look at this here. Takes a shot probably through the wall there and does survive, and then eventually they take out the Viper Spit, and that just gives easy access into the C site. And then the 3-way cross. จะมีแรงต่อไหมขอแบบมีความสุขก่อนได้ปะเอาดูก่อนว่ายังไงโหแต่กูเล่นแรงไม่เป็นแล้วกูไม่กล้าเล่นแล้ววะแรงอะ Sports members did try to make it interesting. As out พูดจริง flies Polvy. เอาหน้าจะไปสกรีนต้องเป้ากางเกงในอะ Nothing spotted too much there. ตั้มสวย
Saw enough to be able to get rid of Benkai. Blaze King now. Just backpedaling. มันไปตีมาโลแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะเขาวันนี้เซตกันปีนี้เซตกันมาส่วนใหญ่เป็นสีขาว Does chunk him out. พี่กินข้าวพี่กินไปแค่มื้อเดียวเอง Now is the lockdown going to be committed? They will leave Surf here to linger. Push forward now coming through, but they're not spotting anybody else. So I think they might now be getting an idea about this, and yep, they're going to start rotating towards A. Band เดินมาไกลมาก prime position. แบนเดินมาไกล Undo all of this. แบนเดินมาไกลมันจะหวังไหมมันไม่น่า Not ready for it. First one a little bit. สวยโอ้แบน Let's go bro ไอ้สัตว์เปิดมาให้กูตกใจแล้วในเฮีย2 นัดแรกอะ Stacked in a line. First couple of shots were iffy, but then the next couple were. 2 นัดแรกเอากูตกใจเลย Look back towards B for a brief little moment, but แล้วแต่ไม่ใส่เสื้อเซนหรอคือตัดอย่างนะแต่มันแพงเกินวะคือเสื้อมันก็ 2,500 3,000 ละค่าส่งอีก 2,000 เสื้อตัวเดียว 5,000 แผ่นออกมามีผลต่อเอมจริงไหมครับนิดนึงแต่ไม่ขนาดนั้นนิดนึง There were 4 ดูที่ส่งนิด wins in a row to the side of GE, and then all of a sudden Talon taking time out, and then we just got 4 in a row for Talon. So now taking a pretty nice lead here. This attack not too out of the ordinary, but still going to feel like they're in control of this one. We'll have to wait and see how their defensive side is going to look, because certainly Talon getting some mental wins here. Hell no, bro! Talon capsule signs are out there. Talon having their own sign that says by their capsule as well at the beginning of this match. ถูกใจไม่คำว่าแพงมันก็เกินไป 5,000 เอาจริงเกินไปทีมงานที่หลัง GE ยังแจ่มจริงเขาจะทำไมทันเราไม่มีบ้างวะคีย์บอร์ดมีผลต่อการเล่นเกมไหมครับมากไหมก็ไม่มากเหมือนกันครับเสื้อ 5,000 กลัวมาเติมวาโลดิYou buy that bro it's fucking 5,000 bro ไม่คือ 5,000 คือไม่โดนจับนะหมายถึงว่าไม่โดนจับไม่โดนภาษีนำเข้าถ้าโดนภาษีนำเข้าอีกโอ้โห 6,000 7,000 ตัด 54 ครับเสื้อทารอนที่ใส่มันของนอกกายในใจจัดโกลบอลใช่ไหมงานนี้เขาจัดที่ไหนเกาหลีครับจะดูในแค่เซนหรอกูรอทุกวันพยายามจะดูทุกวันแต่วันไหนไม่ไหวก็จะไปดูแต่ถ้ามีเซนมาแน่นอนมันก็เยอะโอ้เยอะจริงเนี่ยกูต้องมีงานอื่นด้วยไงที่ต้องทำหมอนข้างอะไรJJazเซลเบมีผลต่อการดูจัดไหมครับโอ้โหมีครับถ้า 84,000 เซลก็ไม่น่าไหวนะซื้อเสื้อทารอน60 บาทไม่ใครสนใจไอ้แถมนี้ Door is being opened right now by Governor. มาใครนำครับ1-1ครับว้าว God damn Yo good play by Governor bro So both Omen's going to be taken down, but my God, the ferocity of that headshot was just something else. จิตบอลกูตายเหรอ Barely even saw that guy. Yo chill out bro Really good damage out though. Cruz down to 16. ทำไมพี่พูดไทยชัดจังครับ Google Translate ครับน้องพี่มีอยู่ติดอยู่ในร่างกายเลย Surf lurking in from behind. No break on baby door. พี่ไปหาอีลอนมัดมาแล้วก็ใส่เข้ามาในตัวครับ Know that now they widely have 2 options. Pivot into B. Go for A. It's going to be 4. Oh my God master class ว่าอยู่chill out Drops down, looks for the fourth. He gets it. Man They come rushing in. Yo, man! Sit the hell down. 4-2 in pistol rounds. Talon. They want to take this one home. Yeah, Ban is like, all right, start up the van. We're going home, boys. No more overtime. Ban got unbanned. God damn. Oh fuck, that's dirty. But then, Ban actually outdoes it. พี่ดูอนิเมะไหมดูครับการเดียนแต่ดูน้อยอะเลือกดู of numbers here, just very, very crispy. What are you guys doing? Hello? Oh my God. Oh my. What are you guys doing? Hello? Are you there? Oh my God. No presence on A. What are you guys doing? Again, widely full save. ปังเฮ้ยแบนไอ้สัตว์ Ready to greet them again, but Pain Shells will force him off the angle. Prowler in. Spray across. เฮ้ยจะตายแล้วสวยในสมอง Find 2, Governor. And pull at the same time.
ดูอีซี่เหมือนแปลมันบอกพวกมึงทำอะไรกันอยู่พวกมึงทำอะไรกันอยู่ So a flawless anti-eco here for Talon as they now move up 9 to 5. Yep. Another day. ทีมไหนเก่งสุดครับตอนนี้ก็ให้ทารอนอยู่ดีครับ Pretty simple stuff, you know, just spray. แต่ก็ต้องรอเจอไลน์อัพใหม่ทารอนเจอกับฟูลเซนอีก1 รอบเพราะปีที่แล้วทุกคนก็อวยฟูลเซนเก่งกว่าฟูลเซนเก่งกว่าแต่ว่าสุดท้ายก็ไปเจอในทัวร์นาเมนต์ทารอนชนะก็ต้องรอดู Pretty comfortably at this point. They certainly started off today very slow, only getting 4 rounds on Icebox, but after that, อย่างนี้พี่แอร์พายแบนยังของตาที่แล้วแล้วผมไม่ได้เล่นมา4-5 วันแล้วยิงแย่ลงมากเลยปกติเลยครับต้องเล่นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาเองครับโอ้ไอแบนไม่เล่นคนดีอ่ะพี่จ้าต้องตีอยู่ไหมแต่ไม่ใช่ฟูเซนไลน์อัพน่ากลัวนะไหมฟูเซนไลน์อัพน่ากลัวสัตว์มีคนในลีกไป2 คนมี PTC กูหมาย PTC เลเวทานเขาโหดชิบหายแต่สุดท้ายก็ต้องไปดูในสนามไม่ดีมิดนี่ยังมีโอกาสไปเซนชั่นไหมฟูเซนยังมีโอกาสเยอะกว่าดิอะไรวะถ้าในไทยกูให้ฟูเซนโอกาสเยอะสุดอะสวยเอ้าทำดี45 seconds, but needs to win this wide สวยไอ้เหี้ยแบนแม่ง Another คมจัด round 15 will go to Talon, now doubling the score of global 10 to 5 double digits has been obtained คิดว่าชาลาล่าจะไปอยู่ทีมไหนจัดว่าไม่น่าหรอวะ should have a timeout call coming through here for ว่าน่าจะไม่เห็นแล้วอะ NKT เหรอมีสิทธิ์นะไม่ก็ชาร์เปอร์แต่น่าจะน้อยโอกาสน้อยแนะนำตัวแต่แรงหน่อยอะเลน่ายิงให้ขี้เลย The guy finally got unbanned bro this guy actually bro They're wonderful very nice people จำมาสตรีมบ้าทารอนฟูเซนน่ะมาตอนนั้นจะไปดูในสนาม Anyway the timeout does come through Global Esports I think this is a very จะไปดูทารอนฟูเซนในสนามใน ESL Clash of Nations อะมีใครได้ไปดูปะPlenty to be said now here from the Yo, where your pool John at, bro, Paul? Where your pool John at, bro? Like we're talking about, you know, these Time out to Uno reverse card? I hope not, bro. Hell no. These last several rounds where it just feels like Talon said, okay. แบนเพิ่งได้กินเวย์ก็เลยเด้งขึ้นมา Like we're still playing attack. They're rushing out. Bro, your pool John 2 wrong guesses today, bro. Damn, bro. Down and dirty, fighting in the streets. Is bro still playing or nah? Oh shit. Good lord, ban. เอ๊ะทางเราจะแข่งกันวันไหนครับโอ้ยยากมากครับโอกาสนี้ไม่รู้จะได้เห็นอยู่หรือเปล่าอาจจะมีสิทธิ์เห็นสิ้นปีหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันแค่แบน20 ตัวเซิร์ฟกู3จิตกู9จิตกูยังไม่ตื่นเลยนะเนี่ยถ้าจิตกูตื่นจะขนาดไหนอะ13ตู่เนี่ยสัตว์ Was nowhere near this level of dominance that we're seeing is jump off โอ้ the โห corner. ไอ้แบน There it is วัน again. รีไป Takes out Russ. ระเบิดโคบีโอ้ไม่ตายหรอ Able to avoid it, but still takes an immense amount of damage. Lightning fast down to 70, Polvik down to 11. ลีกไทยตอนนี้ยังไม่เริ่มเลยลีกไทยเริ่มหลังเดือนหน้ามั้ง Continuing to inch forward. ฟังอังกฤษไม่รู้เรื่องเลยครับน่าจะตั้งใจเรียนที่โรงเรียนไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวกูแปลทำไมเวลาล่อปืนพกทีมเหลือ1 คนต้องเอาตัวเองโดนระเบิดด้วยเหรอคะเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาได้อันติครับคุณแอสตี้เห็นอันนี้ไหมครับไอ้จุดๆเนี้ยคือถ้าสมมติเราโดนลุมแล้วอะแล้วโอกาสที่เราชนะจะน้อยอะเราตายระเบิดดีกว่าครับเพราะเราไม่อยากให้เงินเขาคือถ้าเราตายจากเขาใช่ไหมเขายิงเราเขาจะได้เงิน2คือเขาได้อันติครับก็เลยตายระเบิดดีสุดครับ And right now, Talon, I mean, feeling very confident that this is going to end up getting wrapped around back over towards A. พี่ตาว่าแชมเปี้ยนปีนี้ปืนอะไรอ่ะพี่ว่าเชอรี่แบบแล้วก็ stack they have in the stairs จริงภาษาฝึกได้ไหมแต่ก็ได้เปิดอังกฤษก็ได้ฝึกไปด้วยดูภาษาอังกฤษมันช่วยนะเว้ยการที่เราดูผ่านๆอะไรเงี้ยหรือฟังเรื่อยๆมันก็ซึมซับนะใช่แล้วถ้าเราก็ไม่ควรเซฟอยู่แล้วใช่ไหมคือสุดท้ายอ่ะถ้าเราจะแพ้อยู่แล้วเราก็ควรตายเอาเงินและวิธีตายที่ดีที่สุดก็คือโดนระเบิดเอฟเอไลน์นับไหนดีที่สุดสำหรับจัดอ่ะ even if we do leave the B side open so the plant comes down
And they're looking to push out of this one, actually. โอ้โหไอ้ที่นี่ได้กลิ่นเนี่ยสัตว์ Space here. Create more for themselves as flat back around the corner. Governor will be able to find Polvi, but Benkai comes up with 2. Governor and Surf both going to be taken down. Boys, however, able to find 2 of his own. Blaze and Benkai both now dropped. ไลน์นัมเบอร์เหรอ Lightning fast. ส Able วย to สวย find โอ้โห one. เอาสักกู Just หยอก doesn't เลย know เย็ดแม่ which side the opponent is going to be swinging out from next. Fuse will come in. แต่ครับผมซื้อเมาส์กับคีย์บอร์ดมาใหม่แต่คอมเสียพอดีผมทำไงดีซ่อมคอมต่อ I mean, Fear Global Esports player. เซนจะมีวาสนาเจอทันเรานะครับถ้าเราขนาดนี้ I โอ้ mean, โห they were so close, and they absolutely dominated Icebox. They almost took the second map. ไอ้ยันหนวดรู้ดีจริงไอ้สัตว์ And now they're just getting rolled. ผมจริง Probably โค for ตร the ค reason ม why they are getting rolled is due to the unfortunate. ไหนวะยืมแฟนคลับโกลบอลอ่ะ This match is กู gone. ตื่นแล้ว They thought ทัน they เอ้ย had enough. ตื่นตอนนี้มันจะอันตรายป่าวะ Now Talon has really woken up. ไม่เอาดีกว่ากูนั่งไว้ก่อนแป๊บนึง And there's no more timeouts. เผื่อ Clear on the haunt. Blaze King, fantastic shot. Finds one. Looks for more. Okay. It does find it. Governor going to be taken down. Now needs to get himself out of harm's way. Sends in the poison orb. To fake the exit. And creeping forward, but still watching over towards the rubble, so very much suspicious that this Viper could still be in position. As Old Surf will get just absolutely overwhelmed. Get some damage across onto Polvi, but otherwise, Global still 5 members strong. It's just Ban and Jit Boys alive for Talon. Given their performances today, I'd say that you might as well try to play for it. Oh, Blaze King lucky to get away with his life there. Yeah, Blaze King was the one leftover member, the one that gave them the big advantage, and is quite low. So Ban would love to try to take him out if possible. หรือว่าเพราะกูวะ Damage, but not going to be necessarily easy. He's got some help here at Mound from Benkai. The sights back, checking over here at the กู box. รู้สึกว่าปากกูมันหมาดีนะเว้ย Was willing to give his life to try to get some of these guns. กูรู้สึกว่าปากกูมันหมาดีนะบางทีอ่ะ Great, so dealing some additional economic damage would be nice. โกลบอลเก่งมากครับ But ขอโทษครับ not โกล getting บอล themselves up the match ใครเชียร์ point โกลบอล yet. เอาเลย They managed to hang on. So Yes, second man. round win, but it was a damn long while to make that happen. Lost both halves. เหี้ยบารมีกูอ่ะ GE สัตว์ Yeah, racked up here for เย็ดแม่ Yeah, I think G kind of let this one. กูเงียบมาทั้งเกม กูไม่พูดคุยเลยเลย Talon could do it. You could do it as well. I mean, you're still on the attacker side. เฮ้ย Especially if guys that haven't ไอ้ necessarily สัตว์กูคิดเล่นกระดิ่งหนูเว้ยใครใส่อ่ะ King are able to come in and กูพูดจริง try to like get the team back on track. กูคิดนะเว้ย Try to ไอ้เหี้ย help his team out in terms of the mental game. But here is Governor now over in Rubble, trying to take control of this, and it looks like G are going to play this round a bit more slowly, a bit of a spread. Just trying to clear out some of these outer areas of the map. อยากได้เชื่อจริงๆเลยวะ เฮ้ย That works. Yep, just fishing through the poison orb, lightning fast. ทำดี Fine surf. ๆ จองหนึ่งตัว Solid start พี่ here. ครับทำไมเวลาผมเล่นแล้วเพื่อนตายกันแล้ว ผมรอดคนเดียว แต่ว่าแพ้ทำไมตาหน้ามันได้ตังค์น้อยหรอครับ เราถ้าเหลือเราคนเดียวอ่ะเราจะได้ตังค์น้อยครับหมายถึงว่ามันคือการเซฟไง ถ้าเราแพ้อะเรามีปืนอยู่แล้วอ่ะมันก็ดูว่าเราก็ต้องดูว่าถ้าเราไม่มีปืนเราไม่มีสกิลเราไม่มีเกราะเราก็ควรไปตาย แต่ถ้าเรามีปืนเรามีเกราะเราก็เซฟไว้ดีกว่าครับแล้วก็แต่ถ้าเราไม่ตายมันก็จะได้ตังค์น้อยมันก็ต้องลองไปดูอะไรเงี้ยผ่อนได้ไหมอาสัตว์ตัวละ20 บาทคนยังไม่มีใครซื้ออะ Bouncing across over towards Baby Door. Haunt cleared. C's going to be sent in. He's going to be decayed down. Cruiser will find one. Showstopper from Governor takes out Russ. 3 members standing now for Global Esports. Fast gone, just the 2. Spike not planted in the hands here. Blaze King would give him a pit, but they're running out of time. He needs to be able to come in for this one. Pit now available. Sends that first. Plant now going to be coming in, but Jit Boys finds one. Push up in. Governor will be able to take him down with the classic Talon. They get themselves now up to match point.
Oh man, that's so rough. Gee, they were so close to starting something. You know, they had a man advantage, but just sending a bunch of utility through the smoke, the showstopper especially, and eventually, you know, you're trying to plan on B. If you ever get behind on manpower, กูไม่ลุก it's gonna be pretty rough. They actually do have กวางกาแปะตูดไปแล้ว but they had run out of there. What you doing? It's pretty rough now. You got to put six together, and that one I think was your best chance because he had เจออีกตาเจอมึงเชียร์ใครเนี่ยเจออีกตาเจออีกเนี่ยพี่กลับทางไม่ได้ก่อนพี่อยู่ไทยเนาะ just kind of cleaned up there in ไอ้พวกนี้กบฏ We'll take a look at what the พี่ลองพูดผมไม่เชื่อหรอกพี่ของแรง หลายคนที่ดูแข่งกับกูมาตลอดอะรู้ว่ากูของแรงกูพูดทีไรมันจะเกิดที่อะไรปัญญาอ่อนขึ้นทุกทีส่วนใหญ่ rest a bit more uncertain, but Hell no bro the smiles ให้มันเกมให้เกมมันตรงนี้แหละ ไอจัสกูบอกแล้วไงเกือบแล้วมึงอ่ะ เชี่ยช้อนชนะแล้วเว้ย I feel like เหลือไปวะ Man and Governor are enjoying this the most. ใช่ก็ว่าเป็นคนเกาหลีที่เกิดที่อเมริกา Genius Tech Support Trash talk as Wait bro well. after this game I maybe help them Trying to bro hype up his team at the Maybe. same time. มันขอทำเอาได้2รอบต่อ1เกมครับใช้ตอนไหนก็ได้ Lockdown, Nightfall, all just one away for Global Esports. แผ่นรองเมาส์เอาคอนโทรลครับผมเป็นยังไงได้เน้นคอนโทรลดีกว่า Try to keep those ones protected. Grab there on the จบนี้ถ้าเราเจอใครต่อไปเจอ Picking out Colby dead. Jit Boy spines lightning fast, and this could just about be it. Two members left standing as Blaze King cannot win out the fight. Hello Global Esport Hello my friends do you need a tech support Hello this is JJaz calling from TALON Esport you need help my friends Hello man GG man my friends GG bro Let's go ถ้าผู้บริหารบอกว่าทาราแข่งครั้งหน้า In the second half, they take this series 2-1. Yeah, really nice stuff from Talon. But they got there. They woke up a little bit slow to start. They force overtime on Breeze. แข่งทางข้างหน้ามึงเชียร์อีกทีมนะ They go straight into Lotus and they dominate there. ยากไปว่ะเกมเนี้ยทำไมต้อง2-1เหรอ Side of Global Esports, so ชนะก็ดีนะแต่กูต้องกลับไปดูใหม่ว่ะ Unfortunately for the side of Global Esports, that does mean yet another loss on the cards. ว่ามันยากไปนิดนึง But overall, looking significantly better today than what we have been seeing. There was a lot more cohesion, and I think just overall, crisp aim. I mean, W boys, good shit boys. Yo, Gravity Zero. Close to being able to have that as a 2-0, but just Thank you, bro. Close it out. That overtime came through. GGWB TALON เอ้ยมันได้อ่านปะวะ Oh yeah. But yeah, some critical ของเรา6 mistakes กิโลครับ in that overtime to stop them from being able to get over the ยู line. วินมีแล้วปะเฮ้ยมันไม่มีเอ็ดได้ไงวะ You know, lightning fast. Another fantastic game from him. Team overall, but we'll go ahead. โอ้ไม่มีเลนเน่เหรอไม่มีเลนเน่ LL โมเมนต์เหรอวะ Ayo, Talon take this match point. They take their ความจำหนึ่งปิดฮาร์ฟ championship point, bringing them up ลิช to เจ๊งบร พี่จัดไม่ได้เจอพี่จัดบอกแล้วทารอนชนะ Yeah, not quite in the fashion I'm sure they would have hoped for coming อดเลยเฮียเห็นเลเน่ฟันนี่โมเมนต์อะ you know they go through a เสื้อหนาทารอนน่าซื้อแต่ประเทศไทยมึงร้อนซื้อเอ้ยเดี๋ยวแต่รอจัดได้ก่อนแล้วจัดมารีวิวให้ว่ามันเป็นยังไงโอเคปะ but also the raids as well just being โอ้รอดูสัมภาษณ์แบบทารอนชอนคือไฮชอนคือ CEO ครับผมดูสัมภาษณ์YouTube ใครมาใหม่ใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กันนะจะ400ไลค์แล้วเว้ยอีกแค่25คนช่วยกันดีคนละทีคนละ2คนละทีเรามีต้อง1,500 คน really big. He was just, I think, everywhere pushing out with the Guardian, getting the multi-kills. He had a stellar pistol round in the second half. รอดูสัมภาษณ์หน่อยใครดูได้ช่างหลักใครได้สัมภาษณ์กูว่าคนเป็นจิตบ่อยเลยเอาไปเลย2 ทีเดียวพอจะ400แล้วช่วยกันหน่อย Van's girlfriend is here visiting. She's here in the audience. I mean, some players seem to get a buff. ไม่กูบ่อยนะเว้ยไอ้เหี้ยคือกูไม่ได้จะอะไรนะแต่กูเห็นหลายรอบแล้วพวกที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะแอนตี้ทารอนอะตอนแรกกูคิดว่ามันพร้อมแล้วแบบแรกกูแพ้หมาพร้อมแล้วทีมบทกวีรอแล้ว
แมป2เห็นพวกกูเกือบแพ้แมป2พวกกูเชิงแพ้พร้อมจะกด enter แล้วแต่คัมแบ็กก็เลยยังไม่กดมาแมป3ครึ่งแรกก่อนโอเคครึ่งแรกก่อนโอเสมอครึ่งหลังลบหมดเลยอาซากูชอบอ่านจริงๆในกลุ่มเฟซเป็นเฮียอะไรกันไม่รู้ไหนดูดิมีไหม Yeah, and you saw how big the loss of proactiveness was from Global. Like in Icebox, they were just around the map, pushing. กลุ่มเฟซมันชื่ออะไรวะแชท On Lotus, there were some rounds where I think you were mentioning it. Oh, why? You know. เดี๋ยวดูช่องอังกฤษเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูช่องไทยนะด่าทำแล้วทำไมด่าจัดดีกว่า Valorant Thailand Community ไหนดูดิมาดูกันโอ้ยมือไวเปิดก่อนได้ปูด seems like perhaps global esports some of the players are kind of เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ that mindset but at different times right in the past we've seen คอมเมนต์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  support's not quite there Russ trying to get the picks he puts up the frags but there's not the trades things like that ถ้าทารอนยังแพ้รูปแบบการเล่นยังมีหลอนๆอาจจะได้เปลี่ยนคนถ้าแพ้ to try to be proactive right he's trying to get the pickoffs through the smokes he's trying to make sure he's pressuring through the wall bangs things like that but at the end of the day not quite all together to really push in just like they did on Icebox and again it still eludes us is it a confidence issue is it a combination But while we saw glimmers of it today อันนี้กูว่าดีนะอะไรที่แบบออกความคิดเห็นแบบเนี้ยถ้าหรือสมมุติ the very fact that you're pointing out all these attempts that Global has made on Lotus a lot of them it's very different แต่ก็นะบางอันกูก็ว่างงเหมือนกันนะ so many brilliant set กูจะโดนเตะออกจากกลุ่มปะวะ together whereas Lotus they just look less prepared because when Global Esports is prepared I mean you get ทำไมมันดูได้แค่นี้อ่ะทำไมกูไปต่อไม่ได้อ่ะ I mean Lotus definitely felt more like okay let's default and let's see what happens right and sometimes that's okay but absolutely ครับพี่ทีมสามช่องไทยเดี๋ยวไปดู where we've seen like okay this is prep this is a playbook this is anti we just didn't have that here on Lotus today and that's something that Global Esports กูไม่ชอบดูทวิตไทยเพราะชอบนัวเนี่ย I mean maybe because of the passive play from Global Esports but again you could tell that they were so อันนี้ก็จริงถ้าจริงมันพูดอังกฤษได้อะก็น่ากลัวนะมันไปที่มือนะ I may be incorrect on this but it feels like one of แต่ the แมป big 3เนี่ย issues for Global at least for Lotus map is กู even ให้แบ though นว่ะ they were trying to go for those link controls compared to Talon here it feels like the แมป3กูให้แบนแมป2กูให้จิตแมปแรกกูไม่ให้ใครเลยได้ไหมแมปแรกกาวเนอร์เอาจริงก็ไม่อย่าเลยอันนี้ถือว่าแบบคิวไม่นับอะหมีน้องรักกูหมีน้องชายไทมิ่งวันนี้น่าจะแปลกๆนิดนึงเฮ้ยแต่หมีไอ้บอกเอาให้นะเว้ยลาวสำคัญไอ้หมีเอาให้นะเว้ยกูโดนแบนเหรอ And you guys, I believe it was you or Will. ฟังสัมภาษณ์ให้ก่อนเหรอ ฟังสัมภาษณ์ให้ก่อนก็ได้ on the two Vipers, and it looks like both of them like topping it there as their MVPs on Lotus. And now we're gonna be looking at the championship points, and Omega just continues. Yeah. I mean, it's crazy, right? People are saying in hindsight, like, how could the groups be this unbalanced? But trust me, when the stage started, a lot of people were saying, ooh, this is going to be interesting. Like, Alpha and Omega seems pretty balanced, right? Like, T1's looking strong. TRX has a question mark, all these things. And Omega just comes out, Omega prepared. กูจะไม่พูดอะไรกูแค่จะอ่านอย่างเดียว stage of stage 1, while Alpha, we might not even get กูอยากดูคนเขานัวกันอะว่ามันดีอะบางทีอะ Dicey is a แล้วคือกูชอบไงโดนตบกลับอะพวกกูชนะอะไรก็จะพิมพ์อะโทษทีมันดีไม่ได้อะไรหรอก Some of their next matchups include RRQ, Paper Rex, and both of these teams have been looking really good. Hopefully, you know, they can string something together before then. But not to take away from Talon's win today. Continue strong, but you know, within their own group, they have a tough climb here too. I mean, it does seem like we're kind of back to the RX era again on the side of Omega, but it's going. เฮ้ยทำไมวะทำไมมันไม่นัวเหมือนโทรศัพท์หรือว่าคอมอะดูกูงงวะทำไมสามคุยอยู่เดี๋ยวจะไปดูไซเฟอร์หายไปไหนมาดูช่องไทยก่อนแล้วกันไหนๆ Now we are gonna go to our stage interview with our มึงรอกันเลยกูไปดูช่องไทยก่อนแหละ ถ้าได้เล่นก็น่าจะ เพิ่งกลับมาไปเที่ยวมาหรอควรดีนะสามคนไทยไอ้เหี้ยสามฝรั่งนี่กูยอมเลยกูพูดจริงไหมกูพูดจริงเรานะครับเดี๋ยวเราไปถามสามฝรั่งนี่กูยอมแพ้เลยเครียดครับเครียดเฮ้ยอะไรทำไมถึงเครียดเลยวะ
TALON eSport มาให้สัมภาษณ์กับพวกเรานะครับเดี๋ยวเราไปถามกันหน่อยดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคคุณครูเป็นไงบ้างตอนนี้เครียดครับเครียดทำไมอ่ะก็แค่แบบว่าเราสื่อสารกันไม่ค่อยดีครับตอนแข่งแบบว่าหลายช็อตหลายช็อตในเกมนะครับมันแบบว่าข้อผิดพลาดเยอะครับผมก็รู้ตัวเครียดนิดเห็นไหมรู้ตัวโอเคแต่ก็ถือว่าค่อยๆปรับกันไปนะครับก็ดีในส่วนของทางถ้าพูดถึงเรื่องการสื่อสารอย่างปกติตอนนี้นี่ก็คือน่าจะสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษเป็นหลักถูกไหมครับใช่ครับแล้วในส่วนของเรื่องของแผนอะไรต่างๆหลังจากที่พอผ่านบลิสมาแล้วกลับมาที่โลตัสทางกำลังใจขวัญกำลังใจของทีมรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ก็เอาจริงๆก็รู้สึกแบบว่าก็คือเรียกว่าแบบว่ายังไงดียังสู้ไม่ค่อยยังเหมือนกับแบบว่ายังอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่ากำลังค่อยๆปรับกันไปใช่ครับใช่ครับเหมือนกับประมาณว่าความเข้าใจแบบว่าในมุมมองตอนโลตัสครับค่อนข้างดีเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราเข้าใจกันว่าจะทำอะไรแต่คือมันก็ยังไม่ได้นึกถึงตอนแข่งนะครับแต่พอแข่งเสร็จแล้วก็มานึกถึงแบบก่อนด่านแรกกับด่าน2ก็รู้สึกว่ามันไม่ควรผิดพลาดเยอะขนาดนี้โอเคเข้าใจเลยนะครับผมสบายๆนะไม่เป็นไรวันนี้ ยิ้มหน่อยคุณยิ้มหน่อยวันนี้อย่างน้อยๆก็ชนะเก็บมาได้ถึงแต้มคุณไม่ยิงแล้วผมเครียดแทนเลยนะไม่เราเข้าใจว่าน่าจะมีความแรงกดดันสูงอยู่ประมาณนี้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในช่องแชทเองหลายๆคนก็พร้อมที่จะเชียร์ช่องแชทกูอยากจะเปิดช่องแชทหลักจริงเลยสัตว์ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่เมืองไทยฮะอยู่ที่นู่นนี่มีไปเล่นหรืออะไรยังไงบ้างไหมหมายถึงว่าแบบเล่นกันเองในทีมช่องไหนว่าช่องหลักซ้อมอย่างเดียวเลยฮะเปิดดีหัวใจจะระเบิดนะครับก็วันๆก็นั่งปวดหัวอยู่กับในออฟฟิศครับเครียดทุกวันก็นิดนึงก็โดดแล้วครับโดดน้ำแล้วโดดน้ำก็อยากอวยพรทุกคนด้วยนะครับผมก็วันสงกรานต์ครับผมมีความสุขมากนะครับสำหรับปีนี้นะครับผมแล้วก็ในปีถัดไปด้วยนะครับสุขภาพแข็งแรงเล่นน้ำกันให้สนุกครับผมแล้วก็ดูแข่งให้สนุกด้วยครับคิดถึงแย่เลยอย่างนี้ไม่ได้เล่น2 ปีติดไม่เป็นไรนะอย่างน้อยๆอยู่ยังดีครับแปลว่ายังมีงานทำเล่นก็น่าจะไม่มีงานทำไม่เป็นไรสุดท้ายนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันคุณครูมีอะไรอยากที่จะฝากไปถึงท่านผู้ชมของเราบ้างไหมครับผมเห็นคุณถือป้ายใหญ่ๆมาเนี่ยฝากทุกคนนะครับผมอย่าลืมซื้อบันโดทารอนนะครับผมเราจะทำไม่ได้ครับไปให้ในจุดที่สูงกว่านี้ให้ได้ครับผมเราจะตั้งใจฝึกซ้อมกันมากกว่านี้ถึงแม้ทุกวันนี้ก็เลือดตาแทบกระเด็นแล้วครับผมแต่ก็จะมากกว่านี้ครับก็อยากให้ทุกคนเชียร์น้องๆด้วยครับผมน้ำตาจะไหลเขาอวยพรให้นะฮะให้ในแมตต์ต่อไปทารอนสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ครับขอบพระคุณมากเลยครับสู้ๆครับครับน่าสวานกูบอกเลยนะเว้ยกูพูดมาทุกรอบถ้าไม่ชอบคือกูเข้าใจนะบางคนเป็นแฟนคลับอีกทีมนึงซึ่งก็เป็นแบบว่าอาจจะไม่ชอบว่าทำไมไม่ได้อยู่ในลีกหรือนู่นหรือนี่เข้าใจไม่ชอบเลยกูไม่ได้บังคับให้มึงชอบแต่ไอ้เหี้ยมึงก็อย่าไปกดดันเพลเยอร์ไทยมึงพิมพ์ภาษาไทยกันเขาก็กลับมาอ่านไอ้กลุ่มเฟซก็อยู่ดูแข่งเนี่ยเขาก็ย้อนดูทุกรอบกูจะพูดเสมอนะไหมอะไรที่แบบบางอย่างเก็บไว้หรือมึงคุยกันเองพอแค่นั้นก็เข้าใจนะมันพื้นที่สาธารณะอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้แต่ก็เข้าใจว่ามึงก็เข้าใจนะไหมมาเขาก็คนไทยมึงจะกดคนไทยกันเองแล้วมึงจะร้องเพลงชาติให้ใครฟังวะสัตว์ไอ้เหี้ยไม่คือถ้าเป็นทีมฝรั่งนะกูเข้าใจนะมึงจะด่าอะไรมันก็แบบยังพอด่าได้นะเว้ยเพราะว่ามันไม่เข้าใจภาษาไทยเว้ยฝรั่งมันโนครูเราพิมพ์เหี้ยอะไรไปมันโนครูแต่คนไทยเขาฟังเขาอ่านก็นั่นแหละไอ้เหี้ยไหนดูสัมภาษณ์ช่องอังกฤษดิขสัมวะ
ไอ้แบนวะ With our winners from TALON East, gonna be talking. Ben, congratulations. Hard-fought victory. You were the saving grace for the team. Whenever the team needed you, you stepped up big. Now, GE, though, really pushed you guys today. So what do you think made it tricky? I think a lot to do with their communication. Since we have two Thai players that cannot speak English fluently. That's fucked. Okay. They're still learning English, but it's still hard for them. And I think once that gets fixed and they get more comfortable with the language, we'll be much better. Bro, that's fucked. You guys just need more time in terms of communication. Bro. Part of what I wanted to ask you, team synergy. แป๊บหนึ่ง that's fucked. That's fucked. Okay. ไม่คือกูเข้าใจมันนะเว้ยแต่มึงพูดให้มันไม่แบบปังอย่างนี้ได้หรอวะมึงต่อยเลยอ่ะอันนี้คือมึงต่อยเลยอ่ะไอ้เหี้ยเขาถามเปิดมาก็สัมภาษณ์แบรนด์ต้องถามว่าวันนี้คุณชนะ global มาแต่ global ก็ทำให้คุณไปถึงจุดแบบต้องใส่สุดเพราะอะไรถึงแบบมันลำบากขนาดนี้ถึงจะมาแบบถึงขนาดนี้ได้ก็บอกเลยว่าเราผิดพลาดตรงการสื่อสารนะครับผมคือเรามีเพลเยอร์คนไทย2คนที่พูดอังกฤษไม่ได้มันก็ทำให้การสื่อสารยากมึงรู้ใช่ไหมมันทีมไทยไอ้เหี้ยแบนคือกูเข้าใจว่ากูเข้าใจแต่มึงอย่าชกอย่างนี้ดิอาซาดมึงมัดตรงแบบไม่สนเลยอะพูดแบบมันแค่แบบมีปัญหาเรื่องภาษาเราแบบสื่อสารกันแบบยังมีติดนิดนึงไม่เพลเยอร์คนไทยเรา2คนพูดอังกฤษไม่ได้โอ้โหไอ้เหี้ยนี่เด็กเหี้ยนะแบกพวกกูเกมนึงเอาเลย And level of communication. You said there's a little bit of problem. So what are you doing on your side personally to make sure that the team kind of knows how to navigate through tough situations? So for the maps that I do not play duelist, which I really can't look at my map a lot, I try to call a lot. For example, when I'm playing Viper or playing Initiator role, I can look at the way map more and read the game. Yeah. So I try to help my team in that way. โอเคก็เขาก็ถามว่าโอเคคุณบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องภาษาเนี่ยแล้วคุณน่ะช่วยเพื่อนยังไงให้แบบว่าก้าวข้ามจุดแบบนี้ไปได้ก็แมปไหนที่ผมไม่เล่นดวลลิสต์นะผมแบบผมเล่นไวเปอร์อะไรเงี้ยผมก็จะพยายามช่วยปิงแมปหรือช่วยคอให้มากขึ้นแต่แมปไหนที่ผมเล่นดวลลิสต์ที่แบบผมต้องโฟกัสแมปเองเนี่ยผมก็อาจจะคอน้อยแต่ผมก็จะพยายามคอให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับผมนี่แล้วจัดหมีกับจิตจะบอยจะได้ไม่คือเข้าใจเว้ยอันนี้คือจะเข้าใจนะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีให้เพื่อนฝึกภาษาแต่มึงอย่าต่อยเพื่อนแบบกลางจอแบบกลางเวทีอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันก็คือกูเข้าใจแหละว่ามันหวังดีอ่ะมันไม่หวังเฮียหรอกชนะมันก็ชนะด้วยกันมันไม่ได้มีใครชนะคนเดียวหรอกแต่มันต่อยแรงมันพูดวิธีอื่นได้เว้ยมันพูดวิธีอื่นได้ดีกว่านั่นคือสิ่งที่จะพูดไม่คือสุดท้ายอ่ะการที่หมีหรือจิตพูดอังกฤษได้อ่ะมันก็ดีสำหรับพวกเขาเว้ยไม่ต้องให้แม่งเรียนภาษาไทยหรอกช่างแม่งไปสุดท้ายเราก็อยากเห็นคนไทยเราพัฒนามากกว่าใช่ปะล่ะคือกูพูดเพราะมันก็ไม่น่าเข้าใจนะกูพูดอย่างเงี้ยกูเลยพูดเลยไอ้ทีนี้ก็ไม่เข้าใจภาษาไทยอยู่แล้วคือนั่นแหละคือถ้าแบบหมีกับจิตมันเรียนอังกฤษได้อ่ะสุดท้ายอ่ะมันก็ดีสำหรับพวกเขาอยู่แล้วก็ปล่อยเขาเรียนไปส่วนไอ้ที่นี้ช่างแม่งแต่ก็มึงก็อย่าตบพวกกูอย่างนี้มึงก็เบาได้เบา Right. So you're definitely pulling your weight. Yeah. Now I want to ask you about the Icebox pick, though. I mean, GE had a decent win rate, and it's their good map. They're really strong on it. So why pick it? We were really confident in Icebox. Our scrim results were really good. Probably like 100% win rate. But more than how we play the game, it's more onto probably like. We were really confident in Icebox. Our scrim results were really good. Probably like 100% win rate. Damn. But more than how we play the game, it's more onto, as I said, the communication problem. And it definitely we kind of crumbled because there were too many gaps left and we didn't communicate that properly. All right, so once communication gets fixed, you're good to go. All right. โอเคก็เขาถามว่าสำหรับแมป Icebox คุณเลือกกันมาทำไมคุณรู้ไหมว่าglobal village Icebox เนี่ยมันเยอะชนะมาบ่อยก็ตอนซ้อมนะครับผมเราก็
วิเลนเราเกือบ100%ตอนซ้อมตอนสคริมนะคือเราเล่นไอบล็อกได้ดีมากแล้วเรามั่นใจมากแต่พอมาถึงแข่งเนี้ยก็แบบที่ผมบอกมันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารก็เลยทำให้แบบมีจุดบกพร่องเยอะจุดที่ปล่อยไปเยอะก็เลยแหละผมก็ถ้าไปแก้จุดนี้ได้จุดการสื่อสารนี้ได้ไอบล็อกเราก็น่าจะดีกว่านี้ครับแล้วเคียตอนซ้อมพวกมึงไม่สื่อสารกันเหรอวะอันนี้กูงงนิดนึง Now I cannot not ask you about the upcoming match because it's against T1, your former team. They've been kind of struggling a little bit, so it's against T1, your former team. They've been kind of struggling a little bit, so your thoughts on how they're doing and also thoughts on the upcoming matchup. I think T1 as a team, like player-wise, they're really good. Good coaching stuff. I think it's just more onto maybe some inexperience or not the team chemistry not being correct yet. But I'm very excited to play against them. All right. ทีมต่อไปนะครับคุณจะเจอ T1 คุณตื่นเต้นไหมได้ไปเจอทีมเก่าของคุณแบนก็บอกเลยว่าแล้วคุณคิดยังไงกับทีม T1 ด้วยก็บอกเลยว่าก็ตื่นเต้นนะครับผมคือ T1 ก็เป็นทีมที่โหดแบบว่ามีเพลเยอร์โหดๆแต่รู้สึกว่าเหมือนเคมีของทีมน่าจะยังเข้ากันไม่ได้ถ้าเขาไปแก้จุดนี้ได้เนี่ยก็บอกเลยว่าเขาน่าจะเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับผมแต่สุดท้ายนี้ก็ผมก็ตื่นเต้นครับที่จะได้เจอ T1 นั่นเอง Alright, we are all excited to see you two play. Now, thank you so much and go get some rest. Thank you. Late night, but good luck. Thank you. Next week as well. Now, that was Ben with มันดูอ่องๆมาวะ Late night, but กูคิดไปเองว่าไอ้ที่มันดูอ่องๆมาวะ good luck. Thank you. Next week as เหมือนตอนกูเป็นตอนเด็กแล้วแม่ชอบปล่อยกูไปตรงเคาน์เตอร์อะแล้วแม่กูบอกเดี๋ยวกูมานะแล้วกูก็เช็คกูจะไปตรงแคชเชียร์แล้วอะแล้วแม่ as well. Now, that was Ben with the victory. Thank you everyone for staying with us till this late hour. Now, coming up tomorrow, we have T1 versus RIQ, Bleed versus Zeta. So we'll see you tomorrow. ลอกสั่นเลยเนี่ยดูดิไอ้ยี่ดูลอกกูต้องทำอะไรต่ออ่ะเอาเหี้ยชิบหายแล้วจะถึงคิวกูยังยืนอยู่เลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่างน้อยก็ชนะว่าสักโอ้ถือว่าดีแต่ว่าไอ้เหี้ยจะต้องดูหน่อยว่าจะไหวหรือเปล่า2-1เอาแล้วพวกเฮียนี่เอาแล้วถ้าไม่ได้ไปจากกลุ่มกูก็ได้ไปจากกลุ่มนี่ว่าสัตว์ตอนเนี้ยเย็ดแม่เย้ยถ้าไม่ได้ไปจากกลุ่มเองก็ได้ไปจากกลุ่มเนี้ยกูรู้แค่นี้แหละถ้าพวก2ตัวเฮียนี้ไม่ได้2วินเราก็ได้ไปNRG แข่งตอนไหนอีทีอาทิตย์หน้ามั้งแล้วกูแฮปปี้จังเลยกูขออีทีนี้หน่อยดูดิมีใครนัวเฮียอะไรกันอีกวะทำไมมันไม่ขึ้นวะพรุ่งนี้ RQ มาไหมน่าจะมาแหละไม่มีใครนัวกันเลยหรอไม่มันเลยอะไรวะมันเอา1-3นี่วิธีเอาใช่ไหมคือเอา1-3ของแต่ละกลุ่มแต่ถ้าในกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งอะชนะยังไม่ถึง2รอบอะไม่ได้ไปต่อเหมือนบลีตอนเนี้ยอยู่ที่3ใช่ปะแต่ถ้าบลีไม่ชนะอย่างน้อย2รอบอะก็โดนตัดสิทธิ์ออกไปเลยแล้วก็จะเอาจากกลุ่มนี้แทนจะเป็นอย่างนั้นใช่ก็เลยมีสิทธิ์ทั้งกลุ่มตัวเองแล้วมีสิทธิ์ไปจอยกลุ่มนู้นคือเราต้องเป็นท็อป3ครับน่าจะลบกันหมดแล้วเฮียมันปรับอย่างงี้ไอ้นี่ยังไงวะปรับเป็นแบบรีเซ็ตยังไงวะอ๋อนี่นิวโพสต์นี่นะเขาเปลี่ยนกฎแบบเขาเล่าเก่งเฮียผมยิงได้30คุณคิดว่าคุณยิงแล้วอะไรตาดีอ่ะผมยิงได้30คุณคิดว่า
ว่าคุณยิงได้ไหมครับตอนนี้คุณคิดว่าคุณยิงได้ไหมครับตอนนี้คุณคิดว่าคุณยิงได้ไหมครับตอนนี้ไอ้เหี้ยอะไรวะมึงไอ้เหี้ยคู่สองกันเยอะนะครับทารอนครับทารอนมาจากไอเพนในกลุ่มนี้ใครดูชื่อคนจัดการด้วยคงกองออกไปหมดแล้วอะเฮ้ยแต่อันนี้ก็ใส่นัวอยู่เหมือนกันนะไซเฟอร์ก็น่าจะรู้เหมือนกันที่ก็ลุ้นแค่บลีดไม่ชนะ ไม่ก็ลุ้นบลีดด้วยแล้วก็ลุ้นทีเอสด้วยเพราะว่าทีเอสก็ชนะไปรอบเดียวมันต้องชนะอย่างน้อย2 รอบแบบ3เป็นไงมาคะดูไม่ทันเลยตะกี้ชนะครับคุณมีนสวัสดีครับสบายดีไหมโอ้โหเฮียนานๆทีกูจะเห็นกลุ่มไทยสงบสติเย็ดเคเป็นไปได้ไงวะเฮ้ย no way bro 1,000 บิตขอบคุณครับเซ็น 1,000 บิตก็เฮียอันปลอมแล้วเล่นวาโลอ่ะไม่เล่นไม่รู้เรื่องแล้ววะรอแพ้กันกูว่านะรอแพ้กันไม่มีคนบัฟ 5,000 บิต 5,000 บิตปลอมอีกไปแล้วแชทไม่ไหวอ่ะกูว่าเดี๋ยวกูต้องมาถ่ายงานแล้วกูยังไม่อยากเล่นในสตรีมเพราะกูรู้ว่าแน่เลยวะกูเล่นไม่เป็นละเดี๋ยวไปวอร์มกันเดี๋ยวกลับมาเล่นวาโลส่วนแข่งพรุ่งนี้เจอกันคู่ T1 เจอ RQ กับ Bleach เจอ Zeta ไม่เดี๋ยวจะไปถ่ายงานด้วยจะต้องถ่ายงานส่งลูกค้าด้วยมีถ่ายงานนิดนึงก็เจอกันคู่นี้ส่วนตอนเช้าเมกามีอะไรไหมเมกาC9 EG อาจจะไม่ได้ดูเฉยๆกูไม่อินขนาดนี้ถ้ากูว่างเดี๋ยวกูมาแล้วกันถ้ากูไม่ว่างกูก็ไม่มาตามนี้ไปแล้วยัดเจอกันครับผมดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครไปเที่ยวหรือใครไปทำอะไรต่อนะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะแฮปปี้สงกรานต์ก่อนไปก็ใครไม่ได้กดติดตามใครไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกันด้วยนะ YouTube ทั้ง YouTube ทั้ง Twitch ฝากกด Follow กันด้วยนะครับผมก็ไม่มาบอกไม่มาบอกมาเอาเป็นว่าไม่มาก่อนอย่างนี้เพราะไม่สัญญาคู่ถ้าเป็นคู่เซ็นมาแต่นี้ไม่ใช่คู่เซ็นไม่สัญญาก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะผมขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่วันอาจจะพรุ่งนี้บ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบายครับ